ពេលវេលាគឺមានគ្រប់គ្រប់គ្នានិងស្មើស្មើគ្នាតើការចេះប្រើប្រាស់ពេលវេលាដើម្បីឲ្យបានផលគឺមិនដូចគ្នានោះទេយើងតែងតែបន្ទោសពេលវេលាថាខ្ញុំធ្វើការមិនបានច្រើនដោយសារតែពេលវេលាខ្លីតែធៀបពិតវាមិនដូច្នោះទេដោយសារតែយើងមិនចេះបែងចែកពេលវេលាឲ្យបានល្អហើយក៏ចេះតែបន្ទោសពេលវេលា ខ្ញុំចង់និយាយច្រើនជាងនឹងតែពេលវេលាខ្លីពេកខ្ញុំមិនអាចនិយាយបានច្រើនជាងនឹងទេខ្ញុំចង់ធ្វើរឿងឲ្យច្រើនជាងនឹងតែពេលវេលាខ្លីពេកខ្ញុំមិនអាចធ្វើបានទេខ្ញុំជម្រាបលាតែមុនហើយពីព្រោះខ្ញុំអត់មានពេលច្រើនទេខ្ញុំមិនអាចចូលទៅនិយាយនៅខាងក្នុងផ្ទះជាមួយអ្នកបានទេពីព្រោះខ្ញុំអត់មានពេលវេលាច្រើនទេគ្រាន់តែលើកឡើងនូវពាក្យទាំងអស់នេះគឺវាប្រើពេលយ៉ាងច្រើនបាត់ទៅហើយ អ្នកខ្លះគាត់និយាយថាខ្ញុំមិនសូវមានពេលបានជជែកនិងបង្រៀនអ្នកឲ្យច្រើនជាងនឹងនោះទេតែគាត់បែរជាទុកពេលវេលាជាច្រើនឲ្យជជែកនិងនិយាយរឿងដែលមិនគួរក៏បីជាច្រើនទៅវិញពេលខ្លះយើងហាក់បីដូចជាធ្វើឲ្យពេលវេលាកន្លងផុតទៅដោយគ្មានគុណតម្លៃដោយយើងមិនដឹងខ្លួនថាយើងកំពុងតែបំផ្លាញពេលវេលារបស់ខ្លួនឯងត្រង់ចំណុចនេះហើយចង់ឲ្យលោកអ្នកសាគិតជាថ្មី ដើម្បីប្រើប្រាស់ពេលវេលាឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពតើយើងគួរតែធ្វើដូចម្តេចព្រោះពេលវេលាក្នុងមួយថ្ងៃគឺមាន 24 ម៉ោងដូចគ្នាអ្នកមានអ្នកក្រអ្នកសុំទានឬក៏អ្នកលំបាកតោកយ៉ាកកម្រិតណាក៏មានពេលវេលា 24 ម៉ោងដូចគ្នាបើពេលវេលាមាន 24 ម៉ោងដូចគ្នាចុះហេតុអ្វីបានជាអ្នកមានគេអាចរកចំណូលបានរាប់ពាន់លានដុល្លារក្នុងមួយថ្ងៃ រីឯយើងវិញរងមួយថ្ងៃគ្រាន់តែចិញ្ចឹមក្រពះម្នាក់ឯងស្ទើរតែមិនគ្រប់តែដោយសារតែមូលហេតុអ្វីទៅអញ្ចឹងដើម្បីឱបស្តបឲ្យកាន់តែពិសេសខ្ញុំបានដកស្រង់យកនៅសិភៅមួយក្បាលដែលសិភៅនេះខ្ញុំអានជូនលោកលោកស្រីឌីឌីងកញ្ញាប្រិមិត្តសង្ខេបប៉ុន្តែសង្ខេបបែបខ្លីហើយខ្លឹមដែលគេសរសេរអំពីរបៀបប្រើប្រាស់ពេលវេលារបស់បុគ្គលឆ្នើមតើបុគ្គលឆ្នើមប្រើប្រាស់ពេលវេលាយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យគាត់ ទទួលបាននៅផលដ៏ល្អលើសពីបុគ្គលធម្មតាចូលចង់ចាំថាសមិទ្ធផលដែលអស្ចារ្យមិនមែនកើតចេញពីមនុស្សធម្មតានោះទេគឺកើតចេញពីមនុស្សអស្ចារ្យដែលគាត់បានគិតហើយទើបកើតចេញនៅសមិទ្ធផលដ៏អស្ចារ្យមួយមកក្នុងរយៈពេលវេលាដែលគាត់បានប្រើប៉ុន្តែគាត់គិតមុននឹងប្រើពេលវេលាទាំងនោះឲ្យអស់លទ្ធភាពតាមអ្វីដែលគាត់ចង់ប្រាថ្នាឲ្យវាកើតឡើង កុំឲ្យខាតពេលទៅតាមដានស្ដាប់ជាមួយនឹងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាមើលការប្រើសក្តានុពលមួយភាគរយដ៏សំខាន់បំផុតនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនៅពេលដែលអ្នកមើលទៅកាន់បុគ្គលជោគជ័យទាំងឡាយអ្នកប្រហែលជាគិតនៅក្នុងចិត្តថាពួកគេមានភាពមមាញឹកជាខ្លាំងនៅក្នុងរឿងដែលត្រូវធ្វើនិងនៅក្នុងកិច្ចការដែលពួកគេសម្រេចបានតែជាការពិតទៅតាមការស្រាវជ្រាវជាច្រើនរបស់អ្នកនិពន្ធរបស់យើងបានអះអាងឲ្យដឹងថា ពួកគេធ្វើកិច្ចការត្រឹមតែមួយភាគរយនៃអ្វីដែលមនុស្សភាគច្រើនធ្វើតែប៉ុណ្ណោះព្រោះបើតាមការពិតទៅរឿងដែលសំខាន់នឹងមានឥទ្ធិពលបំផុតនៅលើភាពជោគជ័យមានតែប៉ុន្មានយ៉ាងទេហើយដូច្នោះហើយបានជាអ្នកនិពន្ធរបស់យើងប្រមាណប្រមូលបង្កើតបានទៅជាគោលការណ៍ទាំងឡាយដោយពង្រួមសង្ខេបខ្លីត្រឹមតែ6យ៉ាងតែប៉ុណ្ណោះដែលគោលការណ៍ 6យ៉ាងនេះ គាត់ចាត់ទុកថាគឺជាគោលការណ៍គ្រឹះដ៏សំខាន់បំផុតដែលនឹងជួយឲ្យអ្នករកឃើញនូវរឿងដែលអស្ចារ្យដែលធ្វើឲ្យអ្នកអាចសម្រេចរឿងដ៏សំខាន់និងផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់ពិតប្រាកដអ្នកក៏នឹងអាចគ្រប់គ្រងនាវាជីវិតបានល្អប្រសើរជាងមុននិងសល់ពេលវេលាដែលអាចទៅធ្វើរឿងអ្វីដែលអត្ថិភាពបំផុតសម្រាប់ជីវិតរបស់អ្នកវិធីដែលសាមញ្ញដើម្បីបន្ថែមធម៌ពលទៅដល់ជីវិតរបស់អ្នកនោះវិធីដែលនឹងជួយឲ្យជីវិតរបស់អ
tới lớn trong lịch đỏ cha nữ. Bài ảnh đoái dí có bàn tiên dốc đời cô ca xàm bánh trong lần buồn giang. Đại nè ách ảnh vọt bàn tìm mùi nữ. Cứ ca thơ rương đài tràn cát làng. Nè có bây thơ vầy ở tràn làng. Bài chong miên sức đầy sốc. Nâng thơ giang miên bà sân tập hiệp chừng môn nữ. Cứ rương cực giang đài đường chùi ở nè tật tuột bàn lật tập hóa tam đại nè trời cả. Miên sức đầy sốc. Miên ả râm lõi trong bộ chiều bập tọc luôn. Nâng ả chìm ca nghĩ chị đàm lạ. Ca thơ rương mùi. Trong nôn ai ca tơ phép tất chừng mùn. Ta rương ở với đại nẹ cô tại thơ. Nụ
Châm lai đầy giang xa mạnh nữ. Cứ ở rương đai mình bàn phó xâm rạp nè. Này dạy ở nghề dối tới. Cứ rương đai mình bằng co ai cát nơi là tập phó là ồ. Rùm tàng rương đại thơ ai nè. Khá mến sự gây dốc. Nâng phiếp mù mờ cái đá cửa hai tiệt phong. Tiếp bày. Cá chạp đám thơ rương môi chùm nôn để nè mình toàn thơ. Ní cứ chạy cá phạp đô đai bị bạc thơ bằng phọt. Cá chạp đám thơ vấy để thơ mấy để khó phái bị mốn. Trời băng tờ lỡ ca miên rực biệt vị nấy. Nâng ca bà chơi giếm đồ khăn khả. Mà nó cổ bà rú xót tài phịch luôn đào châu tờ khăn đàn cầm nót. Này phiếp sợ bái chật. Nâng thơ ca nghe môi châm nuôn. Đại thơ hái có thót thơ vi tiệt. Bắt thúc bây chơi việc miên bà giáo xâm rạp chì vật rộp ở dưỡng cỏ đòi. Bà lúc đẹp dụt thảo video này miên âm lái. Xe tài cán mà nó chơi tì giả lãnh nâng mà nó miên âm lái rồi bỏ nẹ. Cho subscribe, cho xe nhà rút cần đắng. Nè nâng tựa bán video thamay thamay bằng thái vì cớm cá nhiều bài. Xâm rạp tư rô sắp đây nè đẹp bà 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 cứ nẹ chăm bài trâu ta chạp đám thuơ ở vầy tăng ta bị bê ní tỏ tử. Thuơ bê ní tay mà đoàn tớ. Nếu khả nông sếp hơn The Power of Now, bàn chay sẽ gây thả. Đồng bây băng can chỉ vượt đọc vì xe về xót để khả nông ảnh à cốt. Cả ta bị ní, ta cạch ca thamay ở vầy đại trâu thuơ. Nếu khả nông nụ phong đai bốc xong chỉ bùi nứng, ca đã cầu đại thamay để nẹ trâu cầm nót ở khuôn ảnh. Nâng chỉ dìm rốt thằng ấy. Đảm bấy thuê ai nẹ xâm rạch cô đá ở vầy khả là. Tiếp buồn. Cá lẹp bọn cháu nở đường rạng môi châm nôn. Bà vị thị kích. Bạp trở lọc từ căn châm lệch chập đám hỏi xuống rốt anh thà. Ta miên vị thị ở vầy đầy nẹ cô ta chọc thuê. Ta miên đường ở vầy đầy dưỡng cô cầm chặt chào. Ta miên đường ở vầy đầy xâm khăn châm bù nẹ đầy cầm bông thuê. Rõ lực nợ bê đầy nẹ ở rượp châm cầm rốn cực rốn bê bê lía. Chất cao rừng tỏ khuôn, rồi có khám miên sức ở đây sốc, màn tha miên hạt phó ở vầy cột đòi. Cho xua xâm nụ xâm khán thả. Ta ở vầy tới chơi rước đặc sống cố tới thuê ở bàn tràn chương môn. Thuê tạch chương môn, chắc đàm thuê, rồi có chọc thuê viết tay mặt đồn. Hai nẹ còn nâng chi cực cài rồi khơi nơi chùm lái để lẹ buôn xâm ngắm. Nơi khốn khuôn rồi bọn nẹ ở bên chỉ dù dưới năm một hai. Cá thuê tới tạm cố cầm nợ tàng ní cứ chỉ điện rột ngay. Nẹ có ai yêu rộng khơi nơi trong nội tôi là dạp hiếp. Đại chỉ cầu ca cứ rước đau xâm khánh nơi khá đúng trì vật. Hồi chắp bắt đám chỉ mùi nâng rưỡng đầy cổ đau miên oa chá. Bạn xâm rái tam đời nẹ trời cả. Chắp bắt đám bị ấy lời ni. Chắp bắt đám bị bê ni. Chắp bắt đám bị thằng ngày ni. Châu ở riêng trăm cầm rộng tốt đời thằng ngày xài. Nâng thuơ tam cầm rộng phai nơi ca chỉ nế. Châu thuơ bẹp ni chưa đương rộng thằng ngày. Ai khai tới chết tùm lộp. Nếu khi nông xếp hơi tâm lọc bàn này dây ở đằng thà. À vậy, đại nạc thơ rõ thằng ấy, vì nâng khai tay chia ca tâm lọc. Trong này tâm lọc nâng ca tâm lọc ní, đại ách nông chỉ vượt rộp ổn nẹ tại căn châu cháy rứt có bà ra chạy bốn. Cứ ả sẵn tờ lơ ở vậy đại nạc thơ chờ đi rõ thằng ấy. Châu chờ rơ ca nghe mà giang đại xâm khăn bằng phót nơi khi nông thằng ấy nì. Châu chờ rơ ca nghe mà giang đại xâm khăn bằng phót nơi khi nông thằng ấy nì. Chắp đàn thơ phụ hai bằng không khuôn ảnh ai bắt đầu tự lời cả nụ. Rồi hốt toàn tại thờ ví rùi rùi đại khát. Trời tại chấp băng ở chân nè phiếp đầm ọc rồi bỏ nè. Ước bức sắc đọc thông bằng phốt này các cực rộng bề về liền nụ. Cứ cả đầm ọc. Mình nụ phía chả hơn cho chất đầm ọc bề về lý. Tên đại đăng chấp bác thả. Trời thờ vấy chưa bị xẻ. Các ở đằng này đại chìa ca nghĩ đó xâm khăn bằng phốt. Tại mình bỗng bà nhập thờ ví ở hỏi. Khăn cảm lý cứ chia bà chạy kể tiền nghi nghĩ đại chúi ở nẻ ai dọc chân nơi phiếp đằng ọ nâng thuơ ca nghe ở chắp rủi rõ rồi hô khai tay chia chung nơi thầm lọp tí mùi tìm khu luôn xâm rạp ca nghe đại trái thuơ đòi mùi nơi khu nông châm nón bà chạy cặp với chia đại miệng bà giáo nơi khu nông ca tìm khu luôn thuơ ca nghe tàng nú cứ tìm cực giang đại trái bà hỏi ní cứ chia đầm nạ cá bạc thông đại nâng chúi ở nẻ vừa rường bật thấm ở căn tầm miền phía nghề sư rút chiên mụn. Tiếp bì, cầm nọt bê bì lìa, tăng chất chẳng mút mồm thả, nâng phát đau từ lỡ ca nghe sầm khăn chiếc bần tàu bần tốt,
រយៈពេលដល់5នាទីហើយសម្រាប់ទៅការធ្វើបែបនេះណាក៏នឹងជួយបង្កើនកម្លាំងចិត្តជំរុញការងារហើយជានិច្ចកាលអ្នកក៏នឹងជិតកកាយរកឃើញថាខ្លួនឯងផ្ដោតទៅលើការងារបានកាន់តែយូរជាងមុននិងកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពជាងមុនពោលគឺពេលដល់5នាទីដែលមានតម្លៃបំផុតទី3បង្កើនប្រព័ន្ធការផ្ដល់រង្វាន់ ផ្ដល់រង្វាន់ដល់ខ្លួនឯងជារៀងរាល់លើកនៅពេលដែលអ្នកធ្វើការងារទី1បានសម្រេចដោយការធ្វើបែបនេះជារឿយៗក៏នឹងជួយឲ្យចិត្តរបស់អ្នកមានធម៌ពលដែលធម៌ពលនោះហើយគឺជាជំនួយការដែលគិតទៅដល់ការងារដែលមិនដំអកអ្នកក៏នឹងងាកទៅចាប់អារម្មណ៍ផ្ដល់រង្វាន់និងមានកម្លាំងចិត្តនៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមធ្វើការងារទី4សន្យានឹងអ្នកដទៃ ប្រាប់នរណាម្នាក់ថាអ្នកនឹងធ្វើកិច្ចការនេះឲ្យបានសម្រេចដោយបញ្ជាក់ពីពេលវេលាដ៏ជាក់លាក់ការធ្វើបែបនេះក៏នឹងជួយជំរុញអ្នកឲ្យធ្វើការងារបានល្អប្រសើរនិងលឿនជាងមុនទី5មានរបៀបវិន័យសាកស្រមៃទៅមើលអ្នកត្រូវធ្វើដំណើរចេញទៅក្រៅក្រុងជាបន្ទាន់រយៈពេល1ខែហើយមុននឹងចេញទៅនោះអ្នកត្រូវធ្វើការងារសំខាន់ៗឲ្យហើយមួយចំនួនសិន ដែលការងារនោះគឺជាអ្វីទៅមិនថាចម្លើយរបស់អ្នកគឺជាអ្វីក៏ដោយចូលបង្ខំឲ្យខ្លួនឯងចាប់ផ្ដើមធ្វើការងារឲ្យបានឆាប់បំផុតទៅចូលតាំងចិត្តយ៉ាងមុតមមទៅចោះថាអំណេះតទៅអ្នកនឹងឈប់ដឹងអកតទៅទៀតហើយមានមនុស្សនិយាយថាការដំអកគឺជាចោលដែលលួចពេលវេលាតែបើឲ្យត្រឹមត្រូវជាងនេះទៅទៀតនោះការដំអកគឺជាចោលដែលកំចាត់ជីវិតរបស់អ្នក គឺជាចោលដឹងអកដែលលួចពេលវេលានៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកសំណាងល្អដែលរឿងមួយចំនួនដែលអ្នកកំពុងធ្វើដដែលៗនឹងคล้ายទៅជាទម្លាប់បើអ្នករៀបចំរបៀបប្រព័ន្ធការងារជ្រើសរើសការងារដែលសំខាន់បំផុតនឹងធ្វើវាមុនហើយធ្វើការងារនោះភ្លាមៗជាបន្តបន្ទាប់ជារៀងរាល់ថ្ងៃមិនយូរប៉ុន្មានអ្នកក៏នឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើការងារសំខាន់ៗឲ្យឆាប់ហើយក៏នឹងคล้ายទៅជាទម្លាប់ជាប់ខ្លួន អ្នកនឹងមានប្រសិទ្ធភាពច្រើនធ្វើការងារបានល្អប្រសើរជាងមុននិងមានលទ្ធផលការងារច្រើនជាងមុនថែមទាំងមានមោទនភាពការពេញចិត្តពេញថ្លើមមកលើខ្លួនឯងច្រើនដងផងដែររាល់លើកដែលអ្នកធ្វើការរួចអ្នកក៏នឹងមានអារម្មណ៍ដូចខ្លួនឯងជាអ្នកឈ្នះក្រៅតែពីនេះអ្នកក៏នឹងបានទទួលការគោរពស្រឡាញ់ពីមនុស្សនៅជុំវិញខ្លួនបានឡើងប្រាក់ខែ នឹងបានឆាប់ឡើងដំណែងជីវិតគ្រប់ផ្នែកជារបស់អ្នកក៏នឹងផ្លាស់ប្ដូរទៅកាន់ភាពល្អប្រសើរដែរដោយគ្រាន់តែអ្នកកំចាត់ចោលនៅទម្លាប់ដែលចូលចិត្តដឹងអកពេលវេលានោះឯងត្រូវដាក់វិន័យយ៉ាងតឹងរ៉ឹងចំពោះខ្លួនឯងថាធ្វើការងារឲ្យរួចរាល់ត្រូវតែធ្វើការងារឲ្យរួចរាល់ជានិច្ចក្រោយតែពីការសរសេរតារាងការងារអ្វីដែលត្រូវធ្វើរៀបរំដាប់ភាពសំខាន់នៃរឿងផ្សេងៗនៅក្នុងតារាងនោះ នឹងជ្រើសរើសរឿងសំខាន់បំផុតដែលអ្នកអាចធ្វើបាននៅក្នុងពេលនេះដំណាក់កាលបន្ទាប់នៃការគ្រប់គ្រងពេលវេលាក៏នឹងធ្វើឲ្យជីវិតរបស់អ្នកមានភាពល្អប្រសើរជាងមុនគឺចាប់ផ្ដើមធ្វើការងារដ៏សំខាន់បំផុតភ្លាមៗអ្នកក៏នឹងផ្ដោតទៅលើការងារដ៏សំខាន់បំផុតតែម្យ៉ាងហើយធ្វើវារហូតតរតែបានសម្រេចអ្នកប្រហែលជាមិនដឹងទេថា រាល់ដែលភាពជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកគឺជាលទ្ធផលពីការធ្វើការងារអ្វីៗឲ្យហើយមួយមានតែការចាប់ផ្ដើមធ្វើការងារសំខាន់ឲ្យរួចរាល់តែប៉ុណ្ណោះដែលនឹងជួយឲ្យអ្នកបង្កើតលទ្ធផលបានល្អប្រសើរហើយលទ្ធផលនេះណាគឺគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកប្រាថ្នានៅពេលដែលអ្នកធ្វើការច្រើនយ៉ាងឆ្លាស់ប្ដូរគ្នាឬក៏ហៅថាការធ្វើការងារច្រើនយ៉ាងព្រមគ្នានោះ ពេលត្រឡប់ទៅធ្វើការងារដូចមួយនេះមួយអ្នកត្រូវខាត់ពេលអង្គុយឬក៏ព្យាយាមរនឹកថាត្រូវធ្វើដល់ណាហើយហើយត្រៀមធ្វើរឿងផ្សេងទៀតដើម្បីធ្វើការងារនោះជាបន្តការធ្វើការងារឆ្លាស់គ្នាបែបនេះណាអាចធ្វើឲ្យអ្នកប្រើពេលវេលានៅក្នុងការធ្វើការងារច្រើនរហូតទៅដល់5ដងឯណោះបើធៀបទៅនឹងការបដោតទៅលើការងារតែម្យ៉ាងនឹងធ្វើរហូតតរទៅរួចរាល់ ខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ពំរំដំណឹងល្អទាំងនោះទៅកាន់អ្នកចោះថាការបដោតនិងការមានសមាធិទៅលើការងារតែមួយម្យ៉ាង
cư chia bộ phốp thả mà bố đỏ cháu bông phốt. Phiếp khả năng này, nâng ca miên mô tận áp hiếp từ lực luôn ấy. Cả thư ca nghe xâm khăn đủ rõ, có nâng phơi ai nhạc miên à rầm lõ, nâng cờ độc luôn ấy cắn tới tràn lạng. Thám tăng trăng thư ca nghe đại miên đầm lấy tràn trên môn phong đại. Tam được chúng đấng, mà nụ cực bộ rộng sốt tới trăng miên à rầm đôi luôn ấy, cứ chia nhạc chân nhạc. Đồng viên nâng phía lính, nâng trăng ở đại xa à rầm tiếng nụ ai nâng khốn nông phụ kế trên nệch nề rõn to tử. Ta trời thua giang ná, thấp nhạc tự tố ban nợ ở rộm ní, châm lái cứ vì nghề nà. Nè ai dâu chân nhạc luôn ánh, đời cổ rõn tay cá chạp bạc đảm thua càng nghề xâm khánh, hơi thua vi ở ban rủi rõn. Rõn lượng nợ phê đầy nhạc thua vi bình chọc từ hơi. À rộm rộp bọn nhạc còn nâng rịch rí, miên sức đi sọc xanh trán, nâng miên công đất chân này bởi đất chiêng mùn. Cả ta bình đi tiết sáu, cả thua càng nghề ở rủi rõn. Phở ai nhạc miên môn sân ai chiêng môn. Còn ta chấp đám thươi ca nghề xâm khánh. Nâng thươi chế bần tọ bảo hố toán tại bán xâm rạch. Nhạc có nâng tự tuôn bàn ở rộng vòn cực giang chế tì khóc chất. Đại nhạc bà thân ai chồng bàn. Khiêm còn ta chồng rộng lực nhạc tự cho tha. Ca bảo bề về lý. Cứ chế ca cầm nọt phiếp chục cháy. Rước có bà ra cháy nơi khốn chí vứt rộng bồn nhạc. Sư sợi bề mất. Bà xâm chế trong ca nghề vái. Miên lụ bà lật tập hòl. Ta bởi mất, bên chất ở cổng ca nghề vã lụa bà lật tập hòa bạc mấy, nâng bà lật tập hòa giả ná, xong bóng ôn xa xây khẩm mật nâng càng cọng. Hai bởi mất mùi chùm nuôn đại cập bông tài xa đáp, ta lụt nẹ miệng ôm nón trong ở cổng ca nghề vã, sắp xa bà lật tập hòa rồi bỏ lụt nẹ để khổng chân này đi đại tí. Bà xanh chỉ lụt nẹ chạp bà rõm, xong tiện tương lấy tù rơ sáp càng cọng, nâng được lời tam nè để cổng ca nghề vã bàn đạt lấy tù rơ sáp chú nực tất cả lụt nẹ. Hiệp khó khăn nê rồi viên nẹ miên đường nẹ cỏ cứ cá bà bê bê lý rồi bỏ bộ kế nâng ảnh. ประการสำคัญใบอย่างเตี้ยได้ช่องจ้องจำเรียบจู่ในกรุงไทยนี้ในไอ้ปลาประโยชน์ยังใบขังกระดามนี้เอาไว้เบียซีคณีแต่หนึ่งการเกิดตลอดตลอดจำนวนจับดามดังใบเรศาในเพียบไพรซิบอลหรือการหาท้ากาบัดแบนหนึ่งมีประสิทธิภาพกรุ๊ปไนท์ในชีวิตตะบอนเนี่ยโจลเตรียมขลุ่นในใจถ้าช่องคอขลุ่นเองกู้แต่เอาพลายได้มาดูจะฉลาดเถื่อขอหาตลอดเถื่อ เรื่องการในใจเอาไว้มาอย่างเตี้ยได้ดังฉบับในกรุงจัดหาเวียมันตรมตรึงหาเมียนลัตพอลปีกากระอึกกระโตมได้เพื่อไอ้พวกเกมันตัวสกอลกมฮอร์บักลุนไอ้แต่โดยได้ยังปรับหายถ่าเนี่ยเมียนอากาศเพื่อข้อตัดดอยจัดสับเพริโดยโดยฉะนั้นบนเนี่ยชับตัวตู้สกอลกมฮอร์เนี่ยก่อนนั่งชับกายคายสถานการณ์นั่งปลายชีวิตบนต่อกันไตเลือนจอริกฤติในใจถักช่อมเพื่อข้อหาย เรื่องจิตรัตน์ได้เนี่ยถือวิ่งนั่งคลายแต่จะเรื่องข้อโกงเปย์เวลีกันลองเติมจีบีเซ่เรื่องได้เปียกพวนแต่ดึงมุกชุมนวลเรื่องก็อาชีพการงี้ได้วิ่งมันข้อคลายเอาไว้ดูแล้วให้จะเรื่องมวยได้ยืงบันเรียนดังริจมรันเชี่ยมุนแต่เอาไว้ได้ข้อนู้คือการปฏิเสธบันพร้อมกายกำหอบปรุพิบกระอึกกระตอมดูไอ้เต้าเนี่ยจุดดัชชีมุทธา เจ้าบราสเจมส์สกีทลอบบันดาสมนุษย์แท้ตาเนี่ยจ้องทัวร์เอาพิกีตรึงหรือกระจองมิ้นสิกได้ซอกหายแตงนู้คือเชี่ยวไว้ได้เนี่ยตรึงสมรจัดได้บุกุลขลุ่นไอ้เจ้าเรียนในใจถักช่องพลับประตูหายช่องพลับประตูปิดแมนไอ้บ้านหยักยอบเอาไว้ได้กู้ไอ้พลายนู้คือมนุษย์พิจารณ์มันตัวสกอลต้นตัวซอกแท้ขลุ่นไอ้พลับประตูหาย เราโหดคล้ายแต่เชี่ยโปเกจิรันดาร์กับขลุ่นไอ้เชี่ยบุยดึงเพียบตานตังกำหังเพียบโมมาร์หนึ่งเพียบมันเป็นจัดเนี่ยเต้าแต่เชี่ยเอาชิ้นไอ้ไปเรื่องนี้เชี่ยบันตวนเอาไว้ได้เนี่ยเต้าแต่เถื่อนนู้กู้ถอยใจหมอกให้ปีจารณาชีวิตเชี่ยและกันไอ้กุญบันทบมองแต่ดาสมรู้สู้แต่การขลุ่นไอ้ในขนมชมนำเรื่องได้เนี่ยกำปองแต่เถื่อ ถ้าเมียนเอาไว้ได้เนี่ยนั่งมันเพื่อเอาเมียนเอากระจับประดามทำไมบ่เมียนโชว์เห็นตัวตัวสกอตจะจอดถ่าเนี่ยเพื่อขอให้กรุ๊ปคณีสัตว์แต่ทลอบเพื่อขอหาไว้จับประดามเพื่อเรื่องได้จำบ้านดั่งใบเอาชีวิตตัวบ่อนเนี่ยละอ้อประสาทเจียงบุญเรื่องเราสามัญมวยติดหนูเกี่ยวกับถ้าฉบับโนวิ่งวัดไอโนนาวหรือก็คิดสุดสิกัดถ่า
KWINK ពិចារណាពីអ្វីដែលខ្ញុំដឹងនៅក្នុងពេលនេះចូលសួរខ្លួនឯងថាពេលពិចារណាពីអ្វីដែលខ្ញុំដឹងពេលនេះតើមានអ្វីខ្លះដែលខ្ញុំកំពុងធ្វើតើមានអ្វីខ្លះដែលខ្ញុំមិនធ្វើវាឡើយបើខ្ញុំអាចចាប់ផ្ដើមវាថ្មីសំណួរក៏នឹងជួយដល់លោកអ្នកឲ្យមានសេរីភាពដោយលទ្ធផលនៃការស្រាវជ្រាវបង្ហាញឲ្យឃើញថាពេលវេលាកន្លងផុតទៅអ្នកក៏នឹងឃើញថា 70%នៃការសម្រេចចិត្តរបស់អ្នកคล้ายទៅជាកំហុសព្រោះមនុស្សម្នាស្ថានភាពនិងរឿងផ្សេងៗដែលពាក់ព័ន្ធបានផ្លាស់ប្ដូរទៅជារឿយៗនិយាយឲ្យខ្លីទៅអ្វីដោយដែលអ្នកបានគិតគឺជាកំណត់ល្អនៅក្នុងពេលនេះคล้ายទៅជារឿងដែលមិនសូវល្អទេនៅក្នុងពេលនេះដូច្នេះហើយចូលកុំបណ្ដោយឲ្យខ្លួនឯងជាប់ជាមួយនឹងការសម្រេចចិត្តនៅក្នុងអតីតកាលភាពក្លាហាន គឺជារឿងដែលសំខាន់អ្នកក៏ត្រូវតែមានភាពក្លាហានដូចក្នុងការទទួលស្គាល់ថាខ្លួនឯងមិនទាន់ល្អគ្រប់លក្ខណៈនោះឡើយនឹងត្រូវតែទទួលស្គាល់ផងដែរថានៅពេលដែលពិចារណាអ្វីដែលអ្នកដឹងនៅក្នុងពេលនេះមានរឿងជាច្រើននៅក្នុងជីវិតដែលអ្នកមិនដឹងដែលអ្នកមិនធ្វើបើទោះបីជាអ្នកមានឱកាសចាប់ផ្ដើមថ្មីក៏ដោយចុះច្បាប់ដ៏សាមញ្ញមួយទៀតនោះគឺរឿងដែលឲ្យអ្នកដទៃធ្វើចំនួនអ្នកបាននោះឯង គេតាំងអសរឌីគឺសំដៅទៅដល់ការងារដែលអ្នកគួរតែប្រគល់ទៅឲ្យអ្នកដទៃធ្វើចំនួនច្បាប់មួយនេះគឺអ្នកគួរតែប្រគល់ការងារដែលនរណាណាណាក៏អាចធ្វើបានទៅឲ្យអ្នកដទៃធ្វើដើម្បីឲ្យមានពេលកាន់តែច្រើនឡើងនៅក្នុងការធ្វើការងារដែលមានតែអ្នកម្នាក់ប៉ុណ្ណោះដែលអាចធ្វើវាបានសម្រាប់អ្នកដែលចូលចិត្តគ្រប់គ្រងពេលវេលាដោយខ្លួនឯងអ្នកក៏គួរតែរៀនត្រៀមចិត្តឲ្យហើយនឹងអ្នកធ្វើការចំនួនចូលធ្វើតាមច្បាប់ 70%ពោលគឺច្បាប់70%បានបញ្ជាក់ថាបើមានអ្នកណាធ្វើការងារនោះបានល្អប្រហែលអ្នក 70% អ្នកក៏គួរតែប្រគល់ការងារនោះទៅឲ្យគេធ្វើទៅមិនខុសពីអ្នកឡើយមនុស្សជាច្រើនទទួលបានភាពជោគជ័យដោយសារតែជំនាញការងារម្យ៉ាងរហូតបានឡើងតំណែងកាន់តែខ្ពស់តែបែរជាផ្លត់ស្នៀតដោយការត្រឡប់ទៅធ្វើការងារនោះ ទាំងដែលវាលែងជាការងារសំខាន់សម្រាប់ពួកគេតទៅទៀតហើយក៏បណ្ដោយឲ្យរឿងបែបនេះកើតឡើងមកលើអ្នកជាដាច់ខាតអ្នកគ្រប់គ្រងដោយពូកែបំផុតរួមទាំងអ្នកធ្វើការដែលមានប្រសិទ្ធភាពខ្លាំងបំផុតគេតែងតែដាក់សំណួរសួរទៅកាន់ខ្លួនឯងជារៀងរាល់ថ្ងៃថាតើខ្ញុំគួរប្រគល់ការងារនេះឲ្យទៅអ្នកណាធ្វើចំនួនខ្ញុំមកអ្នកក៏ត្រូវតែសួរខ្លួនឯងថាតើខ្ញុំគួរតែប្រគល់ការងារនេះទៅឲ្យអ្នកណាធ្វើចំនួន ពលគឺគួរតែផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការងារទាំងនោះការងារដែលមិនសំខាន់ប៉ុណ្ណាអ្នកពិតជាអាចឲ្យអ្នកដតីធ្វើចំនួនអ្នកបានក្រៅតែពីការចេះមេឌីកេតការងារទៅឲ្យអ្នកដតីហើយរឿងមួយទៀតដែលអ្នកត្រូវតែកំចាត់បងជាដាច់ខាតនោះតាំងការងារអឺគឺសំដៅទៅលើការងារដែលអ្នកត្រូវតែកំចាត់វាចោលការងារដូចក្នុងក្រុមនេះមានតម្លៃតិចជាងឬក៏គ្មានតម្លៃអ្វីសោះដល់អ្នក ថែមទាំងគ្មានប្រយោជន៍ចំពោះជីវិតអ្នកថែមទៀតផងក៏ដូចជាអាជីពការងាររបស់អ្នកដែរអ្នករីករាយនឹងភ្លើតភ្លើនជាមួយនឹងការងារនេះជាខ្លាំងអ្នកធ្លាប់ធ្វើយ៉ាងស៊ាំទៅហើយតែពេលនេះវាលែងមានតម្លៃអ្វីតទៅទៀតហើយមួយនៅក្នុងចំណោមច្បាប់នៃភាពជោគជ័យដែលអាចបំផុតនោះគឺកាន់តែឈប់ធ្វើរឿងដែលមានតម្លៃតិចអ្នកកាន់តែមានអារម្មណ៍ថាជីវិតរបស់អ្នកកាន់តែមានបាឡែនតុល្យភាព និងស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់អ្នកកាន់តែច្រើនឡើងផងដែរហើយអ្វីដែលជួយបង្កើនតុល្យភាពនិងធ្វើឲ្យអ្នកគ្រប់គ្រងជីវិតកាន់តែល្អប្រសើរមិនមែនជាការធ្វើកិច្ចការច្រើនយ៉ាងឬក៏ការទទួលបានលទ្ធផលច្រើនយ៉ាងនោះទេមានប្រសិទ្ធភាពច្រើនឡើងឬក៏ធ្វើការបានយូរជាងមុនតែជាការរៀនបដិសេធនិងឈប់ធ្វើការងារដែលមានតម្លៃតិចឬក៏គ្មានតម្លៃសោះប្រើពេលវេលាឲ្យសមទៅនឹងតម្លៃបំផុត សំណួរសំខាន់ទាក់ទងទៅនឹងការគ្រប់គ្រងពេលវេលានោះតើពេលនេះខ្ញុំគួរតែធ្វើអ្វីទៅប្រើពេលវេលាសាកសមនឹងតម្លៃបំផុតសៀវភៅអត្ថបទនិងសិក្ខាសាលាទាក់ទងទៅនឹងការគ្រប់គ្រងពេលវេលាសុទ្ធតែមានវត្ថុបំណងតែមួយនោះគឺជួយឲ្យអ្នកឆ្លើយសំណួរនេះបានត្រូវចងចាំថាមិនថាចម្លើយរបស់អ្នកគឺជាអ្វីនោះទេអ្នកគួរតែធ្វើរឿងនេះភ្លាមៗ បើធ្វើការងារនោះរួចហើយអ្នកក៏នឹងអាចបង្កើតប្រយោជន៍ទៅដល់ក្រុមហ៊ុនគ្រួសារ
nâng khuôn ánh ban giang tràn mà hệ mì. Ta xâm nụ nụ cư chìa vầy tớ. Cất trở lọc tớ căn trong nội chấp đám. Nẹ trời riêng cất trở lọc tớ căn trong nội chấp đám nơi cực này để chi vớt. Vì thi cất bạp ní, miền mù lật thán, bí dở bài ca thạ vị ca mù lật thán. Đại rò lớp đại nẹ bí chá ra ná trong nay tiếng ớt nơi khu nông chân nằm trầy miệt đồng bông đồng bông. Rất có bà chạm chào mía, rất có bà chạm chân nằm. Dương con nâng đạo xâm nụ thà, ta, cô tài. Chấp chậm này lùi từ lực phần này xem xin đã được ớt. Chấm nụ ai ca đã xu khuôn anh thà. Ta cố cắt bật thoi được khả nông phần này nú. Cho nôm cho cô công nịch nê tơ chậm này lưu thạ vi cảm tọc lũ đồ bò nẹ. Nâng chỉ vật ca nghĩ. Nẹ có cọp bay bị phía kết thà. Nâng vi đâm lại cực giang để nẹ công phung thử. Rùm tiếng ca sắp ra chất được khả nông ả đất phong đài. Hai xu khuôn anh trên địch đã đoàn thá. Pêl bì chà rà nà bì rương đặc chấm đăng lực nông bê đi. Ta ở miền ở vầy khá lạc đặc chấm trời thứ. Nâng mần trời thứ lái bảo miền ở các chấp hợp đám chỉ vật giá chết mấy. Chấp bắp đò cầm phú l, đai mần nông phía chà răng tựa tụt bàn chục cháy đất xa tại chấp bắp đi. Cứ dân hai tha chấp bắp phá rà tổ. Ở được có chấp bắp bàn sớp mập hầy. Châu lập ra chấp bắp bàn sớp mập hầy. Chỉ mùi ta răng ở vầy đề nẹ trời thứ. Châu tròn chạm thá. Lật tập hòa là 80% cứ nâng bàn bị ở vầy để nẹ thơ trăm tay mà phây phía rối tại phần nó. Chỉ cả bật bề khá lá, nẹ trời bà cho bạp cao sập đọc ní. Cứ miên ở vầy để nẹ trời thơ tương ớ, đọc giáng nâng miên ca nghe mùi đầy miên đầm lấy. Chả hàn chiêng bàm bồn giáng đầy rùm khả nì. Mà nấu, cứ chưa rập bọt đầy miên chì vật đầy trời xâm rai chết, dương trời tay xâm rai chết, nâng trời rơ rương xem xên đa bị chá rần thả. Ở đường nà xâm khăn bằng phốt cho bố dưỡng. Hai ở vầy đã xâm khăn bằng phốt tài chiến. Đòi dưỡng nâng biên sẽ gặp đầy sọc bán. Lúc ra tài dưỡng thừa rừng nú sọc tên nâng đầm lấy. Chùm nứa, nâng ở vầy đã xâm khăn bằng phốt cho bố nẹ. Cất tức đó là tập hồn. Biết đã xâm khăn bằng phốt được khả nông ca cực rộng về với liên nú cư lất tập hồn. Ở rừng xâm khăn, ai bằng co ở cao tài chân lất tập hồn đó chả. Hai chùm này ở rừng đại mình xâm khăn. Ai bằng co ở cát lật tập hồ tại bản tịch bản túi nụ tì. Rồi có khuyên lật tập hồ ở vầy cát lãng phòng. Mình hút đầy miên sẽ có đầy sốc nâng tự tụt bản chục cháy. Nâng trở rời thơ rưỡng đai bằng co ở cát lật tập hồ đỏ chá trong bố chi vật. Cả nghĩa, nâng cổ xa ở rộp bóc bộ kỳ phát thuật phòng đài. Trong nay mình hút đầy mình tự tụt chục cháy. Rồi vô tại thơ ca nghĩa đai bằng co ở cát lật tập hồ trầm tại bản tịch bản túi. Rất có khó mến lật tập hóa là với toàn đời sọ. Đôi chơi ca mơ tư rửa tú. Rất có pra bản đoàn sử dụng Facebook, TikTok, Instagram chế đàm lá. Đã rất sẵn tay chơi đường bằng khát về vật liên được nụ chi vật. Chị bạp A, B, C, D, ớ. Cả ra hỏi tay bì sơ xê ta răng ả vấy để trời thuốc nơi kinh nông thằng ngày dạy rồi ta hỏi. Châu ở rất lộn đập xâm khăn này càng nghe tăng nụ đôi bà chơi kể tế A, B, C, D, ớ. À vậy để nhận trời thứ, ca nghĩa á. Cứ xâm đau từ lời ca nghĩa để nhận trời thứ. Thứ ca nghĩa nú, ban xâm rạch cho được có mình xâm rạch. Ai bằng có phát phát được thường thường hồ. Bạn mình bấm thứ ca nghĩa, rồi có thứ mình xâm rạch từ tạm đẹp lãnh, nhạc cần nâng khám hình sự đầy sọc. Thái em tăng thứ áo chữ vật có khá luôn, nâng ai chịp ca nghĩa rồi bỏ nẹ miên bánh hà nơi bề khai phong đài. À vậy để nhận cô thứ, cứ ca nghĩa bì. Hai trời tự xuất khuôn anh thá. Ta miễn ca nghiên nạc khá. Đại nẹ trời thuốc ai xâm rách. Bởi chăng thuốc tôi được tiêu được bỏ khuôn ai lọ bà xa cực lẽ cả nạn nâng tự tục bàn phép chục cháy. Châm nay ai ca nghiên bì bình. Cứ xâm đạc đó ca nghiên để cốt vờ. Nẹ cốt vờ ca nghiên tàng ní ai xâm rách nơi khốn thằng ngày ní. Ta hãy ca nghiên cọng ní xâm rách được cầm anh xâm rách. Nâng mân bông co ở biển phọt bà bó nụ lời. Ca nghiên phía trá nơi khốn cọng bì ní ná. Cứ chạy ca nghĩa đã ai còn dịp bế nơi không thay bật tọc bàn. Ta ca nghĩa cọng bi rồi bỏ nẹ cứ chìa vầy tớ. Cả ra ta bì ní, có miên chấp bắp hồng đài. Hàm vừa ca nghĩa nơi không cọng bi, báo bần toàn vừa ca nghĩa nơi không cọng ế. Đôi chì, ngô test bán đầy dưới thả. À vậy đã xâm khăn bằng phót. Mình trở thật nơi cọng ca cực cọng rồi bỏ rưỡng đã xâm khăn tích bằng phót. À vậy đã xâm khăn bằng phót núng. Nẹ trái thơ rương ná, đại miên phiếp lít thơ lô, nâng chăm bánh bóng phọt môn kỳ. Rốt cho ca nghĩa xe cứ chờ vầy tớ, ca nghĩa xe ní, cứ xâm đau tật đó là ca nghĩa.
đại bà thuộc bàn hỏi ai chỉ cả là ổ. Tại công mình bằng có phó bà bà là vậy tiếng ổ. Đôi chữ cả chạy email, cả ăn xá, cả ăn cả xa tu sản vật đấy. Để dây lên chỉ mùi mật đồn ca nghĩ ở rất có ca xâm rạp phơ cà phê chị đàm. Cả thuộc ca nghĩ tiếng nũ, mình bằng có phó bà bà là vậy đó chỉ vật đồn bà nẹ lại. Nâng ca nghĩ được bà nẹ có tỷ đại. Hai tụi bây chân nhạc thơ mình thơ có mình bà bó là vậy nụ đại. Bà con chúc chảy, miền sức đầy sóc nâng miền bà sát tập hiếp. Cứ phát đáo từ lỡ ca nghe cọng á sơ bênh mùi thường ngày. Trong nay bà con đai mình tụi chúc chảy nâng khăn ông chí vớt. Miền sức đầy sóc, miền bà sát tập hiếp nâng miền chùm nguồn tích. Rồi mình trai tại tam bình chí rồi bỏ bình chào chật. Thơ ở chật nghĩa rế, ở rừng sông khăn tiếng nú. Cứ chê ở vậy đại bàn thơ hỏi ai nâng lộ bà sá. Tại mình phát đáo nơi là tập khoa lõi trong cuộc ca nghĩ rất có ảnh ná cốt rồi bỏ kế xong bây ta bần tết nụ lại chắc bạp chật sắp hiểu rồi bàn cháy thả bà miên nẹ ná thuốc ca bán lõi bà hài nẹ chật sắp hiểu rồi nẹ có cố bước cố ca nghĩ tiền nụ ta ai kế đạm bày thuốc tân cho bất chứ lõi bà xà chắc bạp bồi tiết bàn cháy thả à vậy đã xong khăn bấm hốt mình trời sẽ thật nơi kron ca cực rốn rồi bỏ rướng. Đại xong khăn tích bom phót đồ lại. Chắc bập này bạc sắp hiểu rồi bàn chánh diệt thá. Lực tập hòa là bạc sắp hiểu rồi. Nâng bàn bì ở vầy đề nhạc phứa trăm tay mà phây phía rồi tay bần nọ. Bước sật bà lục nhạc dồn thao video này miền đồng lái. Cho subscribe cho xe nhau rút cân đăng đăng xe tại căn bà nụ chê tì xe lãnh đồng miền đồng lái rồi bồn nhạc. Nâng cần thân áp cổng càng nghiệp vào bàn đạo video đi chun đài. Lục nhạc mình toàn miền thân áp bạn tiếng chấm nét đắng, chấm nét tiếng thạo vị cá, bạn phải chấm nồn. Complete ná, bóng phổn cho subscribe tiếng ọc ní. Đâm bày bạn video thamay để trong ca nghiệp và upload cho tớ. Nâng lốt cho tớ không tu được sắp đầy rồi bỏ nẹ đào hồi xoay bỏ bọt. Bạn sẵn bà lục nẹ biến ca sân đồng bộ bập ná, xong comment nét hàng kào. Trong ca nghiệp và miêu ẩm nón chọn lụt bà tập hòn mùi chùm nốn chung tất cả lục nẹ. Ta bày mất bình chật ai trong ca nghiệp và lụt ở vầy tớ. Lục nẹ ai chui comment nơi càng kào nơi bạn. Xong ọc quần. Bên tốt bị nẹ, bàn chân này nâng hai bê bê lê rồi bỏ nẹ. Ở khai tới chế bê bê lê châm rễ tối tối. Đồng bày nẹ bóng quanh nâng phía rồi cách ca nghe tiếng núng. Nẹ ai thua tờ bán, lô tra tờ nẹ sqol bị khuôn anh cho bà. Ta khuôn nẹ cứ chia nô ná. Hai nẹ cầm bông tờ ná, nâng cầm bông tờ thua vầy. Khá nông xếp hơi mùi ní, cồng ca nghe vào dưỡng sống. Nâng đọa sẵn, dọc xếp hơi mùi, đại bằng hai anh bì, ắt tờ bô rô bòm bà đủ đại cát màu. Hai hẹt ở vầy bàn dương trở ruột nơi lửa phán đầy mùi ní. Ta phán đầy mùi ní, cứ chia rồi bỏ nẹ ná. Bàn chi miền mà nụ chẳng tùm rung nâng chẳng bảo phết. Miền nẹ khá, kát mò có sạp tờ vinh. Nẹ khá, kát mò có ruột bàn chẳng chẳng nằm. Rì ai nẹ khá tiết, kát mò có ruột bàn chẳng chẳng nằm. Bọn tay bố bình tất đào tốc sắc với tình ní. Rì ai mùi chung phục tiết, kát mò ruột nơi khá đầy sốc. Miền sắp hiện mình còn cổ bê lia tiếng ọ. Đâm bây rô khuôn ai ở khởi cho nẹ sạp nơi xếp hơi mùi nì. Bạn nẹ chụp thao video này mình đâm lái. Cho subscribe, cho xe nhau rút cẩn đắng. Nẹ nâng tựa bàn video thamay bàn thai em bị cổng ca nghiêu vào. Bà sân bà cổng ca nghiêu vào miền bà lợi tập hòa lũ. Ta bày mật chăng ở cổng ca nghiêu vào lộ bà lợi tập hòa lấy chung lúc nét. Xong rồi sẽ comment nơi khăn cổ. Xong bày mật, tam đang sạp cho bộ cổng ca nghiêu vào đôi tờ tờ. Khăn cổ này, cứ chỉ rương ra đại bệnh trả thả hai đồ vầy bàn nẹ trời ruột nơi lửa phán đầy nì. Nơi khăn ông khuôn đồ bọn nẹ miền đồ vầy đọc bí xe mà dàng. Bộ rô nẹ cát mọc đồ biên lại khăn áp bí xe to khuôn. Khó bí khăn ông châm nào mà nụ bầm bầm cao liền nẹp xe anh tiết đơn lửa bí phúc lù. Miền chỉ vứt mùi đầy miền đâm lấy, ai nẹ ruột nơi. Hai miền đâm nào phơi mùi đầy miền đâm lấy ai nẹ đà. Xếp hơi mùi đi nâng nè dễ ông mà nó chốc cháy đọc bì nhẹ khăn ông châm náu mà nó chốc cháy tiền lái nơi khăn ông lụt. Bạn chạy đồng lệ ở rương chư chán. Đãi mình cố ai tờ ruột sổ điên khỉ nìa. Hai bạn liệt trọt đáng ở khơi thà. Nẹ cát mốc miên ở vầy vầy cổ giang đại đầm rời áo nẹ ở rồi nơi chư mùi nâng cái đầy sợ bẩn đọt thông thêm bằng phót đồ bò nẹ. Hai đôi ca xâm rạch cái đầy sợ bẩn đủ anh. Nẹ nâng bóng bênh ba nơi bê sạc cả cam rồi bò nẹ. Bà rông tiếng phá đồ bị phục lục chẳng trăm trời phòng. Nị cư chế tế xã lập bóng nằm bạch đăng thà nẹ bán bóng bênh bây xa cả cam rạp bóng nẹ đơn lợi phản đầy nè hai rưu nớ. Bà rơ sân bật nẹ nằm biên chì vật.
bây giờ các camera bỏ nẹ nâng mân chóp nụ lời. Xong ưu tư xin à đầy ní chún trong bộ hê rô tiếng ọ. Sẽ kể đây thay ông nọ cun. Xong thay ông nọ cun nhàng chơi chơi bóng phốt. Trong bộ nẹ nếp bôn ràng ràng bơn. Nâng cọng ca nghĩa đất skrết. Đại bàn khất khom trong cọng nụ bật gạt đất xin à đầy đỏ ọ cha ní làng. Đại chia cơ đồ đất xong khăn bóng phốt xâm rạp bần ưu nơi lưu bí phốp lù. Khănông ca ai bộ kê rô khơi hê rô. Đồng bây xâm rạy cốt đau đất thông thênh. Này bây xa cạc cắm khănông đâm nào chi vật rù nờ. Hai cơ xong ọ cun chi bí xe. Đau lập bọc cầu chốc chay tiếng đọc bí rù. Đại bàn lẹp bóng khănông ca chạy đồng lệch nơi khănông xếp hơi mùi nì. Xông ưu tư xin à đầy nì chún ta đau ca lẹp bóng rô bò nẹ tăng ọc nì. Xếp cái đây bắt đàm. Xếp hơi nì nâng nè dây ông bí rương ra mùi. Vì cứ chơi rương ra đại bàn phát đốc xa chi vật rô bò nẹ nèm bồn rôn rô bờn. Hơi tam bồn bồn đất xa. Vì bán cài bạc xa chi vật bà đô chơi tràn nẹ. Ở rương ra nì trời bàn kê nè dây tăng bị đam xa máy đâm bồn. Vì bán lịch lãng được khăn ông tùm rộng xem xinh khí nế tới tam vào bật thỏa. Nâng bà tê nì mùi nè mùi nè khăn ông lộp nì. Cả bàn tay khlâm xa nè rương ra nì. Tay anh tay đã xa nơi đó đài. Ở rương ra nì nè dây ông bì hê rô mà nè. Đã rạp rộng đợi cả thuốc đầm nai chẳng khá hà nơi lớp hành đầy nì. Bà đã than rộp bọc hộp hành đầy nì. Cứ chỉ bà đã than đòi lọ bì sạch mùi. Đã bố bình tật đòi sạch một. Phân đùm. Bà rây chơ đòi thông lưu vâng lưu bời. Chỉ nơi sạch một đòi cụ ai rộng phớp. Vì tâm niệm đòi thông tù lì. Nâng sạch tạ đi coi chơi chán bà phê đòi sạch bông bà rộng. Hai tân tâm nâng bì phốp thông bà chết. Cứ chế cái đầy rịch rí mà nổ rùm. Đại chế bà phía sau rợp bà mà đủ rùn nơi lưu bìa. Có bần tay tam tài hai rô rộng rộng khơi. Chỉ vượt đời lực phản đầy ní có trời tiêm tiên ai bà ọc bì xe mặt tập hiếp phong đài. Xâm rạp mà nổ cực rùm. Cả lụt lọt thông thoát. Vì cứ chế rương đại bì bà chấp tăng bì cô mà rập hiếp. Đào vây chùm tùng. Đào bình vây. Nâng trong cáo chốt đào vây chùm nà. Hai miệng bà phía sau chỉ chán ông bì tốt khả vệ tình yêu phơi cái. Phiếp gây gró, nâng tốc bùi. Hai trong cơ có chuyện đó sẽ gây bắt bóng chi vật. Nơi lợi bị phục lục này, miền tay sẽ gây sắp bái, miền tăng sẽ gây tốc. Đời xa tay bị phục lục đó sẽ rõ sát này. Chia bị phục đời miền bí phần này. Bố cứ chia bị phục đời miền phía phụ tùy bên trạc này. Ở vầy cực giang sắp tới miền phần này phụ tùy được bỏ bia. Miền phần lưu nâng phiếp ngộ ngất. Miền chất nâng chẳng ngại. Miền láng nâng cho. Miền chuê nâng sạch đầm. Miền cái đai nâng miền trò chế. Hai phía phụ tùy thường ổn ní sắp tạp bán chịu bọc bì sao đời lời chi vất bần nụ cực tròn thân hạ. Miền mất nâng sạch trời. Miền sạch lạnh nâng sạch ốc. Miền sạch vật tập hiếp nâng ạ sạch vật tập hiếp. Miền trọng sạch bát nâng kể cỏ. Miền sạch phía mình côl nâng áp bà mẹng côl. Nơi khi nông chi vất trực bọc bần nụ cực bổ rục miền tăng lạc nạ sạch bát lõ tăng mân lõ. Nơi lớp hành đầy ní. Ở vầy tiếng áo sát tầm biên phần này tối rồi bỏ vì. Hai cơ chia bị phục lục đầy miên sạc đàn ở bốn. Sma khí ní rồi bỏ vì đầy. Trong bộ cái đầy ông nó khẳng. Sở lãnh khẳng. Bởi chênh khí ní khẳng. Hai tốc khẩu vệ tình ní có khẳng. Nên anh cứ chia cân lạnh để nẹ chóng ru nữ. Cứ khu lô nẹ nâng anh đầy chóng cạt một. Hai tôi tôi dọc bắt bây sọc xong bây nữ khu nông chi vất ru nữ. Nơi tí cân lạnh đất rõ sát có phần tài bố bình đời ca bà năng bà chạy nì. Cứ nhạc luôn anh đã bàn tăng chất thà. Khi miên ốc bà sát nà khăn khá lá. Ách mọc bình chọc nhạc màn áo xoay rộng hè rô đã không luôn nhạc đủ lời. Cứ nhạc luôn anh đã chăng thươi cạp bà chung hiền lưu vị thay rồi bà hè rô. Đói xa nhạc cứ chê hè rô đã không rừng nì. Nơi bế đầy nhạc rạp rộng nơi đâm nà phơi rồi bà hè rô. Nhạc bần mến chìa mần ốc mần chê ở vầy nụ tí. Nhạc cát mốc cho mùi đường tiệp cơ sở đã ở cha dàng khăn nó không khuôn nè. Đã ai thuở ai nhạc sổ nơi sụp bần rồi bỏ nè. Nâng dục chí nèo rõ cáp chì diếm. Rõt ốc bờ xa. Nâng rõ cáp rõ chôm xem xây để nhạc chúa bỏ tè. Có bần tay đã xa cát mốc nâng bị phốp xong rẽ để dùng đã miễn đàn cầm nắp mùi ní. Chất cầm nứt nâng xa mở đầy rồi bỏ nè. Có miễn đàn cầm nắp tên tam nụ đài. Đại ca ní bì miễn này thá. Nhạc mần bàn được khơi nơi thô mà chết bất rồi bỏ nè. Hai mặt bàn đã khơi nơi tiếp cơ sở, nơi khăn lông khuôn rồi bỏ nẹ lại. Nẹ trái xoay rộng viết đã khuôn ảnh. Miên tay xâm rạch nơi đồng nào hề rổ. Nâng ai con xâm bạch mà đột đọc bố rồi bỏ nẹ phó lại nơi khăn lông khuôn nẹ tì. Tiếp chân cao nhận nâng khai tới chi hề rổ bàn.
Bên nước cô bông nông thơm mây mùi, nâng dọc chi nhạc bẹt đông rồi bỏ nè. Đàm bây chui nhạc đại tớp chạp đám đầm nào play hero thơm mây thơm mong rồi bỏ kì. Đói mơ sốt bái đầy nhạc bàn trú trái rùi. Bất cô tương lai đầy nâng bàn chú đầm nào play hero rồi bỏ bộ kì. Bộ kê bán cho rùm cho buổi khí nếp bị cực tư tư này bị phộp lột đầm bây chạy đầm lên. Nơi rương ra rồi bỏ kì, nâng áo vây vây đầy kê thơ lọc bàn tên thuộc bỏ bì sao. Đâm bây chui nẹ ai chạp đám đâm nào play hero to khuôn được bỏ nẹ. Tớ tên ní, cứ chư ca bằng hành ông bị bọc bí sao được nông trả chi vớt. Rồi bọc bọc cô chụp chạy tiệc đọc bí rù. Đại bàn lẹp bóng mong chạy đồng lệ. Liz Murray, một bí giá rột ám biệt. Liz Murray cắt nông nông cổ xa đại biến ở phòng và đại nhiên tháng năm. Hai bình rương nông nông phiếp kể cỏ nông tiệc trong New York. Cả bí mặt đại rộp bỏ niên tự thuật ảnh chạy cắm. Hai ấp bọc bỏ niêng châu tờ đồ nơi khu nông mặt đồ chân kỳ cỏ. Về nô niêng chỉ khám ơn chậm tông mà nè. Đại rùa nơi đời khám ơn tờ xâm bành. Lý ở riêng mặt bàn chọc nụ tế. Niêng đếch nơi tám cọng chân đá. Nâng lùi chùm nơi hà tam hang đâm bầy rùa. Nơi bên nô mùi niêng bán cao kỳ sụ bình. Trong châu riêng nơi xa cao về trở lại Harvard. Bùn chân nằm cơ lòng phật tử. Lý bán bông pinh kỳ sụ bình rồi bọc luôn. Hai tam bởi dạ ca chạy đồng lệch nơi rương ráp đọc lưu đồ bỏ niếng. Niếng bán khai tên trên nạn nịp bốn, đầy lụa sập hợp đầy chân kê bóng phót. Hai khai tên chiều việc khâm ơn đau đồng chùi chất đầy kê bên chất chứa tràn. Chia em rào, mọc bê bởi tế ảnh đi. Chia em rào đang cất đây nơi khăn ông phôm tội mũi nơi bởi tế ảnh đi. Đầy khâm ơn ạ kì xin ý, khâm ơn tu đưa sáp. Cứ nơi cần lại đã bởi chìa chôn trái đầm rằng chùa khí đầm bày tự thuộc ba nơi châm lại sự biến hà đồ bác phụ kỳ. Bất thuộc bày chìa cọp ra chạy lực tìm mối đã bởi lòng thật lạc mà chôn mà sạc xa cọt đói. Còn lột ráo chăng họ chô với sai chùm nùi. Đói rung phần thà thường ngay mối cọt bán xâm ra. Đói bán con chùm nùi tội mối nơi tiết đá sát rồi bỏ cọt. Đói xâm nàng lõ cọt cứ chìa bởi nô đại bác chất tự tôi chôn áo cả đại tranh tay chôn mà không chỉ vật rồi bỏ luôn. Chắp đám đâm bông bị chùm nuôi trăm tài chia đâm bánh cỏ chạy. Lúc ráo cháy ta bận to bằng người chùm nuôi rồi bỏ lô. Rồi hô đau mà hệ bia sắp tháng ngày. Rồi miết đôi chìa. Sở thà ni a kì xin ní. Ca sang sang bật liên chân hó. Phơi hai vế. Nâng ca áo phê vót tì cọng. Lai Hamilton. Mọc bì giả rọt Amirate. Lai Hamilton đang cất đây nếp tẹp bạch bạc mũi nếp trong rọt Hawaii. Đói mình ả rộng thơ kê mình rộp rộp, nâng rơ àng. Hơi dô thơ quát rơ đi châm ràng ở lươn phòng nú. Quát có tăng chất đâm bây ả àng thà. Khuôn quát cứ chơi nhạc lên kê lạc đá rộng ở lươn tực. Hơi quát tăng tới tư tì ná, đai nhạc lên kê lạc đá rộng ở lươn tực mình thọp tư bì môn mộ. Cáp xong bình đô cửu thân ạ bóng phót rộp bỏ lúc. Đai châu nâng chênh bì khăn tức. Phụ ở lúc miên cửu thân ạ chơi tràn lược đôi chìa bãi chẳng. Vòng quê nơi khăn sạ mốt, khăn ca bà cô phị tràn. Cô bọn tay là Hamilton, nơi tôi chọn trăm cái đứa sự bận rồi bỏ lột, đâm bay bóng bay bóng đánh, để ai thử tự bàn. Hai bọn to khai khuôn chiếc cả là có cái đá rộng ăn lươn tắc rồi lột thông thông đó ở cha mà nè, đại bị phục lột bóng trọc bàn khờnh. Anastasia, một bí bật tế Romani. Anastasia miên cửu sao với khí rồi bỏ nín, bàn phía khuôn bí bật tế Komani, Romani. Nơi khi nông dục cả sự kìm trò chạy đâm bay xoay rộp quân lưu chi vật đại lọ bà xa chiên môn. Nhiệm bà mật đoàn tiết trong Los Angeles đã khám yên bà. Nhiệm đoàn mần chè nơi dây phía xa Anglis. Nhiệm bàn thuê cả đọc buồn máu khăn vụt tháng ngày chỉ riêng ruột tháng ngày nơi khi nông hàng tay xâm phòng với cân lành. Anastasia đăng thả khám yên áo quay phá đầu tê nơi khi nông chi vật trọng bà niêng. Bà niêng vẫn phá đầu cả nghĩa đại niêng công phong thuê nâng tì. Niêng cơ chạp đám thuê chùm đúng tọc luôn nơi khi nông tiết trong Beverly Hills. Anastasia chú bà tia chúc cháy trên đất trên mùi nâng bị thị xác tại mùi rộp bọn nâng ông bí ca thơ trong tri trên trái mùi ở rạy bê rộp chân năm. Nhiệm bàm bài khai sơ lập bạc cư trong tri trên trái mùi. Ai tư chia sạc kìa mùi tu tiên bà tế nâng đồng bọn. Paul Afolia, một bí xa rốt Amirik. Paul Afolia bàm chìa dìm to su tăng bình nâu riêng. Đại miên chùm ngư khu cấp bà nâng chùm ngư ADSD dàng khăn thông thông ngộ. Thuê bà Paul bọn ai đã bàn cổ đói. Có quạt bảo căn cho bà hệ trị tá. Bằng cả cầm hồn thông mùi, thông chân cầm hồn ai bị âm tới tiết. Đang bây chùm nha ca bà chôm nâng phiếp ảnh ạ kẻ rạc cam rồi bỏ lũ. Paul có bàn ạ phí vọt ca ông kết đã cố ở bên chật mùi. Hai khăn ông ở rời dạp bên mùi đỏ dữ. Thế ngay mùi chùm nên đi thua ai Paul mơ khơi tay bị đầm rời ca mùi. Nếu cứ ca bà bông nâng thọt chùm lọc đại biến đầm lại thao.
Đại bà đàm chanh bì kìm nịch mùi ní, cầm hôn kinh cầu trực bàn bằng cạt làng. Đại nơi tì bằng phót, bằng khai khuôn tài chìa cầm hôn photocopy đầy mình bà đạch châm đánh rộp cạt liên đô la. Peter Bowers, mộc bì bà đề Canada. Peter Bowers chìa kè là có ai hạp bì vây khám mây mở rút. Bên nụ cột bàn tự tù lạc bọc tầng kênh hai đầy sử dụng sẵn lưu tự cỏ. Đại áo vẹn dự vẹn phân hại kháng kram rồi bọc cột bằng ai cầm rạc bàn. Cột sẽ bọt thà bọc cột ai đai trên bình tì nếp bán. Cột lên kể là ai học kia trở điện rồi hốt. Đức biện xâm đầy rồi bọc cột mên. Bên tòa bình nông mùi màu cỏi mó. Cột ai cọc cho rùi. Bên nụ cột bàn bà mô rồi bọc cột. Hai tranh tên lên chế kể là có vị thê ni à chìm. Khân áp bê đê cột bằng ai khai tới chế kể là có vị thê ni lâm đập công bù. Paul nơi tại bần tòa rồi hộ khai khuôn tới chế cựu bằng vật. Tennis đó là bây là bái bằng phót. Hai bàn bằng cách nâng cầm hôn cực cọng kể là tennis đó thông bằng phót lưu bí phốp lục Mastin Kip một bí giả rốt Amirik. Mastin Kip miên kết sắp là bây là bánh khlang đòi xa khuôn cư chìa bật thiên bật tập bật với mấy bằng phót rồi bảo ổ xa cầm đoàn trấy khăn ông ở rốt Los Angeles. Vẫn tại đây xa tại tầm lọc nhìn thân năm nâng xa tì bằng phót chìa bật được bỏ quát bánh chú bật tên nâng rừng đại cụ ở phía báo bằng phót. Mastin trang bán kê bật đánh tranh phí ca nghi. Hai cái bị bắt bằng ở vầy vầy cực giáng qua có tựa bán nơi châm này chỉ vật mùi. Mastin cọc bán đẹp châm cho này bật đợt khuôn cọt làng quên. Hai chọc bị bên đường mô. Cọt cọc bán khai tới trên nẹ này bốn. Nâng xa xe blog đó là bây mà nẹ xâm rạp website, email. Nâng kẹt này Twitter. Chúng mô đã đàn lên lợp, đã đưa châm răng răng lươn. Peter Carroll, một bí giả rốt Amirik. Peter Carroll thu lọc sự bắn thua đường tay mùi cực khuôn chỉ vật trọng ở cọt cứ cài lên cây lá. Nâng prakop rộp bó kê là ạ chìm. Phần tay kết đây sẽ bận rộp bó quạt rộp bàm bật thoi mọc quýnh bê đê quạt bà đài cháy khi nông cao rộp bật tú. Ở cọng bó tốt thì bởi chiệt. Peter bố miên cầm đất hạt rơi thua vấy châm bố châm niến. Rực sai chì bật rộp bó quạt xó. Rà hốt đọc quạt rộp tháo sự bận rộp bó quạt nơi tại ai khai chì kạp bật. Còn tại viết thật nơi lưu mà sâu bài nà mùi đê quạt bóng toàn được khinh bần nó. Peter bán khai chỉ cựu bằng vật bảo tốt bởi rút. Hai bật tốt bây chiếc đâm nào phơi chỉ cựu bằng vật ạ chìm rồi bảo quạt mình làm biên cho cậu đói. Có quạt nơi tới ai chùm nế. Khai tới chiếc cựu bằng vật bảo tốt Amrit đã là bây là bài bằng phật mũi rồi hốt đọc bác chụp bằng. Hai thầm mây ní quạt bán tốt rồi bọn chiếc cựu bằng vật thân ạ chiếc bởi trăm trăm rồi bảo sĩ thơ xây học. Cảm phép bình chọc sắc cầu về chiếc lấy. Michael Eisen Smith dù thà khuôn quạt sơ tới ọt càng nghị thư. Quạt có xâm ra chất ở đọc xì. Phần tay quạt bằng ánh cháy bạc phí thân ý kia nà mùi xa. Khi đưa chân em bật đáy quạt có áo cháy bạc mùi bọn phàun. Bà ra cháy lưu với sai xạ kriệp bây bốn đó. Cái mốc quạt có riêng đang sai thân một đồng tịt. Còn phần tay Michael dù đưa khen nha đã khuyên mình tờ thà cầm nạch trong cây đưa bỏ quạt mình ở vầy phí xe kháng. Bà cột nà ghe mô xì mô xơ bán hô châu bà tế ăn khlê giang chạp rõ ha. Hai bán khlai chế bạc tập hút sạc có khăn ông bí phục công sáng đưa bỏ quên. Mà đại rộp ở lên bằng sạp dàng ảnh ở thóm về đề niên ảnh dục bằng bì khu. Cái mốc mình dù phần mán. Niên trách bán kê ta thua dục thua chỉ con chinh chậm. Lên bà cho mốc nâng ả rộng bạch bóng nâng kê bọc bằng. Đói đã có đau mùi xâm rạp luôn ấy. Nếu cứ khai ta chia chương ai bị phục lộ phần ảnh khá nào rộng ở lực thực. Lên bán xâm rạch nâng cố bùm nông rộng bọc luôn. Đau chí nèo bán thân ạ chìa mà chá chương ai ai kê tạ cám bị phục lộ chung nông bằng bì đòn. Sẽ trái để khả năng chơi kỳ bóng phốt rộp bóng bí phốp lộp. John Paul Dechariah, một bí xa rốt Amirik. John nâng bóng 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 rộp bóng quát châm náy cầm mà rộp hiếp rộp bóng luôn ở 4 năm còn lá nơi khả năng mận đồ chinh châm côn khả mình. Đói xa bê nung một đáy rộp bóng luôn thuê ca ọt cát. Nâng mận ách mơ thai bộ kê bàn. Bộ kê tăng bí bàn thay lạc luôn châu tớ khả năng cầm khả mình tâm nướng tạm đồng lơ. Nơi khả năng rốt Long Angeles. Hai cựu bằng riêng mà nhẹ nơi bị chia lái bàm chia co chón. Thả. Nâng mình ách miên xa mặt tập hiệp bọc lưỡi bán nụ lại. Nơi bê đại chọn sật đất khăn ông vầy mập hệ chân ấm. Quát nâng con ngài bọc đồ bọc đồn nơi khăn ông lan. Hai chọn đào rơi xa mọt đọc tầm bầy ruộng. Việc đội hạ bị đội chia cáp chia con nó cứ chạy ca trầm trời. Có phần tay chọn bán phá phá đồ. Nâng cực thang quát nâng thua vầy mà giang nằm bầy phá phá đồ chi vất đồ bọc cột. Bần tòa bị ca đánh tranh bì bầy đón. Bị khăn ông chua mà nó đã đâm rong xong ca nghị thứ. Chọn bán chắp đại cô cho bùi nâng Paul Mitchell. Miền lối trăm bằng bì rơi đô la. Bộ kê bàn chạp đám cầm hôm rơi tập hòa sọ đầy khuôn ai ai lời ní. Propon John Mitchell System. Bàn bàn to rộng chùm nấu mùi cọt liên đô la khu nông mùi chân nằm. Peter Folio. Một bì xa rốt Amirik. Peter Folio cứ chia cầu mà ra mà nế. Nơi khu nông cửu xa anh tao bà về. Một căn xa rốt Amirik.
đã chia cửa xa bằng bánh thuê cả thôn thôn. Tăng bị mình mô, gọt mình cái đây sở mày ông bị ảnh gọt bà chạy Campuchia mùi. Đại tì cổng tàng lại đã đại bà bông bà ảnh tất hai tù đồ sạp ách bà ra lạc bàn. Lúc đó gọt thùm lá, gọt có sở mày trong miền cổng hôn đột thổ mùi, hai chục chây. Để ai ai gọt thuê chia nửa dụ bà tiệm bắt đó khăn khá bà phốt nơi Amrit Latin. មនុស្សគ្រប់គ្នាបានន័យថាវាជាក្តីស្រមៃដែលមិនអាចទៅរួចក៏ប៉ុន្តែភេទធ្វើបានសម្រេចក្តីស្រមៃរបស់ខ្លួននៅពេលដែលគាត់បានក្លាយទៅជាប្រធានក្រុមហ៊ុនទូរគមនាគមន៍ដ៏ធំគឺក្រុមហ៊ុន Digital Communication Mexico ក្នុងវ័យត្រឹមតែ នៅក្នុងឆ្នាំ 2004 ជីវិតរបស់គាត់បានផ្លាស់ប្តូររហូតនៅពេលដែលគាត់បានរកឃើញអាចកំបាំងមួយហើយក្តីស្រមៃដ៏ធំមួយបានរុញច្រានឲ្យគាត់ចែករំលែកនៅអាចកំបាំងដែលគាត់បានរកឃើញនៅក្នុងពិភពលោកនេះនៅឆ្នាំ 2006 ខ្សែភាពយន្តនិងសៀវភៅរឿង ដោយសារតែគិតថាវាមិនអាចទៅរួចសូមអ្នកដឹងចុះថានៅលើផ្លូវដែលអ្នករៀបនឹងដើរអ្នកនឹងរកឃើញនៅអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកត្រូវការដើម្បីសម្រេចសេចក្តីស្រមៃទាំងនោះបន្ទាប់បីមើលទៅទំនងដូចជាមិនអាចទៅរួចក៏ដោយវាក៏នៅតែអាចទៅរួចនេះគឺជារឿងរ៉ាវរបស់អ្នកនេះគឺជាគោលបំណងរបស់អ្នកនេះគឺជាមូលហេតុដែលអ្នកកើតមកនៅលើផែនដីនេះដើម្បីដើរនៅលើផ្លូវរបស់ហេរ៉ូ និងស្វែងរកឲ្យឃើញហេរ៉ូនៅក្នុងខ្លួនរបស់អ្នកជាមួយនឹងទស្សនៈជីវិតដែលអ្នកនឹងទទួលបានហើយពេញទៅដោយសមត្ថភាពដ៏ខ្លាំងក្លារបស់អ្នកអ្នកនឹងអាចបំពេញបាននូវក្តីសុបិនរបស់អ្នកហើយអាចរកឃើញសុភមង្គលចុងក្រោយដែលត្រឹមត្រូវរបស់អ្នកដែលយើងគ្រប់គ្នាខំស្វែងរកក្នុងជីវិតរបស់អ្នកមិនថាអ្នកនៅកន្លែងណាមិនថាអ្នកកំពុងធ្វើអ្វីការដើរតាមក្តីសុបិនរបស់អ្នកមិនដែលមានពាក្យថាយឺតពេលនោះទេ ភាពមួយក្តីសុបិនគ្មាននរណាម្នាក់កើតមកក្នុងជីវិតដ៏ល្អឥតខ្ចោះនោះទេបើមានមែនអ្នកក៏មិនចាំបាច់តស៊ូដើម្បីជីវិតនោះដែរហើយក៏មិនចាំបាច់ជំរុញបង្កើតឲ្យមានអ្វីមួយនៅក្នុងខ្សែជីវិតក៏មិនចាំបាច់ត្រូវមានក្តីសុបិនបន្ទាប់បីអ្នកកើតក្នុងកលៈទេសៈបែបណាក៏ដោយជីវិតគ្រួសារបែបណាក៏ដោយទទួលបានការអប់រំឬក៏មិនទទួលបានការអប់រំបែបណាក៏ដោយ គឺអ្នកកើតមកលើផែនដីនេះដើម្បីសម្រេចនូវក្តីសុបិនរបស់អ្នកឲ្យខ្លាយទៅជាការពិតហើយមិនថាអ្នកនៅទីណានោះទេអ្នកមានអ្វីៗគ្រប់គ្រាន់ដែលអ្នកត្រូវការធ្វើវាឲ្យសម្រេចអាណាស្តាសែលស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុនអាណាស្តាសែលវីវិលហែលខ្ញុំបានចាប់ផ្ដើមពីបាតដៃទៅទេខ្ញុំពិតជាចាប់ផ្ដើមដល់បាតដៃទៅទេពិតមែនយើងអត់មានលុយទេខ្ញុំអត់ចេះនិយាយភាសាខ្ញុំអត់ដឹងថាប្រទេសលោកខាងលិចនឹងវាយ៉ាងម៉េចនោះដែរ ទាំងចិត្តគំនិតទាំងប្រព័ន្ធហេរញ្ញវត្ថុខ្ញុំមិនទាំងចេះរបៀបសរសេរសាយផងព្រោះនៅប្រទេសរូម៉ានីអត់មានអណ្ដឹងនោះទេខ្ញុំបានចាប់ផ្ដើមរៀនទាំងសុំពាក្យអក្សរក្រមពូលអាហ្វូលីសស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុនគីនកូមិនមានកូនសិស្សច្រើនទេដែលរៀនថ្នាក់ទី12ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំធ្លាក់ខ្ញុំរៀនទូអក្សរអត់ចេះទេខ្ញុំក៏អត់ចេះអានខ្ញុំតែងតែជួបប្រទះនឹងបញ្ហារហូតខ្ញុំគ្រប់គ្រងខ្លួនឯងមិនបានខ្
ជំរុញយើងឲ្យស្វែងរកក្តីសុបិនរបស់យើងច្រើនប៉ុណ្ណោះដែរភេទធ្វើវយោប្រធានក្រុមហ៊ុនមីស្ទ័រខមយូនីកេសិនមិចស៊ីកូឪពុកម្តាយរបស់ខ្ញុំបានធ្វើអន្តោប្រវេសន៍មកកាន់សហរដ្ឋអាមេរិកហើយយើងបានចាប់ផ្ដើមដោយចំណុចសូន្យខ្ញុំនៅចាំបានថាខ្ញុំស្លៀកខោលើកជើងឪពុករបស់ខ្ញុំគឺជាឧត្តមសេនីយ៍នៅស្រុកខ្ញុំប៉ុន្តែពេលដែលគាត់បដិសារដ្ឋអាមេរិកគាត់ធ្វើជាអ្នកជួតសម្អាតបំពង់ផ្សែងឡ
វ័យៗគ្រប់គ្រាន់ដែលអ្នកត្រូវការធ្វើវាឲ្យសម្រេច
Anastasia, sát thập nhật cầm hôn Anastasia Villanhel, khi ban chấp đam bị bắt đại tội tế, khi ông bật chỉ chấp đam đại bắt đại tội tế bật men, dược ăn men lôi đôi tế, khi ông ăn chay để dây phía xa, khi ông đang tháp rất tên lục hàng lệch năng vi dòng bệnh nội đai, tiếng chật cầm nết, tiếng bập bòn hề ra nhà vật thô, khi ông miên mẫn tiếng chay rập biệp sẽ say phong. ព្រោះនៅប្រទេសរូម៉ានីអត់មានការសរសេរសាយទេខ្ញុំបានចាប់ផ្ដើមរៀនទាំងស្រុងពីអក្សរក្រមពលអាហ្វូលែសស្ថាបនិករំហ៊ុនគីនកូមិនមានកូនសិស្សច្រើនទេដែលប្រឡងថ្នាក់ទី12ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំធ្លាក់ខ្ញុំរៀនតួអក្សរអត់ចេះទេខ្ញុំអត់ចេះអានខ្ញុំតែងតែជួបប្រទះនឹងបញ្ហារហូតខ្ញុំគ្រប់គ្រងខ្លួនឯងមិនបានខ្ញុំជាមនុស្សឆេវឆាវមែនទែនចង់ក្រោយគេដេញខ្ញុំចេញពីវិទ្យាល័យនៅអាយុ16ឆ្នាំដែលក្ន
មច្រើនឡើងជាមួយយើងប៉ុណ្ណាធម្មតាស្ថានភាពទាំងអស់នោះនឹងคล้ายទៅជាកាតាលីករជំរុញយើងឲ្យស្វែងរកក្តីសុបិនរបស់យើងច្រើនប៉ុណ្ណោះដែរ Peter Foyo ប្រធានក្រុមហ៊ុន Nixter Communication Mexico ឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំបានធ្វើអន្តោប្រវេសន៍មកកាន់សហរដ្ឋអាមេរិកហើយយើងបានចាប់ផ្ដើមដោយចំណុចសូន្យខ្ញុំនៅចាំបានថាខ្ញុំស្លៀកខោលើកជើងឪពុករបស់ខ្ញុំគឺជាឧត្តមសេនីយ៍នៅស្រុកខ្ញុំក៏ប៉ុន្តែពេលដែលគាត់មកដល់សហរដ្ឋអាមេរិកគាត់ធ្វើជាអ្នកជូតសម្អាតបំពង់ផ្សែង Les Hamilton កីឡាករក្តាររំអិលលើទឹករលកធំធំខ្ញុំធំឡើងនៅក្នុងបរិយាកាសតឹងតែងប្រកបដោយការរើអាងដែលគេស្អប់ខ្ញុំតាំងពីកើតមក Larry Ellison សហស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្ម Oracle Corporation ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជោគជ័យខ្ញុំមានសិទ្ធិតែគុណវិបត្តិទាំងអស់ចនពូដេសេរីសហស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុនចនពូរេស៊ីស្ទឹមខ្ញុំមានអាយុ23ឆ្នាំហើយកូនប្រុសរបស់ខ្ញុំមានអាយុ2ខួបកន្លះហើយពេលនោះភរិយារបស់ខ្ញុំបានចាកចេញពីខ្ញុំយើងអត់បានបង់ថ្លៃឈ្នួលផ្ទះចំនួន3ខែអញ្ចឹងហើយបានជាគេដេញយើងចេញពីផ្ទះចុងក្រោយយើងដេកនៅក្នុងឡានយើងរស់នៅដោយដើរលើសំបកសេដាហើយដូរយកប្រាក់ផ្ដើមចេញពីស្ថានភាពទាំងអស់នេះក្នុងនាមយើងជាយុវវ័យម្នាក់វាពិបាកនឹងជឿណាស់ថាចនពូដេជរៀលឈានទៅដល់ការបង្កើតជាក្រុមហ៊ុនផលិតផលសក់ដ៏ជោគជ័យយ៉ាងធំធេងមួយឈ្មោះក្រុមហ៊ុនចនពូមិឈើស៊ីស្ទឹមចនបានបង្កើតខ្សែជីវិតមួយដែលខុសស្រឡះពីខ្សែជីវិតដំបូងរបស់គាត់ហើយគាត់ធ្វើវាដោយប្រើប្រាស់នូវសមត្ថភាពដែលអ្នកក៏មាននៅក្នុងខ្លួនអ្នកនៅពេលនេះដូចគ្នា General វិស្វករមេកានិកនិងជាស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុន GMR Group ខ្ញុំបានចាប់ផ្ដើមពីចំណុចសូន្យភូមិរបស់ខ្ញុំតូចមានតែមនុស្ស 5,000 អ្នកប៉ុណ្ណោះអត់មានទូរស័ព្ទនិងភ្លើងអគ្គិសនីប្រើទេយើងមានតែទឹកបីដបចែកគ្នាហើយយើងត្រូវតម្រង់ជួរគ្នាដើម្បីទទួលបានចំណែកស្ករសនិងទឹកដោះគោសម្រាប់មួយខែទោះបីជាអ្នកកើតនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាអូស្ត្រាលីសហរដ្ឋអាមេរិកបារាំងឬក៏សិង្ហបុរីក៏ដោយក៏ស្ថានភាពនៃការចាប់ផ្ដើមរបស់អ្នកមិនបង្កប់បញ្ជាបែបផែននៃជីវិតដែលអ្នកនឹងឈពទៅនោះដែរគ្មានសមត្ថភាពឬកម្លាំងណាមួយរបស់អ្នកត្រូវបាត់បង់ដោយសារតែការសម្រេចនៃក្តីសុបិនរបស់អ្នកនោះទេអ្នកមានអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងនៅក្នុងខ្លួនដើម្បីធ្វើអ្វីដែលអ្នកចង់ធ្វើទោះបីជាមានបញ្ហាប្រឈមលំបាកណាមួយត្រូវប្រឆាំងនឹងអ្នកក៏ដោយ Peter Carroll គ្រូបង្វឹកក្រុមជម្រើសជាតិ Sitthor Sehok របស់សហរដ្ឋអាមេរិកកាលនោះខ្ញុំលេងបាល់ទាត់នៅសាលាខ្ញុំបានខិតខំហ្វឹកហាត់ដើម្បីបានចូលលេងនៅក្នុងក្រុមជម្រើសជាតិហើយបន្ទាប់មកលេងនៅក្នុងក្រុមជម្រើសពិភពលោកប៉ុន្តែដល់ពេលខ្ញុំធ្លាក់ពីការជម្រុះខ្ញុំពិតជាតក់ស្លុតមែនទែនខ្ញុំអត់មានទិសដៅទេដោយសារអ្វីដែលខ្ញុំតឹងរង់ចាំគឺការលេងបាល់ទាត់ភ្លាមនោះខ្ញុំក៏ប្រឈមនឹងការងារសប្តាហ៍ថ្ងៃបន្ទាប់ពីរងតក់ពីរបួសដោយគម្រាមកំហែងដល់ជីវិតដោយសារកីឡាអាយហុកគី Peter Bowerst បានបន្តលេងកីឡាវាយធេនីទោះបីក៏ពុំសូវមានចំណាត់ថ្នាក់ធេនីអាជីពឬជោគជ័យពីការប្រកួតក៏ដោយដែលគ្មានលុយកាក់ភាគច្រើនគាត់រស់នៅដែល Hopper Hop សណ្ដែកដី1កៅនិងនំប៉ាំងវែងដែលសល់ពី3ថ្ងៃមកហើយហើយក៏កាត់ទុកជាចំណាយតូចៗដើម្បីហូបឲ្យបាន5ថ្ងៃក្រោយមក7ឆ្នាំលើផ្លូវកីឡាវាធានីគាត់ត្រូវបង្ខំឲ្យចូលនិវត្តន៍ដែលធ្វើឲ្យគាត់ត្រឡប់មកជួបស្ថានភាពដែលមិនអាចមើលឃើញឱកាសដើម្បីជោគជ័យម្ដងទៀត Peter Bowers គ្រូបង្វឹកកីឡាធានីនិងជាស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុន Peter Bowers International ពេលខ្ញុំបង្កើតក្រុមហ៊ុនគ្រប់គ្រងធានីមានក្រុមហ៊ុន18ផ្សេងទៀតដែលរកស៊ីរបស់នេះដូចគ្នា
cho miền lui tịch bẩm phốt xâm rạp quốc công hệ rãnh vật thổ nâng ca thua ở kê miền châm nữ lưu thầy ní dân miền ca ấy tràn tế đối chân này dân riêp trong ca bảo chôm to nở lợi ẩn ở rạy bê bây bôn chân nằm bần hợp dụt thả video này miền đâm lái xe hát tạc căn bản ưu chi tì sở lãnh đằng miền đâm lái rồi bỏ nẹ chạy subscribe chạy sở nhau rút cận đằng nẹ bà bà bì xa khmai chạy ạ sọc rõ hôm đại sẽ đã thá chiều nếu không thân hợp ép trong ca nghiệp hóa cậu bán đã video này đài tu được sắp đầy nẹ bằng toàn miền thân hợp ép xong đón thân hợp ép dù mập rá nẹ tư tuộc bán bà châm nánh nâng châm nấu châm nẹ đang tham tiệt phòng công lịch nà đón thân hợp ép rá tương ọc nì bà sân bà trong ca nghiệp hóa miền bà tập hòa lụi chung tư càng lục nế tại nẹ bình chất ở trong ca nghiệp hóa lụi bà tập hòa bà phê đồ vấy cho công minh nơi khăn cào trong ca nghiệp hóa nâng bà đòi chung tư càng lục nế tam tâm rời cả viên mình mên chỉ lạc khăn bì khăn cào ai nà một cầm nọt thà cái đây sụp bình đồ bò nẹ trở bán xâm lại cho được cậu ọt đô tì viên công minh mên đường thà nẹ mên lùi bần mán nẹ chạy đăng bần ná sôi nô nạc lá rực cầm miệng bọc bây sát bần ná đô tì ta viên chỉ cao sài rôk sạch tập hiệp nơi khăn khuôn nẹp tôl hãy đăng bì được biếp bà bà vỉa đăng bây chùm nèo rõ ọc bà sạch tiền lai đây nẹ chô bà tiền nâng bà chạy thàn cài khuôn ní cứ chia vậy đây mình ủ chục cháy bàn thử hãy nẹ có ai thua việc bàn đây Michael Eddon Smith sắp bàn đặc cầm hôn Mike Kennedy trong miền mật mà nẹ chung một thông đại chú khí nơi sạc con vị trí lại dân bàn xâm ra chất bàn cao chùm nguồn chùm mùi khí dân bàn miền lùi tràn tê cả bật bụi dân chùm bẹ lùi thay sạc xa sạc con vị trí lại dân miền lùi chạp đám chùm nguồn bàn tọc bị bàn khơi cao sạp xài mùi nơi khăn ông ca sạc xoay rộng đại lộ khuôn xâm rạp ca thơ tế thân nằm bà chăng nâng chùm ngư bà căng nơi khăn ông vị trí xa vị trí xa phụ dân bán châu rùm đại bàn lùi mà nẹ buôn rồi phào mà đại là bọc xong phây ná xong kết thân nâng cư chìa mùa hại đại quạt chùi khi nhộm quạt bán ai lùi xong mùi buôn phào hai ớp bọc mà đại là bọc thông bà rộng ai dân bà bán tục kram đồng bầu rùm bọc bụi quạt đọc chân nằm mùn chì vật đại bọc xong sọc sạp bài rọc xí chai tờ chục chai rô hốt đọc nông với giải ưu sạc cầm tu rù tua kai mọc bần dũ sạc thà nà ca rọc xí ca lòng chông bán cát bề láng pi mùi chôl mùi hai khăn ông rời dạp phê một đo bần màn khai phóng xa chư vật bọc xâm tên mũi bán sạch chỗ. Xâm biên ả rộng bạc thực chất. Cứ khăn ông sạch thàn đặc cản đi hai đặc xâm bán đọc khơi ăn cầm bằng mùi. Đại chông cao việc bán lệch chanh chạch xài phiệp dân nâng dịp hơi đồng bóng rồi bọc xâm. Nẹ trời chông chăm thà tốt bây chạch xài chư vật bọc nẹ tên mũi lụt trực bán chai riệp đọc đầy cổ đói. Có chư vật mây ai cả chanh phi cầm tịch phai phóng lúc bán đáy. Martin Kip, nẹ nè bôn đọc biệt ảnh tập bôn nâng chi sạch bản nâng The Daily Labs. Về được xem một đoàn tiết kỳ Hollywood đồng bồn, xem trong khai trên nạc cực cực phần đồn trầy. Ta vầy vầy mặt bán cạt lãng đôi ca tăng chất tì. Bố thà về đa mặt đồng thả, nơi chung vinh Hollywood mình miền ở vầy để cô chập chất chất rán. Xem chập đám chủ thân ám nâng Phật ra. Chỉ vật thật đó cầm đợt mùi đề tiệp bóng phốt. Khân ông rời dạp về tới mùi sắp ở đá. Nạc vì đi dục chung mùi xem bán đọc hiệu hôn đồ bọc bộ kê chanh. Đại cô chung đuôi rồi bọc xem hai được xem bán bạch bạc này. Mật đuông bần tập rồi bọc xong bạn đã không hạt ở trong trời tài tranh khăn ông rời dạp bếp bấy thế ngày. Trong ngư rồi liệt sần lại chả ăn, và ọc chương rồi bọc xong chạy tay bị vọt tới mốt. Chả ăn khăn ông khăn cao rồi bọc xong khôi. Mật sợi đã thật lập tại đá lên chỉ mùi bạn bài khí nếp bị khỉ nhông. Khăn ông rời dạp bếp tới mùi sạp bạc đá khỉ nhông chỉ vượt miên ca thật lại cho giang khăn lăng. Bên đồ hai cứ bê bởi liệt đá khỉ nhông chư chắp đào vệnh chẳng ai này đâm nào chỉ vượt bắn cát miên lại. Chị đâm nào phá đầy thua ở trong đất con mình phê lịch. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Liz Murray, nữ sinh bên trong ca sạc xa bì sạc cao bên trên là Harvard, nhạc đi bốn nâng chia việc khẩm bình. Chúng tôi lọc cho lòng cắt đầm nạng cao mùi đã chống biến ở vầy vầy. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chúng tôi lọc miền ả rộng thà, bao chí vượt ách phá phá đô tới dạy áp ưu. Đối chí này chí vượt của ách phá phá đô tới lọc bà sạc bản đáy. Sẽ thả nơi ca chí vượt ách nâng tăng tăng khăn đôi cả đời đầy được bỏ Liz Murray.
Bạn tay sẽ thay đổi các tầng ổn đi cứ chia vầy để bạn thua ở lý xe bóng nông Pratana đọc bố kinh trụ. Rồi hốt thua ở quạt tranh PT Krong New York từ riêng nơi sẽ còn với chế lại Harvard. Nơi bên nàng nạc miệng bóng nông Pratana đọc bố kinh trụ. Hai trăng thua bia. Miền này thay nạc bàn đọc khinh cầm lạc ở tập bố để ai tâm lục ổn bất sạc nâng sẽ thay đổi các. Đại mơ tờ hạ đôi chìa mình ai tờ rồi. Đại ca thua tạm cái đầy sốc bân đồ bạc luôn anh. Nẹ nâng bàn sqoa bị phiếp ổn cha để biến được kh Đại phiếp ổn cha nụ mận bàn cạt lãng tâm để dạng sạp rìa mìa sạp rìa prạc đại xa mọt thi. Phiếp ổn cha cư chì ca thua tư tâm cái đầy sụp bân rồi bỏ nẹ. Nâng ca dột đăng phê hề rô nó không khu rồi bỏ nẹ đủ anh. Xâm tư chất rồi bỏ nẹ. Mình nụ cực rụt đại cạt hai cái đầy. Rước đại nâng cạt cái đầy đáng sất nâng miên xâm mặt tập hiếp nâng tếp cơ sọp tỏa khu luôn. Xâm tư chất rồi bỏ nẹ cư chì chồng này phê xây nâng khu Mình mình chẳng nạc đầy rôn nữ đầy mình bán sài rôn sân tu chất rồi bỏ bộ kỳ. Nâng mình bán ở rôn nữ đầy bà vì. Sân tu chất rồi bỏ nè, cứ chìa ở vầy mà giáng đầy ai nè thôi sẽ cầm mập hiếp bận đôi ở vầy mà xây tiết nè không chì vật. Vì cứ chìa ở vầy mà giáng đầy tiện tiền nè, ở vầy mà giáng đầy thôi ai nè bộ kinh chú rôn. Hai vì bóng bênh cái đầy âm nọt đầy nè, nâng thôi ai bệ đông rồi bỏ nè gọi cả đầy nơi bệ đầy nè thôi vì. Sân tu chất bây giờ rồi bỏ nè ai chì, bóng nông bà thân đọc bộ kinh chú rôn. Để khi nông ca xâm rạch ở vầy mùi được khi nông chung nguồn. Cây lá, ca nghe rực bỏ nẻ, rực có ai chếp rực bỏ nẻ. Hơi viết có ai chế chung nấu chất rực bỏ nẻ. Chung nấu chất ai chế đâm rấy trong bộ sân tu chất rực bỏ nẻ. Pì bố viết cứ chế vầy mùi đại thua ai nẻ bố kinh chế đồn. Hai rốc bê bởi liệt đâm bầy bần to. Chung nấu chất rực bỏ bởi đồ phía chán bàm bài khai tới chế kỷ đầy sụ bần thông thông. Đại kỷ mọc bằng ca tới chế kỷ mồn thông thông. Michael at Don Smith. Rương đã chấm sở lại những chỗ chất tăng bị khám mấy mốc cư gàm. Chấm chỗ chất lên gàm. Chấm kết thai chế phân này đã dùng khăn bằng phót được không phép chư mần nụ. Để chân này hãy kết đây sự bần đã thông bởi bọc chấm bị đa mốc cư bạc cầm hôn gàm mùi. Đại bằng cạt gàm, hãy cầm đọc phép ọp sốc rồi bỏ mần nụ. Peter Carroll. Ở tốt bây chức chấm chức cực bằng vật nâng khăn ông chấm rộm tăng bị đập bây chân em có đói. Chấm mần đại kết chấm ca nghe chức cực bằng vật này chấm mùa vậy được chấm chăng thư tí. Đã bị chấm trở lập tờ riêng bà đình nhạc bạn, chấm các bạn thuê chức cực bằng vật nơi sẽ có bây giờ lại Pacific. Nơi bên nụ hỏi, đã chấm trở lập cực kết thả. Ê, ní cứ chia vậy để chất sản chấm mùi đường ca lệnh bảo toàn bằng phát chấm mùi đường ca nghĩa để chấm thuê. Hai vì cứ chia chấm nội chấp đám để ai ở chấm thuê đâm nơi tờ độc hiếp chức cực bằng vật bạc ai chịp. Sân tu chất trở bỏ nè ai chia vầy mùi. Đại nẹ dô sắp tên thang ngay trong bàn, rất cơ chóng thuê. Hai kết thả bằng ai đang cạt bên lãng chấp bố nẹ đủ tì. Nơi bây đầy nhạc kết tật đó ca thuê rướng đại chất công phong tập trang lúc. Hai kết tật đó ca pra chia bằng đa Aram đại đồng phớp. Bộ bình tật đó kết đầy sốc. Nâng nâng tật đó thang ngay xâm ra chốc trì. Bật thuộc bây chìa kết đầy sốc bằng tăng lúc mơ tàu viết đôi chìa bằng ai tàu rủi xong bây tạp bằng tay cọ đôi. Còn nẹ nơi tạp bàn lưu xâm lệnh đó khlang khla nơi xâm tu chất. Ai nẹ ta mở rộng kết đầy sốc bằng tăng lúc. Liz Murray. Chôm đếch nơi ta mở rộng biên một bần tộc kê nơi khăn tiền Krong New York. Chôm lụi nông kê nơi tam hàng. Hãy xem để cài lên cái tam sẽ phơi được bao nhiêu. Khi nông cái tam sẽ phơi được bao nhiêu miếng được bao nhiêu bao. Xem để chia tua sơn nào được nhiêu. Sắp bật ai xem rụt thò mà đại xem. Đại xem do tam khôn cướp cần lại. Đại ca sẽ phơi để nên tam được biểu bận tục kỳ. Xem tan do sắp khinh sai chụp vật đã lọt ra xa. Hãy xem tan ta bên cầm đặt nên được nông chất. Đại xem chẳng ở biểu lọt riêng đừng. Vì mình trăm tay chịu bầm nón đâm bay ao chịu vật lọt ra xa phần nào tê. Phần tay đâm bay ao chịu vật nhẹ đặt tay tiết lọt ra xa phong đại. Mình đang thả. Nẹ chạm bàn bìa rực cơ ọt tí. Nẹ bàn tự tùa sân tù chất nê rập đoàn hai đứa không chịu vượt được bỏ nẹ. Nẹ ai tự tùa bàn bìa tăng bích mình. Pê nẹ đang khuôn thả nẹ nâng trời thua vầy bê thông lại. Có bần ta sân công bê nú, rực cơ bộ mặt đai rực cụ bằng riêng. Đại quạt trong chú ý tại bài chế miên ạch tập bộ lời dường. Đau chùm rơ miên bộ mặt đai chấp bộ ở vầy đại dương thua cạt. Rực cơ thua mình cạt tự bình. Dương có bằng bật trao nơi sân tù chất nơi Tăng ta bị xóm nơi chơi con khu mây mốc, xóm bàn sở mây nơi cầm đất thông thông. Môn nâng miên tù đô sạp ọc xa, xóm bàn sở mây thà. Mình đang chỉ biết là ọc bà nà tế bà sân chơi xóm miên tù đô sạp ọc xa cả nơi nâng đầy. Cho viên mình ọc cha tế rước bọc xóm ai xóm cát cho ta không thông ghé. Hai bông cho ghé nốt đầy khuôn ánh. Hai mình ọc cha tế rước bà sân bà ọc tì cọng tàng mù đào đầy bình lưu bà ạ tất. Xóm miên chạc khô bà xay mùi khăn ông cạp bằng cạc rộng hôn đỏ chà ni. Cứ đâm bày rộng lùi ở bàn trả nâng thuê chìa đầy dụng bà tế bạc đọc lăng bọc hốt nơi Amrit Latin. Nè ai tới tuộc bàn sân tù chất khăn ông sẽ thả nạc ca nâng bê bê liê bà trăm tháng ngày. Tam rời dạ vầy để nhạc bàn khơi bàn an bàn lử. Phliêm phliêm nô miệng ở vầy bà tương kịch nhạc đôi phần bần tôn. Hai bê bê liê đã xa mạnh mỗi bàn bài khai tới chìa bê bê liê đã lọc bọc hốt nơi khăn ông sai chì vật nè. Chì âm round.
គ្រូគណិតរបស់ខ្ញុំកាលពីនៅសាលាបានប្រាប់ថារាល់ជីវិតទាំងអស់សុទ្ធតែមានគោលបំណងហើយយើងគួរខិតខំដើម្បីស្វែងយល់ពីវាព្រោះថាវានឹងក្លាយទៅជាសមិទ្ធផលដ៏ប្រក្រតីសម្ដីនេះបានដុតដល់អារម្មណ៍ខ្ញុំឲ្យពុះកញ្ជ្រោលដើម្បីស្វែងរកសន្តិសុខនិងខិតខំដើម្បីស្ពោះទៅរកសម្រេចវាឲ្យបានហើយហាមមែនតើអពុកខ្ញុំបានចាក់ចែងពីម្ដាយខ្ញុំតាំងពីខ្ញុំនៅក្មេង ហើយខ្ញុំត្រូវដើរតួជាមនុស្សចាស់មុនវ័យការនេះបានជំរុញឲ្យខ្ញុំសម្រេចចិត្តប្រកបដោយសម្បញ្ញៈថាខ្ញុំចង់ធ្វើអ្វីមួយក្នុងចំណោមស្ថានភាពជីវិតដ៏ស្វិតស្វាញបំណងប្រាថ្នារបស់ពុកកញ្ជ្រោលមួយបានកើតមានឡើងលើហៃមែនតើដែលតម្រូវឲ្យគាត់ធ្វើអ្វីមួយនៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់គាត់បានលើសន្ទូចចិត្តរបស់គាត់ហើយគាត់បានឆ្លើយតបវាហើយដើរដោយបានបំពេញក្តីស្រមៃខ្លាចទៅជាកីឡាករក្តារអុកអាលលើទឹកសមុទ្រធំៗ
ជាកុមារម្ដាយរបស់លែនបានស្លាប់ចោលនាងកាលពីនាងនៅមានអាយុត្រឹមតែ 7 ឆ្នាំប៉ុណ្ណោះក្រោយពេលម្ដាយស្លាប់ចោលទៅលែនបានដឹងខ្លួនថាត្រូវគេរើចំណុចចិញ្ចឹមលែនបានដឹងថាម្ដាយបង្កើតរបស់នាងបានកើតនាងនៅអាយុ នេះហើយគឺជាអ្វីដែលធ្វើឲ្យលែនរបស់អូស្ត្រាលីខ្លាយទៅជាអត្តពលិកស្ត្រីដ៏ឆ្នើមរបស់ពិភពលោកលែនប៊ីស្លីជើងឯកពិភពលោក 7សម័យផ្នែកកីឡាក្តារអំអិលលើទឹកដែលជាតាមត្រង់ទៅអ្វីដែលជំរុញឲ្យខ្ញុំខ្លាយទៅជាជើងឯកពិភពលោកគឺដោយសារតែការដែលគេរើខ្ញុំមកចិញ្ចឹមមុនពេលដែលខ្ញុំជ្រើសរើសលេងក្តារអំអិលនៅលើទឹកក្តីសុបិនដ៏ធំបំផុតរបស់ខ្ញុំគឺការខ្លាយខ្លួនទៅជាជើងឯកខ្ញុំត្រូវតែធ
chia mình đủ tí. Xem con tay trong bên chùm lùm tóc luôn đại chia vị trí chùm nèo vầy cậu bán. Xem thọp lụy mở ạ kia cầm hôn IBM. Hãy kết thác xem trong bên chùm lùm thông chương nâng. Đại rộng tốc bị chùm ngữ ADHD. Nâng chùm ngữ đủ liệt sân lại cho ân ngờ bọc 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 chương phóng. Bộ ạ phở liếm bằng ai an đứa con xa xê cạt lời. Có bần tay cho mở vầy để quạt bàn thuê khăn xài chùm bọc quát ạ. Quạt bàn bằng cả cầm hôn kinh cổ. Đại chỉ cầm hôn miếng bạc chùm rõ rộp cao liên mùi. Đại bàn bắt đầu ca nghĩa đo bằng nô rộp quan liên nẹ. Nơi khăn ông bị phục lục đại miếng bì phần này nì. Rõ con bị bạc tiếng ơ. Đại miếng chùm lực tuy được bỏ vì đại chỉ con xâm bạc. Bốn bàn bắt đầu con bị bạc được bỏ quát màu chỉ con xâm bạc mùi. Anastasia thlọp sửa máy trong rụt kết bì bật tế công bình nì rô mà nì. Ở rời dạp về chất bấy chân em. Nhiêng bàn đạp hai nửa ca. Rông trăm kịch luôn cho bùi đường cô xây được bỏ niềng. Các xâm rạch chất phía khuôn được bỏ niềng tiệm qua nâng ca bà thuê thông thông. Hai trong cái bì niềng một đạo Amerik. Niềng bàn bà chôm nâng ca xâm rạch chất đạt thông xinh tịt. Niềng bàn thuê ca đập buôn mong chỉ riêng rồi thằng ngay. Đâm bày rộng bạc cực cung cụ xa được bỏ niềng. Hai bần niềng mạnh bàn thuê ca với xinh tế ca nghiêng nâng cư chơi ca nghiêng được bỏ niềng hài. Anastasia. Các nhóm trở tới thuê vầy mà giang. Các nhóm trở tới xoay nhôn nâng bình chạy ở khuyên thả ta xóm chia nổ nà. Hai các nhóm biết đâm lại giang đôi bật đấy. Đời sao viên cư chơi rương môi cụ ở phê khai lạch đáy. Các nhóm mình hiện được dễ thả các nhóm ở khai lạch nụ tí. Các bần ta các nhóm kết thả ní cư chơi mùa hạt ở các nhóm bọc căn bật tế mùi ní. Hai cư chơi tức đây này ảo ca. Đôi chơi này các nhóm trở tới thuê ca nghe đi ở bàn. Bà mình chân tí các nhóm mọc tiền đi thuê vầy tới. Mọc đồ tuôn chỉ vật đại dạp dân chương bật tế rô bà đi tới tiền đứ. Ảp tê. Chỉ vật đồ nợ đồ sàn lập bạc nợ bật tế rô bà ní. Bà bật đồ cầm nợ ở Anastasia miên ổng nai bì xe phần này ạ tạ chờ rắc. Nâng miên ca tăng chất môi để bàn chùi niêng bì cực ốp bờ sạc. Đâm bày bông bình cái đầy sở máy chẳng ai miên mốc chùm lùm to khu được bỏ niêng cạt làng. Chùm nùi nụ bàn đi chùm rãn đồ cầm rạc cầm bùl. Đại miên hàng lụa chai chân dây chẳng cần lãnh nâng khăn xa rốt Amerik. Chiêng bà mùi rồi cần lãnh xe tiết tu tăng bì phốp lộ. Miên ốp bờ sạc chì vật nà đại ạc rõ mở rồi phía rồi nụ tê. Rõ sát thà nà ca ạc rõ ạc rõ tăng tầm miên phần hẹp tuy được bỏ vì. Đôi chân hẹp viết tăng tầm miên ạ vầy lọ lọ lẹ nâng sát thà nà phép đại mơ tất đôi chân mân lọ. Chì vật mà đủ dưỡng mần mến cạt mọc đâm bây chùm sát thà nà ca ạc rõ ạc rõ nụ tê. Tại cứ đâm bây chùm nè thua vầy đại chê ạc cả mía đại lẹ nâng khăn khuôn được bỏ nè. Bà kì miên phá lời chân đâm bây ai bông bình kết đầy sông bật được bỏ nè tê. Nẹ mặn đai nực khơi đá tam sắc đầy sở mây nà mùi đủ tê. Bà nẹ mặn ai kết sông bây bần tạch thang kết đầy sông bần được bỏ nè ai khai chê cạp bật nụ tê. Vìa bật chì mặn ai thua ai nẹ miên kết đầy sông bần nụ bật gọt mền. Kết đầy sông bần được bỏ nè cầm phong đá nè ai chút tờ rộng chì vật đọc ra sao bông phốt. Đại nè ai chô bật tè. Vìa cầm phong đá nè ai xoay rộng hero nô khăn khu được bỏ nè. Martin Case. Chúng bạn thông đến kết đầy láng nơi khăn ông bạc đất thàn mùi đất rộng rộng gàl. Ở phòng một ai chúng ở chà nè. Đại quả bằng bạc cực bạc giang đâm bày bắt đầu chùm rộng ở chúng bằng ở chúng chứ.
ពេលដែលចាប់ផ្ដើមប្រឡូកនៅក្នុងឆាកជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនដោយខ្លួនឯងហើយមើលឃើញទុក្ខលំបាកចំពោះអ្នកដទៃហើយដឹងថាខ្លួនឯងអាចជួយអ្វីមួយបានតែខ្ញុំយល់ច្បាស់ថាជីវិតខ្ញុំមិនអាចធ្វើអ្វីខុសពីការងារនឹងបាននោះទេបែបនេះហើយបានជាក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំរួមបញ្ចូលគ្នារវាងវប្បធម៌ប្រជាប្រិយជាមួយនឹងការជំរុញទឹកចិត្តនិងកតិជីវិតតាមមជ្ឈបាយនេះយើងអាចផ្សព្វផ្សាយទៅដល់មនុស្សជាច្រើនដែលងាយប្រសិនបើអ្នកបានទទួលដឹងសន្ទុះចិត្តហើយអ្នកមិនបានឆ្លើយតបវាដោយសារតែភាពភ័យខ្លាចឬអ្នកអត់ជឿថាអាចធ្វើវាបានពេលខ្លះស្ថានភាពមួយចំនួននឹងរុញច្រានអ្នកឲ្យដើរតាមក្តីស្រមៃរបស់អ្នកដោយវាបានកាត់ចំពោះរូបខ្ញុំដូច្នេះដែរខ្ញុំបានធ្វើជាផលិតករកម្មវិធីទូរទស្សន៍ម្នាក់នៅក្នុងបណ្ដាញទូរទស្សន៍មួយហើយខ្ញុំធ្លាប់ស្រមៃចង់បើកក្រុមហ៊ុនទូរទស្សន៍មួយដោយខ្លួនឯងខ្ញុំមិនដែលបានធ្វើតាមក្តីស្រមៃនឹងសោះដោយសារខ្ញុំមានគ្រួសារត្រូវចិញ្ចឹមការងារខ្ញុំមានប្រាក់ខែច្រើនហើយយើងត្រូវរកលុយដើម្បីទិញម្ហូបអាហារនិងជំរកជាដើមខ្ញុំនៅប្រកាន់ខ្ជាប់គំនិតអំពីសុវត្ថិភាពការងារដោយចេះតែខ្លាចក្រែងនេះខ្លាចក្រែងនោះទោះជាមានមនុស្សជាច្រើនបានជំរុញឲ្យខ្ញុំចាប់ផ្ដើមក្រុមហ៊ុនតខ្លួនក៏ដោយពេលមួយខ្ញុំត្រូវគេបញ្ឈប់ពីការងារខ្ញុំស្ថិតនៅក្នុងសភាពតក់ស្លុតតើមានលុយឯណាផ្គត់ផ្គង់ការរៀនសូត្រកូនស្រីរបស់យើងតើយើងបានអ្វីបង់ប្រាក់កម្ចីទិញផ្ទះខ្ញុំមានជំរើសមួយគឺទៅរកការងារធ្វើនៅបណ្ដាញទូរទស្សន៍ផ្សេងប៉ុន្តែខ្ញុំចេះតែគិតតើធ្វើម៉េចបានអាចត្រឡប់ទៅរកការងារដូចមុនវិញបានខ្ញុំយល់ឃើញថាតាំងពីគេបញ្ឈប់ការងារខ្ញុំមកខ្ញុំអត់មានអ្វីបរាជ័យផងហេតុដូច្នេះខ្ញុំក៏មានគំនិតថាផលិតកម្មវិធីទូរទស្សន៍អំពីតុកនិងកៅអីផ្លាស្ទិកទៅក្នុងបន្ទប់ក្រៅផ្ទះដល់កក់ក្ដៅរបស់យើងខ្ញុំបានអភិវឌ្ឍគំនិតមួយហើយបានបង្កើតកម្រិតកំពូលមួយខាងកម្មវិធីទូរទស្សន៍ទោះបីជាខ្ញុំពុំមានគំនិតបង្កើតកម្រិតកំពូលមួយក៏ដោយប៉ុន្តែខ្ញុំមានជំនឿលើគំនិតរបស់ខ្ញុំដូច្នេះហើយភ័យផងអផងខ្ញុំបានបង្ហាញគំនិតនេះទៅក្រុមប្រតិបត្តិរបស់បណ្ដាញទូរទស្សន៍មួយកម្មវិធីទូរទស្សន៍នឹងបានទទួលកម្រៃជើងសារពីការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទើបខ្ញុំយល់ច្បាស់ថាជីវិតខ្ញុំមិនអាចធ្វើអ្វីមួយខុសពីការងារនឹងបាននោះទេបែបនេះហើយបានជាក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំរួមបញ្ចូលគ្នារវាងវប្បធម៌ប្រជាប្រិយជាមួយនឹងការជំរុញទឹកចិត្តនិងកតិជីវិតតាមមធ្យោបាយនេះយើងអាចផ្សព្វផ្សាយទៅដល់មនុស្សជាច្រើនបានងាយប្រសិនបើអ្នកបានទទួលដឹងសន្ទុះចិត្តហើយអ្នកមិនបានឆ្លើយតបវាដោយសារតែភាពភ័យខ្លាចឬអ្នកអត់ជឿថាអាចធ្វើវាបានពេលខ្លះស្ថានភាពមួយចំនួននឹងរុញច្រានអ្នកឲ្យដើរតាមក្តីស្រមៃរបស់អ្នកដោយវាបានកាត់ចំពោះរូបខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំបានធ្វើជាផលិតករកម្មវិធីទូរទស្សន៍ម្នាក់នៅក្នុងបណ្ដាញទូរទស្សន៍មួយហើយខ្ញុំធ្លាប់ស្រមៃចង់បើកក្រុមហ៊ុនទូរទស្សន៍មួយដោយខ្លួនឯងខ្ញុំមិនដែលបានធ្វើតាមក្តីស្រមៃដឹងសោះដោយសារខ្ញុំមានគ្រួសារត្រូវចិញ្ចឹមការងារខ្ញុំមានប្រាក់ខែច្រើនហើយយើងត្រូវរកលុយដើម្បីទិញម្ហូបអាហារនិងជំរកជាដើមខ្ញុំនៅប្រកាន់ខ្ជាប់គំនិតអំពីសុវត្ថិភាពការងារដោយចេះតែខ្លាចក្រែងនេះខ្លាចក្រែងនោះទោះបីជាមានមនុស្សជាច្រើនបានជំរុញឲ្យខ្ញុំចាប់ផ្ដើមក្រុមហ៊ុនផ្ទាល់ខ្លួនក៏ដោយពេលមួយខ្ញុំត្រូវគេបញ្ឈប់ពីការងារខ្ញុំស្ថិតនៅក្នុងសភាពតក់ស្លុតតើមានលុយឯណាផ្គត់ផ្គង់ការរៀនសូត្រកូនស្រីរបស់យើងតើយើងបានអ្វីបង់ប្រាក់កម្ចីទិញផ្ទះខ្ញុំមានជំរើសមួយគឺទៅរកការងារធ្វើនៅក្នុងបណ្ដាទូរទស្សន៍ផ្សេងប៉ុន្តែខ្ញុំចេះតែគិតតើធ្វើដូចម្ដេចទៅអាចត្រឡប់ទៅរកការងារដូចមុនវិញខ្ញុំយល់ឃើញថាតាំងពីគេបញ្ឈប់ការងារខ្ញុំមកខ្ញុំអត់មានអ្វីបរាជ័យផងហេតុដូច្នេះខ្ញុំក៏មានគំនិតថាផលិតកម្មវិធីទូរទស្សន៍អំពីតុកនិងកៅអីផ្លាស្ទិកនៅក្នុងបន្ទប់ក្រោយផ្ទះដល់កក់ក្ដៅរបស់យើងបើអ្នកយល់ថាវីដេអូនេះមានតម្លៃចូរតាមកាន់មនុស្សជាទីស្រឡាញ់និងមានតម្លៃរបស់អ្នកចុច Subscribe ចុចសញ្ញារូបកណ្ដឹងអ្នកនឹងទទួលបានវីដេអូថ្មីៗបន្ថែមទៀតពីក្រុមការងារវាយក្រុមការងារវាយបានដាក់វីដេអូទាំងនេះទៅក្នុងថ្នាក់ App ទូរស័ព្ទដៃអ្នកមិនទាន់មានថ្នាក់ App សូមដោនថ្នាក់ App មកប្រើអ្នកនឹងទទួលបានចំណេះដឹងចំណេញទាំងប្រាក់ចំណូលកុំភ្លេចណាដោនថ្នាក់ App ប្រើទាំងអស់គ្នាប្រសិនបើក្រុមការងារវាយមានផលិតផលលក់ជូនលោកអ្នកតើលោកអ្នកចង់បានផលិតផលអ្វីពីក្រុមការងារវាយលោកអ្នកអាចសរសេរ Comment នៅខាងក្រោមនេះបានចូលសរសេរ Comment ពីទីតាំងរបស់អ្នកនិងចំណាប់អារម្មណ៍របស់អ្នកនៅក្នុង Comment នេះទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបានអភិវឌ្ឍគំនិតមួយហើយបានបង្កើតកម្រិតកំពូលមួយខាងកម្មវិធីទូរទស្សន៍បន្ទាប់មកខ្ញុំពុំមានគំនិតបង្កើតកម្រិតកំពូលមួយក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមានជំនឿលើកម្រិតរបស់ខ្ញុំដូច្នេះហើយភ័យផងអផងខ្ញុំបានបង្ហាញគំនិតនេះទៅក្រុមប្រតិបត្តិរបស់បណ្ដាញទូរទស្សន៍មួយកម្មវិធីទូរទស្សន៍នឹងបានទទួលកម្រៃជើងសារពីការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មហើយនៅពេលនេះការចាក់ផ្សាយវាបានទទួលជោគជ័យយ៉ាងធំធេងហើយក្លាយជាកម្មវិធីដែលមានដំណើរការបានយ៉ាងយូរចាប់តាំងពីពេលដែលគេបញ្ចុះការងាររបស់ខ្ញុំមកខ្ញុំបានទទួលនៅឱកាសដ៏ល្អរហូតចុងក្រោយខ្ញុំឆ្លើយតបនឹងសន្ទុះចិត្តរបស់ខ្ញុំនិងរស់នៅជាមួយនឹងក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំ
hai chấm nơi tại đằng côn rồi hốt đất ngày này chấm po bản đàn tu được tu đại ban bên trong càng nghịch chấm bậc miền phụ kỳ tế chấm bà đại sản sân tu chất đi chào lên bản đa tam cái đây sụp bận được bậc chấm bắt từ hai hai cái khó khăn lên bản đồ nơi chấm buổi đường chịu vật đại po bên tại đào cái đây rộng phơi cây lên bắt từ hai đại ca bà đại sản sân tu chất lại Hamilton ca pro thoi đại mình bản thôi tam cái đây sụp bận núi nẹt mộc chi bà đại chơi nơi tiệm bên shop nhận đăng chụp chỉ vật mối chi chi vật đại pracha pi sắc đầy sầm rai chi vật đại pracha pi bay tây samano chi vật đại pracha pi sốp hẹp bên cổ vi chi vật đại miến sát nên tắc cầm bên nhà bạn đại sát sân tu chật pi chi vật khung ca đa tam cái đầy sụp bận đập bòn nẹt nẹt có bận đàn ao chi vật đập bòn nẹt khung ca bật thổi chi vật đại miến phiêu chụp chay nâng sắc đầy sốc mình thay nẹt thua vậy tôi tua bám sầm phía đẹp vậy để khung đầm nào chi vật present bên nhà mình thuê đường đại thuê ở chợ tập bên nhà đi nâng mình miền Aram Tha bình chợ rồi cầm miền bị bên đại sa rây khăng nơi bên đại nhà trên tận đó chịu vật trong cái bên nhà cho cầm ở đường đi khai tới chịu bảo vật sai chịu vật tập bên nhà mình thả ai lấy nhà cha được mình bên nhà đôi tí nhà miền đường ra là ở sao chừng này đâm bay luôn này vì mới tới đôi chiếc ca bờ thoi đó khăng không ca ở nhà đa tam cái đây sụp bên tập bên nhà bắt tiếp từ nâng ca bờ thoi sinh tiền ta viêm mình men chỉ cả bờ thôi đã ở cha bom phốt đã thuê ở nhà khó khăn nông sai chỉ vật men tí Michael Andrew Smith bà ra chạy đã thuê bom phốt cứ cả mình bắt đầu cả đó cái số bắn được bao nè GM round bây na nè mình thuê tam cái số bắn nâng chấm năng được bao nè tên nú về nú càng nghe được bao nè nâng mơ tới đôi chỉ cục thuê bao lọ khăn bắn á gọi đời đôi chỉ riêng cái để khi mình bị nhiên viêm nâng cha là tập hợp ở nhà mô mai pro người cần tái hai khoa nơi cục bom nóng xâm phạm chỉ vật mùi nỉ การชลายตอบจำพวกสันตุจัดนั่งการสบายจัดทั่วตามกระดิสุบันดับบ่อแน่คือปัจจุบันที่มุ่ยดองงี้การปฏิเสธสันตุจัดคือจุบันที่มุ่ยดองลำบากปีปรุแน่ประท้อยนั่งกระดิลำบากวิจารณ์นี้นั่งทั่วเอาจุบันดับบ่อแน่ทะเลาะขนมเพียบงงเงิดได้ขมิ้นเพียวสบายดีดีจุบันมุ่ยได้ขมิ้นจำนองขมิ้นบ่มน้องประหารจีเน่จับดำสลายการเงียบปัจจุบันดับบ่อแน่กับปัญไตกลายมอกการเงียบบ่อแน่ปลายจีสังกัดสังกันแน่เตวินนี่คือมีในท่าการเงียบไปจากบอลตบอลเนี่ยไอ้นั่งมันเหม็นเชื่อสันตุจัดจังไกรตบอลเนี่ยดูตีเนี่ยตราแต่จิตอยากจะได้หายสู้โครนเนี่ยถ้าตาดำนาการนี่ก็ลองหมดนี่เนี่ยเหม็นพลิกได้สุกบอลตบอลเนี่ยได้หรือก็ออดแลนบิชลีบอลสันจะเนี่ยทั่วไปมวยกระทงชีวิตได้มันทั่วเอาไปโดนตบอลเนี่ยได้ยินดีตีนึกว่ามันไอ้จมร้อนจมน้องตบอลเนี่ยเอาดูจมร้อนเจริญรถไงบานลอยหายนับเป็นดูเนี่ยมันบานบ่มเป็นตัวดีที่ระบบเนี่ยขนมเนียมจีบันดูในเลือดพกผ่านได้ในบานใดไมเคิลเอธอนสมิธชีวิตปัจจุบันประกอบหน้าท่าเหมือนเหม็นจีกาฮัตซอมมนเปย์สมัยดูตีชีวิตคือจีกาดอกฮัตนึ่งจีกาตัวตัวจบบอปิซาร์ไอจันฮาวิจูเกอไออับอันจันตามแต่ไอทั่วเตอร์บานวิ่งเหมือนจีกาอังกุยเลือดสลองเบอร์ตัวตัวฮาวิตูแต่ตกตาไว้ได้การลาหนุไลลิสมอร์เรย์ยังบานเป็นจอมบันไดระบบยังขนมทั้งไงมวยกลายเป็นบนคริสต์มาสการนักชมเมียนอายุดับประบุชนะยังประเมินลอยดำใบเรียนจับบรรทัพตรมตรนุตีสะสับประบกวัดนครมชูเชอร์สโลได้เมียนกำรงบอดไอโกลจอบเกสเซอาซอกบ้านหนึ่งจึงเลือกประอับมวยหนึ่งวิจิกามวยได้เยอะมันเป็นชัดชีวิตปุ่ยเยอะลำบากลำบันปันตายยังเมียนตำเนตตำโดนโดยกูอัสระไลบอมพอดให้มาได้ชมทลับองคุยจงจึงเกรดบอกชมให้บันเดียบรอบกระไดสบันระบกวัดปรับชมโดยเจริญสระวังเรื่องติงเตะเรื่องมีนชีวิตละอประสาให้กลายเป็นเด็กกอดเรียบรอบเรื่องแต่งอ่อนหนึ่งจับกอดก่อนในเยออมปีการเพื่อสกรรมมาเพียบเลยเรื่องแต่งอ่อนหนึ่งปนตายเหมือนเป็นไอ้เลยตีกอดนั่งเทวีนไปกล่าวให้ชมกบันจดดังปีจมดุจบุญชุบดุนีไอ้ได้ทักชมรุนเนื้อได้ปรับรุนไอ้ท่าจังเทวีไปกล่าวเนี่ยไอ้นั่งกระถาชมนั่งมีนไปดำไปทั่วตามกระไดสุบันระบอกชมตายตามกาเปิดเนี่ยมีนไปเตะโปรชีวิตใครนะชีวิตระบอกเชิงปัจจุบันคือปีเมินบุญปอนปรับใบดอกสับบุญทั้งไงขณะไปได้เนี่ยคลาฮารุบานเวงจริงนี่หายเนี่ยคลาเตียดคลายจริงนี่อายุเวรคลายเวียกรอนตาเชี่ยจำนวนทั้งไงดับใบรุนในครุ่งชีวิตปนน้อโดยฉะนั้นเนี่ยมีนเป็นนังเป็นเยกได้สุบันอรบานเนี่ยบานตีตราทัวเวียขนมเป็นไอเลยนี่บ้ามันโดยฉะนั้นเต้เนี่ยมีนเอากาลายบ้านเนี่ยมันทัวเวียไอเลยตีเนี่ยนังนั่งตาเป็นเยเป็นรอหดเอาโมชีวิตหายเนี่ยก่อนนังมันทัวเวียตีเป็นไปเรียดเอาออกบอมพอดคือไอเลยนึงเปียธาจำทั้งไงมวยคือจีจมือมวยได้หนึ่งน้องก็ได้สุบันตบบอลเนี่ยกับบัตในขนมพนุจิมวยเนี่ยนี่จีสมได้ระบบที่เมอร์ซิฟอรีเนี่ยได้ผลเสพเดอร์ฟอร์อาร์เอฟเฟกต์การโยยังสมบัติทักมีดนามบนเนี่ยไอจุ้ยเอาก็ได้สุบันตบบอลเนี่ยคลายจากกับปัดบานคือจีจมเหียนมวยดาวสำคัญเจ้าไว้ระบบเนี่ย
mật phẹ đồ bò nẹ, đai cu đồ bò nẹ, cru sa đồ bò nẹ, nâng con đồ bò nẹ, có mần ai prai chi vật chùm nụ nẹ bàn. Nẹ tơ tư khô trời nâng nông ca co sang chi vật mũi. Đại thuơ ai nẹ rịch riêng nâng miên arom tha bàn thuơ vây đập bây xâm rạch phiếp chục cháy rụi rò hài. Prú phùm miên đồ nà mà nẹ, ai ả rạp rộng ca nghe nê chùm nụ nẹ bàn tì. Michael Edon Smith. Rương đo xâm khăn đai mần nụ trời thuơ cư tơ tư khô trời chùm bú sa ca mạp phiếp rô bọc bụ kì. Ca bần to lư ca ọc rùm rô bò nẹ. Các bản tố lực cao bởi một bộ nẻ, các khóa lùi các khóa ni khóa nụ, cứ chỉ được nghe. Bản tài bà dân trên nẻ bên trọng với hai đời dây thả đằng ớt, không biết đồn nào mỗi ai tự khó trời lời chỉ vật được bọc chống cả đời bì khuôn trong lưu tì. Nâng chia chung hiện đo sống khăn đầm bệnh đằng thả nẻ trời thua với ai chân chỉ được riêng làng. Nẻ trời tệ bắt đầu phần hạ cầm đất đầm bằng lò cháu, nẻ trời bắt đầu càng nghe đi chân. Trời bắt đầu ở vầy cực đòi ai tên cái đây sống bằng nụ cát làng bàn. Liz Murray. Bên nơi khám anh dân chụp nơi ở vậy đây mà nụ thông bạch bóng. Cô rụp giáng cư vì thâm bấy hai cô ở rụp hợp. Cô bần tay rương ở vậy có ai tờ rụi đai. Hai bật chưa bật thói đời rương khá con nâng cát miền làng. Cư dân bà đòi chạy. Dân trang bạc đại sát dân ở dân khâm. Dân thuê ai phần ách mùi được nông khuôn đọc bò dân rụi sát. Hai dân tờ tư dọc bà sổ bạch đòi sai lầm bạc. Tại bần nẹp nhạc bị đầm nơi ở rốt ngay. Hai con tay được dây thả. Vì dân mạch vánh bà sân bạc chông đào tờ rộng ở vậy được chông chóng. Đại chế kết đầy sụp bần đồ bạc chống. Nẹ chạy trời mong rồ. Cảo đang lửa ớt. Hai nẹ chạy tại đào tử. Đảm bây tử tụ bàn bê tử môn nâng tử lọc bạc nông chư vật đồ bọn nẹ. Đảm bây ruồn đất nông áo cá. Nẹ ai phê khai nâng ca đào tam chùm nông rồ bọn nẹ đất nông chư vật. Bố nẹ kết thà. Nẹ ai nâng bạ ra chạy. Vân tay châu trong trăm thà. Nẹ nâng mân tử tụ bàn nơi sân tu chất đầy tê đò rạp na nẹ biên. Sẽ kết đầy phải khai bà ra chơi. Bên chốc bà nụ bình áo thuê nơi đường rào chơi chán. Mà đại hệ bà khá châm thu lập đầy dây nhận nhọc thà. Dân mà nẹ chia tua ọc đo mà hẹn mì. Hai quạt băng bà rập thà. Dân nâng anh chia chùm lệch bên chốc hai rìa ràng khuôn anh. Vì thi mùi tiết đại dân rìa ràng khuôn anh nụ cư. Bố dân kết thác khám hình cầm nật. Rước áo ca là ọ là ọ nà nơi xe xò tê. Hai tay anh tay bà viê chìa lẻ. Mình thuê vây xâm rạp chi vật thơ xong mơ Paul Afolia. Ta quạt rộng khơi áo cà nghi nghị bẹp ná. Pê cầm phong cho tam chú đâm bay pra mơ xin thọt châm lón. Paul Afolia bàn đồ khơi áo vầy mũi đầy nẹp xe tiết mơ mình khơi. Quạt bàn kịch khlung quạt thạc bà biệt bà đồ cho đâm rong chú đơ tì ní. Vì chú bà chì miên bà đồ cho đâm rong chú nơ cần làm xe tiết chạy chứ mình khàn. Hai bà đàm chanh bì cầm đất áo kết đó xa mai nú. Cầm đất ông bì cạp bằng cà cầm hôn kinh cô có bàn cạch lạng. Paul Afolia. Bởi khi chúng mơ mình khinh con sắp bắt bây xe nà mùi đủ tí. Cứ khi chúng đang thả. Vì trời thuộc bạp nà nơi khốn bếp bà chọc bàn đi. Nẹ mặt ách mơ khơi áo cả bàn tế bà sân bà nẹ bà nơi khốn bà chọc bàn. Michael Edon Smith. Miên bà đủ chơi trang cổ lệch mơ mơ nụ đại tử tù chọc cháy. Hai bộ kê nơi thông băng này dây thả ô. Bộ kê miên xâm nàng. Bọn tay đời khốn chì vật. Nẹ trời băng cao xâm nàng đời khốn anh. Hai bê áo cả tèn đủ một đó. Nẹ trời tìm chọc dọc với ai bàn. Anastasia. Ông cảm biến cho bộ bà đủ cực này chỉ riêng rõt ngay. Vì sợ tay nâng đôi sả thà này rụt lươn chân. Cực này nâng khăn ông sả thà này đại biệt rụt lươn chọc nơi châm bộ mộc mà đủ mà nìa. Bọn tay kết bài trợ bạc phần ếch mình bỏng bạc hai lăng tờ lờ rụt lươn đủ tế. Ông cảm biến cực đi cân lạnh. Chị em rộng. Nẹ mình chắc bài sở mày cực bộ thơ rương thông tế. Cô rõn tại bạc chồng hòa ông cảm đại cho một khăn ông chỉ vật tới bàn hời. Kể từ tôi áo cát đó là áo bóng phót giang lươn. Thiết bất chạy sẽ đánh bí phốp lô phá phát đô cực vị đề tì. Đại việc bằng cát nơi áo cát mấy thầm mấy chế trá nơi cực tư tì ruộng tiếng áo cát đó bỏ nẹ phong đài. Nhi chế xâm đầy đó bỏ lô ghen hát kỳ trà. Rước bằng đất phạc, công đất rô bơ rô bê âm phí sơ vật tiệp hiệp. Công ai lùi nâng sơ vật tiệp hiệp bên chế chùm rơ rô bỏ nẹ đất nông chi vớt. Chi vớt bà đù dương phá phát nôm ở biến ca cắt bần thòi. Nên ách bắt bóng ca nghĩa. Bạn sân xóm nâng tè rộp bỏ nẹ. À bì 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 ách đoàn tiếp bần chóp. Ách bà chôm nâng bánh hào sọc bộ phiệp. Hồi sẽ thả nơi ca môi chùm nuôn ách nâng cắt bền láng. Thôi ai sắp bắt tập hiệu ca nghĩa đầy nẹ cất nút bắt bóng. Chúng thu lập trở rơi dọc sắp bắt tập hiệu hề rành vật thô. Xong khăn chiếng thua tam cất đầy sụp bần đồ bọc chùm. Hai bê kê bà chôm chùm bì ca nghĩa. Chùm dô chùm bắt thả rương sắp bắt tập hiệu đầy chùm thu lập cất nút. Cứ việc ảo rồi lĩnh bị khả nông chất trở bọc chồng. Sau vật tập hiệp bất bật bên đầy thả.
ដែលគ្មានសុវត្ថិភាពពីព្រោះពេលនោះអ្នកនឹងដឹងច្បាស់នៅក្នុងចិត្តថាអ្នករស់នៅរាល់ថ្ងៃគឺដើម្បីឆ្ពោះទៅរកភាពបរិបូរណ៍ប៉ុណ្ណោះម៉ាស្ទីនឃីតក្រុមគ្រួសារនិមិត្តភក្តិរបស់អ្នកពួកគេតែងតែស្រឡាញ់អ្នកនិងចង់ឲ្យអ្នកទទួលបានអ្វីដែលល្អបំផុតហើយបន្ទាប់បីជាអ្នកធ្លាប់បដិសេធជាមួយម្ដាយឪពុកឬបដិថាដែលអ្នកធំដឹងក្តីឡើងក៏ពួកគេនៅតែចង់ឲ្យអ្នកមានសុវត្ថិភាពនិងស្ថិរភា
ដែលចេញពីរឿងសវត្ថិភាពនឹងការងារដែលមានប្រាក់ខែខ្ពស់អ្នកមានពេលរាប់ទសវត្សរ៍ទៀតនៅក្នុងជីវិតដើម្បីរស់អ្នកក៏អាចនឹងមានទុក្ខលំបាកតិចតួចចំពោះការឈឺចាប់រយៈពេលខ្លីក្នុងការស្វែងរកអ្វីដែលអ្នកស្រឡាញ់បន្ទាប់បីអ្នកទទួលបានប្រាក់ខែទាបប៉ុណ្ណាក៏ដោយពីព្រោះថាប្រសិនបើធ្វើការងារដែលអ្នកស្រឡាញ់ចង់បញ្ចប់អ្នកនឹងទទួលបានលទ្ធផលដ៏មិនសូវបែបផ្សេងៗទៀតជាច្រើនជាអមរ៉ាវន្ត កុំឲ្យលួចតិចតួចធ្វើឲ្យអ្នកបបងអ្វីដែលអ្នកស្រឡាញ់ហើយចង់ធ្វើអ្នកពូកែខាងអ្វីទីបំផុតវានឹងនាំមកឲ្យអ្នកនៅភាពចម្រុងចម្រើននិងសុវត្ថិភាពតាមដែលអ្នកចង់បានចំណុចចាប់ផ្ដើមរបស់អ្នកប្រហែលជាតូចប៉ុន្តែពេលអ្នកទទួលបានជោគជ័យចំពោះអ្វីដែលអ្នកកំពុងធ្វើអ្វីផ្សេងទៀតនឹងមកជោគជ័យទៅតាមក្រោយការជាប់ជំពាក់នឹងរឿងសុវត្ថិភាពអាចកើតមានឡើងចំពោះមនុស្សគ្រប់រូប មានមនុស្សដែលកំពុងតែរកប្រាក់បានច្រើនដែលការងាររបស់ពួកគេគឺជាការសង្កត់សង្កិនចំពោះពួកគេហើយពួកគេក៏មិនសប្បាយចិត្តនិងមិនបានបំពេញជីវិតរបស់ខ្លួនឯងដូចអ្នកដែលរកលុយបានតិចតួចបំផុតអញ្ចឹងដែរឡាហាមីនតនតើលុយគឺជាអ្វីសម្រាប់អ្នកវាគឺជាគោលដៅអញ្ចឹងវានឹងក្លាយទៅជាអ្នកគ្រប់គ្រងអ្នកវានឹងបញ្ជារាល់សកម្មភាពរបស់អ្នកហើយវានឹងគ្រប់គ្រងអ្នករបស់របរសម្ភារៈនិយមគឺវាអស្ចារណាស់ហើយការធ្លាប់មានរបស់របរសម្ភារ
ន្តែតាមរយៈលក្ខខណ្ឌសង្គមវាអាចធ្វើឲ្យយើងគិតខុសថាការសម្បូរដោយសម្ភារៈនិយមគឺជាគោលបំណងក្នុងជីវិតរបស់យើងបើរបស់របរសម្ភារៈនិយមអស់នឹងគឺជាគោលបំណងក្នុងជីវិតរបស់យើងមែនវានឹងផ្ដល់សុភមង្គលការបំពេញខ្លឹមសារជីវិតការបំពេញបំណងហើយយើងនឹងមិនត្រូវទិញរបស់របរអ្វីផ្សេងទៀតនោះទេសុភមង្គលដែលយើងមានពេលទទួលបានរបស់របរទាំងនោះនឹងមិនកន្លងផុតទៅនោះទេប៉ុន្តែវានឹងកើតមានរហូតដល់ទីបញ្ចប់ប្រសិនបើការសម្បូរដោយសម្ភារៈនិយមគឺជាគោលបំណងក្នុងជីវិតរបស់យើងវិញនោះយើងនឹងអាចយកវាទៅតាមខ្លួនបាននៅពេលយើងលាចាកលោកនេះបាត់ទៅព្រឹកនេះអ្នកនឹងដើរចេញទៅទិញកាសែតនៅខាងក្រៅហើយឃើញផ្ទះខ្មោចលោកតាចូលដែលនៅម្ខាងផ្លូវបាត់ទៅដោយសារគាត់បានយកវាទៅជាមួយបាត់ហើយយើងមិនអាចយករបស់ទ្រព្យទៅជាមួយកើតទេព្រោះវាមិនមែនជាយើងផ្ទុយទៅវិញវាគ្រាន់តែជាផ្នែកមួយនៃសុភមង្គលក្នុងការរស់នៅលើផែនដីនេះតែប៉ុណ្ណោះវាមិនមែនជាគោលបំណងក្នុងជីវិតរបស់យើងនោះទេ Land Beachley វាតាំងតែងវាលំបាកហើយខ្ញុំបានបូជាច្រើនណាស់ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបានធ្វើការបូជាតែនោះចេញពីជំរឿព្រោះសម្រាប់ខ្ញុំការធ្វើតាមក្តីសម័យខ្លាចជាជើងឯពិភពលោកគឺជាផ្លូវមួយដែលសំខាន់ជាងការរកលុយទៅទៀតយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវការអាហារជំរកនិងសម្លៀកបំពាក់ក៏ប៉ុន្តែការដេញតាមសម្ភារៈនិយមតែមួយមុខវានឹងផ្លន់សេរីភាពពីការរស់នៅក្នុងជីវិតដែលកំពុងបំពេញដ៏ត្រឹមត្រូវកុំឲ្យផលប្រយោជន៍តិចតួចធ្វើឲ្យខូចដល់ប្រយោជន៍ធំដោយការស្វែងរកសុខភាពការងារនិងការដេញតាមសម្ភារៈនិយមខ្លាំងទៅជាគោលដៅជីវិតជំនួសឲ្យការដើរតាមក្តីសុបិនរបស់អ្នកឲ្យសោះការពិតនោះគឺថាពេលដែលអ្នកពិតជាជ្រើសធ្វើតាមក្តីសុបិនជាជាងស្វែងរកសុខភាពការងារនោះអ្នកនឹងទទួលបានទាំងអស់ទាំងសម្បូររបស់ទ្រព្យទាំងខ្លាចជាអ្នកមានទាំងបំពេញបានដល់គោលដៅជីវិតលើពីនេះទទួលបានអ្វីមួយដែលលុយទិញមិនបានអ្នកនឹងមានអារម្មណ៍អស្ចារ្យបំផុតអំពីសុភផលការបំពេញគោលដៅជីវិតនិងការពេញចិត្តពេញថ្លើមជាការពិតណាស់អ្នកនឹងចង់ធ្វើលើពីនឹងទៅទៀតហើយបន្តពង្រឹងក្តីសុបិនរបស់អ្នកប៉ុន្តែពេលអ្នកទទួលបានអារម្មណ៍ថាបានសម្រេចគោលដៅជីវិតទាំងស្រុងពីការដើរលើដំណើរផ្លូវរបស់ហេរ៉ូនោះអ្នកនឹងយល់ដោយគ្មានមន្ទិលថាជីវិតអ្នកគឺកើតមកដើម្បីធ្វើរឿងទាំងអស់នឹងហើយអ្វីដែលអ្នកទទួលបានពីការបំពេញគោលដៅជីវិតនេះគឺជាអ្វីដែលអ្នកយកទៅតាមពេលដែលអ្នកលះចាកលោកនេះទៅចូលកុំឲ្យជីវិតរបស់អ្នកបញ្ចប់ទៅដោយមានវិប្បដិសារីដោយមិនបានធ្វើនៅរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះជីវិតរបស់អ្នកមានគុណតម្លៃបើអ្នកលក់ខ្លួនអ្នកនឹងរកមិនឃើញពីសុភមង្គលដែលអ្នករកឃើញផ្សេងផ្សេងគ្នាព្រោះសុភមង្គលពិតប្រាកដបានមកពីការបំពេញតាមក្តីសុបិនរបស់អ្នក
cho sở bài mờ. Tha ta vì giang đôi bà đại phê đề nè ở chi vật tới, đôi khi miền bì bà đại xa rấy. Cho sở bài mờ. Đôi ca chú lộp bình chăng từ lọc rai ông phi ở vầy đề nè bàn thờ. Hai nè bố bình từ đôi ả rộng bình chật bình thờm. Liz Murray, nè thơ lọp lưu biệt xa lọc đi đài được gõ ớt. Cùng xa lọp tới đôi mần toàn bàn xa mạch bàm đoàn khuôn anh. Mà nụ dương miền rương răng đại khuôn sở mạch đó phê đại dương đã có ba lời khả năng để phê dục. Hai bên nhạc mình cổ rộp xâm lý đủ tì. Vì mình tên ná đủ tì. Vì cứ chế ẩm nạch mùi nơi khả năng khuôn rộp bỏ nẹ. Nẹ mặt ai chốc ẩm nạch nụ bàn tì. Vì cứ chế phân nạch mùi nơi chả rắc khả rộp bỏ nẹ khả năng liêm chì bẩn đủ. Đôi ní bởi sân bởi nẹ định lời khả năng phê dục. Hai nẹ nực khơi anh thà thua vầy mùi khả năng lục ní. Hai nẹ mặt bàn thua vì tế bê nụ cơ đầy sợ bẩn nụ. Vì nâng nơi chốc nơi khả năng khuôn nẹ. Trong cuộc sống, ca bởi người cần tay mình thua tam cái đầy sụp bẩn nú. Cứ chỉ ca mình là ổ tôn từ xó. Cứ xa lập tới đáy mình toàn bắn sập rạch bóng nón luôn ảnh. Mất phép cho mình nhẹ thua ca kháng phần hệ rồi tập bà không bị say tù được tú. Hai đời xa ca phá lập đồ nó không cầm hồn để điện thua ca. Nhiên trời kê bởi chốc bị ca nghỉ. Nhiên bạn đang ấm phía vậy để điện trời thua chiên ở vầy tiền ơ. Nú cứ ca thua chi trang vàng sai phiếp dân mùi rụt. Hai nhiên bắn chấp đám phai nơi ca sập rạch chi vật thầm mấy bọn tai môn bề niềm bệnh chọc ở cá nâng thua sẽ cầm ở phía khung đồng nào chịu vật thay được bọn niềm chơi chàng vàng cái sai phiệp dồn kê cọ bàn bắt đầu ca nghệ để miền bạc khai các bộ khang phần này rồi tập ba khung với sai tu bình niềm cọ bàn từ từ cho ca nghệ luôn hai đôi sai chẳng hái tiếp đây sẽ bận được bọn niềm đang là thiệt thay được bọn niềm ban đồ lệ bắt ở từ bình Michael Adam Smith do mình toàn trong sập hai mình toàn ông quỳ nơi khung mình đồ trả cho ria hai kết ông pi adatakal hai bà thân ta ách vừa rừng tặng ảnh bàn khó bì môn nụ tì. Anastasia. Ta nẹ trai bàn bắt bóng ở bây khá tư hái. Nẹ trai ta xa là bóng vi. Ba mật đôi chân này tí. Nẹ nâng trai ru nơi khu nung chì vật môi đôi mật đường thà. Khôn ai bàn thua rư cọ ọt. Cô ơi chư chắp xâm rập chùm. Vì cứ chư rương đầy cô ơi chư chắp na. Paul Afolia. Chúng ta anh tập rạp con xa ơi chắp đám chùm đuôn kai xa là. Giang hạch nắp bơ miên ở vầy mình là ọ cạ lại nè có ai tận nơi chung mối ở bụng mặt đài. Vì mình chơi rưỡng đã tiện tâm tận nước bỏ bình sao tế. Cho ai có lãng hai chạp đài mà rộng xí được luôn ảnh. Martin Kip. Mà nụ phía chẳng nâng sưu tiên nụ tế. Mà nụ phía chẳng mình sưu tiên nụ tế. Bị bố phụ kế mình thọp tựa tựa bàn chư chạp cực cực. Thò mặt đá ca đã đặt đáy thơ mặt đông bị đông có thuyên tự hỏi. Thơ mặt đông bị đông có nơi ở cầm lăng ra hộ đá kia đi dây thà. Chúng trom lên bàn tiệt hỏi. Chúng tay múc lên rụi hỏi. Mà nụ phụ phết ní chia mình nụ bà ra chạy ám mối chì vật. Bố bố kê tự thuê cả lãnh xếng có mình dụ đá. Bố kê nâng bố tháng châm ọ thả bà bố lái. Châm tên mốc lên rụi hỏi. Tên mốc lên rụi tạp bạp đi bây bốn đón. Còn lòng tư ở dụ cá cho một đôi chá chú rí. Là tập hòa trong cáo nơi tờ vị tình yếp này rầy vật thúc đô đài. Bố áp phở lè. Bất thúc bây nhạc nơi kranh nửa lưng ca nghe rửa á chếp để nhạc mình bên chết. Tai nhạc cần đơn viên cô đã thật lọc miền rụt mọc hơi nơi khốn bảo vật ở xa mật nụ. Đại ca dọc đáy thua vầy để nhạc bình chất bổng phật. Cho cùng rộng trăm rõ hồ toàn tên nhạc ọ ca. Môn bê để nhạc thua ca phạp đồ. Cho phạp đồ chư vật rộng bảo nhạc bì ở lời nị tớ. À vầy gọt đáy, à khó bì dịp mạng cô nâng cô đáy chư vật bảo vật cư môn lọc rộng rộng xâm rập nhạc lai. Công dô bổng tự tùa dọc rộng bảo tối tạch. Bà tôi chỉ nhạc kết thả ở tập bộ lòng bì dịp vật hiệu ca nghiệp bàn ở rộng rực luôn nhạc. Hai nhạc bàn ai chỉ rồi. Đại sao vì cứ chia cái tập bạc cách ra bỏ nhạc có đói. Vì nơi mình toàn dựt bế nụ tì. Bố cho pháp đôi chư vật ra bỏ nhạc bìa lời đề tư. À vậy cái đói khó bê dịp hẹn mình cô nâng cô đại chư vật. Cứ mình lọ cực cồn xâm rập nhạc lại. Công dô bồm tụi tôi dô cơ ra bỏ tối tài. Bạn tôi chỉ nhạc kết thả ẩn tập bồn ông bì dịp hiệu ca nghĩa. Bạn cục cầm rạc lùn nhạc. Hai nhạc mình ai chứ nhạc vì rùi. Đại sao vì chia cái tập bạc cách ra bỏ nhạc có đói. Vì nơi mình toàn dựt bê lưu tì. Bố cứ biết tay anh ta miền bởi sụp bái chì chẳng. Đại khí miền ốc bà xã khăn ông ca thua tam cái đầy sụp bánh rồi bỏ nẹ. Hai viên nghe chương nẹ kết tự tiết. Ca xoay rồi cái đầy sụp bánh rồi bỏ nẹ. Peter Foyle. Tôi sẽ nạ ở riêng rạng rạp bóng bà đu sẽ chết cử. Ta có chồng thua giật đôi bà đáy trong bốc xa chì vật rồi bỏ chống. Land Beachleast. Ta nẹ trời ca vầy. Châu đã bắt đầy để lời trông hai xua khuôn ai mớ, ta có chăm chăng bàn ở vấy. Rập bọt đập bóng kê đã chất đập bọt nẹ đặc khơi, cứ chịu đầm rời ca bất bật gọt. Châu xạ lập bọt mơ. Hai công kết ông Pi cùng nịch,
chấm nứa sẽ cái đây sơn than đại nẹp miên chấm phục luôn anh vì pro rương tàng nâng cư chơi rương đặt lão đại thưa ai nẹp mơ mình khơi vì cái đây sụp phân trở bỏ nẹ còn bếp thiếp luôn anh chỉ bùi nẹp xên vì pro nẹp miên sạc cái đàn đập bôi được khăn khuôn nẹ đại mình miên nẹp nam và nẹp xên để lời lục nên miên đôi nẹ còn kết âm pi cầm đất đại chịu ổ phật sát đó là vậy để nẹ ai thưa bàn luôn anh hai bác chất chấm phục cực ở cả tiếng ơ Prasân bà nẹ lên kết âm phí rừng mình lọ. Đại bàm bà mô bà đông tốt nơi khổng chi vật. Hai bà nhạc phí bà lâm. Đôi chơi ca chấp đám ai kết tạ căm đất mây sở làng nữ. Áo ca đại mình cô ở chư tiền lai đang hồi chôn một khổng chi vật trở bò nẹ. Lên bì xì lì. Mà nụ chả đàn tay xâm lăng mơ ở vầy đầy nơi kào khuôn rồi bỏ bụ kì. Vân tài. Nẹ đang bắt đang ở vầy mì giang. Nơi bê đầy nẹ mơ một khăn khăn nông khuôn ai. John Paul de Cherie. Dương mình mình đang tâm theo vậy để khuôn anh trở cả tí. Tại bà cất nạ thời dương đang bàn đăng nạ vậy để dương mình chẳng bàn tiệt phòng. Chốp thơ rưu có khóc thơ nào vậy để nạ mình chẳng bàn. Hai ngợp đá từ mục. Biết được chia dương chi rụp lương mình lo dương trở tại cho chân. Bà mật đôi chân nè. Nạ đừng khuyên thay ngay bàn chụp ở vậy xin tiết nụ tì. Bà nạ mình bàm cho. Bà nạ mình bàm cho bà rụp lương nụ. Bà ở cả ai khuôn anh cho tôi bàn nào vậy để thamay thamay. Martin Kip. Cho cơ lệch mơ bê bê liê đầy nẹ công phong miên sô phẹt mênh côn. Khả nạ bê đầy bê bê liê chơi tay cần lòng phót tớ đói mật đăng khu luân. Bê bê liê đầy nẹ miên ả rõm thạp lưu xoàng. Bê bê liê đầy nẹ miên ả rõm thạp miên cầm lăng bật đá chất. Cho kết mơ thà. Tay nẹ bàn tư tư cầm lăng bật đá phá chất bì gần lại ná. Hai nơi trang ná đầy thua ai nẹ tư tư bàn phép rõm phơ bật dị bầm phót. Bật tư bây vi chơi khả nạ bê đầy khlây khăn chì vật. Tay bê bê liê tàng lưu. Cứ chỉ trọng thuyết đại bằng hành âm phí ở vầy đại tạc tông nâng cái đầy sụp bân rồi bỏ nẹ. Chi âm rào. Mình lúc mùi chụp luôn bắn cho cái đầy sụp bân đó thông thê rồi bỏ kì. Nơi phê bộ kê chấp đám kết âm phí anh nạc cốt rồi bỏ luôn. Person bân nẹ ai thua vầy mùi bán, ta nẹ đang thua vầy. Ta nẹ đang thua vầy, person bao mình dọc lùi chư đường sông khánh. Ta nẹ đang thua vầy, person bao phiếp chục chay miên ca tình nế. Nơi phê nẹ xua xùm luôn nà mùi. Rất cơ xua xùm nụ ông Pico bầm đồng rồi bỏ nẹ. Chạc cơ quá nâng châm lón châm lái tự ai nẹ. Châm lái mần mến tranh bị cất cầm nật rồi bỏ nẹ đủ tê. Mần đủ chân này tê nẹ nâng đăng châm lái đi rụi bắt tự hài. Châm lái kì tranh ông Pico chất xa cỏ. Lên bì xì. Mần đủ dương phía chân đá khăn ông sai chì vật. Đã ọt đăng Pico đầy sụp bân rồi bỏ khôn ấy. Rất cơ cố bầm đồng rồi bỏ khôn ấy chìa vây. Rồi chương mần đá bàn rộng phê xua khôn ấy. Vì chỉ rừng xâm khăn đại bà đủ dưỡng trời rộng về bà lìa đâm bây bà đất ở khơi. Nếu vậy để khuôn sở lãnh bà rộng bằng khơi tế chỉ vật bỏ nẹ đôi khăn nâng tốc đại khí mình chẳng cột. Mân bê nẹ xua xùm đùa nà mùi, nẹ trời xâm ra ai xrùl. Nơi khăn ông xa thà nập hiếp xa ngọc xa ngạc. Bần tập mọc xua nơi xùm đùa mùi, đôi chì. Ta xa miên chạy tình nào trong thua vấy. Rất cỏ, hát phò là vấy bàn chạy xâm trời nơi trông ní. Công chì dìm cho lại xùm đùa nâng đại bà chất cầm đất bỏ nẹ. Bạn ta cho cổ lấy xâm nụ tiếng ớt tới tạm cho. Rẽ xa phép ngập ngập mùi dân tu. Hai bạn đòi ai ở vầy vầy cho tới khổng quốc bác rồi bỏ nẹ. Bạn tốt mong xong kết nơi ở vầy để nẹ bán tốt tù. Hai chia cầm lăng bạn đòi chất. Chùm rộng ơi nẹ thơ nơi khả nạ phê ni nơi thang ngày nụ chìa bây xe. Chùm lái nâng cho tới khổng chất cầm đặt rồi bỏ nẹ khổng nông rục phép rồi bách rồi bỏ. Phía chân tâm nông đôi chìa phê để nẹ bắt đọt lơ rương ở vầy xe tiết chìa mùi khỉ. Nơi bây đầy nẹ ở đó khởi vì hào cho công tích xa mạc mở đồng tiết. Bàn tay cho kết ông phía chùm hiện đặt tội mũi. Đầy nẹ ai chiến cho bố tờ đồ cô đài nụ. Lai Hamilton. Chia rương đại ca. Chia rương nơi ca đập khuôn anh. Hào cho tờ ở xì chùm rơi nơi khăn khăn khuôn đồ bọc khuôn anh. Hai nơi ở xì nghiêm xin hát. Cho tờ khăn ông bây cho khăn sợ mọt rước cơ cho tờ tì gần lại nà mũi. Đại ai nẹ sẽ đập lừa rõm tội đồ bọc nẹ. Đại bạp hai viết tay tận đời tin ra hốt mọc còn tận nẹt tục việc cặp trâu tận không khôn anh tại phần nó John Paul de Cherie tiếp bằng phật nơi bề đời nẹt bằng chấm hoa khôn anh tại căn bị phục lục ní nụ viên nâng trâu tờ độc nẹt sợi dây mà nẹt đầy miên chmua tha sera plasre ban đầu khơi thả quạt trăng miên chấm nuôi nhộp sập liên đô la đại quạt tay tại bạc cần đại quạt tay tại bạc cần shop nơi ông nong prathna đức chne sera cọ bán sna nơi cầm đất ông pin lôi nhộp sập liên đô la ngay mũi bề đại cầm phong chụp bánh hà sơn. Ngày mùi bệnh đã gặp bóng chúa bánh hát, chỉ mùi nâng xâm điểm bệnh đã bỏ quát bệnh đã gặp bóng xâm điểm bệnh. Sara bàn đọc hình cầm đất đọc bí xe mùi ông bí khao khăn ông xa trái bảo phết thamay mùi bài. Hai cầm đất nụ cọ bàn bằng cao tới chìa cầm hôn Spain. Đại bài chập bán cư chìa cầm hôn đồng đọc bí phục lục đại miên bà trầm nô rộng cao lên đô la. Peter Bowers.
មើលចូលបាយតែមួយគត់គឺទៅតាមទិសដៅជាសហគ្រិនដ៏ប្រកបដោយសួរជាសំណួរថាក្នុងសម័យបច្ចុប្បន្ននេះតើពិភពលោកត្រូវការអ្វីហើយចង់បានអ្វី វាជាចំណុចដៅមួយដល់អភោផងប្រកបដោយក្តីសុខនិងការរំភើបចិត្តនិងប្រកាសពលអាហ្វាលីក្រុមហ៊ុនគីនកូបានចាប់ផ្ដើមឡើងដោយសំណួរមួយប្រសិនបើអ្នកឈប់សួរសំណួរទាំងឡាយចូលចាប់ផ្ដើមសួរសំណួរទាំងអស់នឹងឡើងវិញដោយពលអាហ្វាលីជាអ្នកបង្កើតក្រុមហ៊ុនគីនកូនិងសារ៉ាផ្លាស់ឃ្លីអ្នកបង្កើតក្រុមហ៊ុនស្ប៉ាក្រុមសហគ្រិនទាំងអស់សុទ្ធតែសួរសំណួរ វាគឺជាវិធីដែលសហគ្រិនជាច្រើនទទួលបាននៅកម្រិតដ៏សម្បូរបែបហើយត្រូវតាមកលៈទេសៈពិភពលោកត្រូវការផងដែរដោយការសួរសំណួរដ៏សាមញ្ញៗពួកគេទទួលបាននៅកម្រិតមួយហើយផ្ដើមចេញពីកម្រិតនោះពួកគេក៏បង្កើតបានក្រុមហ៊ុនធំៗដូចជោគជ័យរាល់ពេលដែលអ្នកចង់សួរសំណួរឲ្យសួរមានព័ត៌មានដែលអ្នកត្រូវការសួរនៅកម្រិតផ្សេងៗដំណោះស្រាយឬក៏មធ្យោបាយក្នុងការសម្រេចចិត្ត នោះចម្លើយនឹងត្រូវបានបញ្ជូនពីជាសកលចូលទៅក្នុងខ្លួនរបស់អ្នកហើយវានឹងលើកឡើងនៅភាពច្បាស់លាស់មួយរំពេចចូលយកសក្តានុពលរបស់អ្នកមកប្រោសឲ្យជាប្រយោជន៍បានពីចម្លើយនេះ មាស្តិនគីតចូលស្វែងរកអ្នកដែលធ្លាប់ដើរនៅលើផ្លូវនោះឬមួយសួរអ្នកដែលត្រឡប់មកពីផ្លូវដែលអ្នកចង់ដើរនោះសួរគេថាតើអ្នកធ្វើបានដោយរបៀបណាយកខ្លួនឯងទៅក្នុងបរិយាកាសមួយដែលមានមនុស្សកំពុងធ្វើនៅអ្វីដែលអ្នកចង់ធ្វើបើកឱកាសឲ្យខ្លួនឯងទទួលយកព័ត៌មានដែលជាកម្លាំងបណ្ដាផ្លូវចិត្តយ៉ាងមហាសាលមិនថាជាសិភៅ DVD ឬក៏CDព្រោះពេលធ្វើដូច្នេះអ្នកនឹងមានវិធីគិតដែលជាវិធីគិតដ៏ធំធេងរបស់អ្នកជោគជ័យក្នុងមនុស្ស Land Beachley អ្នកត្រូវទៅច្បាស់លាស់ព្រោះភាពច្បាស់លាស់ផ្ដល់ឲ្យអ្នកនៅធម្មពលចូលរកពេលវេលាដើម្បីធ្វើឲ្យអ្វីដែលអ្នកត្រូវការមានភាពច្បាស់លាស់បន្ទាប់មកអ្នកនឹងចាប់ផ្ដើមបោះជំហានទៅរកវាប៉ុន្តែបើអ្នកមិនដឹងថាខ្លួនឯងត្រូវការអ្វីពេលនោះអ្នកនឹងបណ្ដោយឲ្យជីវិតបញ្ជាលើអ្នកខ្ញុំមិនដាល់ឲ្យបញ្ជាខ្ញុំមិនដាល់ឲ្យជីវិតបង្កប់បញ្ជាខ្ញុំទេចនពលដូចនេះប្រសិនបើអ្នកសុបិនអំពីអ្វីមួយហ
ើងតាមវិធីមួយទៀតប្រសិនបើអ្នកបដោតលើវាចិត្តគំនិតរបស់អ្នកនឹងដឹកនាំអ្នកឆ្ពោះទៅរកទិសដៅនោះបើទោះបីជាចិត្តគំនិតរបស់អ្នកស្រមៃស្រមៃឬជឿជាក់លើអ្វីមួយក៏ដោយវានឹងទទួលបានជោគជ័យអ្នកកាន់តែមានចិត្តស្រមៃស្រមៃអ្នកនឹងកាន់តែមានឱកាសសម្រេចភីតខារ៉ូលវាមិនមែនជាវិទ្យាសាស្ត្រគ្រាប់មីស៊ីលទេចំពោះខ្ញុំវាច្បាស់ណាស់ថាវាគឺជាការសម្រេចចិត្តប្រកបដោយសតិសម្បញ្ញៈចំពោះអ្វីដែលអ្នកចង់សម្រេចឬអ្វីដែលអ្នកចង់ប្រែក្លាយគឺជាទស្សនៈដែលកំណត់នៅក្នុងសកម្មភាពមិនថាកម្លាំងអ្វីក៏ដោយនៅលើលោកនេះដែលវាជួយសាងអ្វីដែលយើងចង់បានឲ្យយើងទោះបីជាមិនទាន់ដឹងថាក្តីសុបិនរបស់អ្នកគឺជាអ្វីតែក៏មានអ្វីមួយយ៉ាងដែលអាចធ្វើបាននៅក្នុងពេលនេះដើម្បីឲ្យក្តីសុបិនរបស់អ្នកលេចចេញជារូបរាងឡើងធ្វើអ្វីក៏បានតែត្រូវធ្វើវាឲ្យល្អបំផុតបើទោះបីជាអ្នកដឹងថាចង់ក្រោយអ្នកចង់បានការងារខុសពីការងារដែលអ្នកកំពុងធ្វើនេះក៏ដោយចូលក្តោបការយកចិត្តទុកដាក់ឲ្យមាំទៅលើការងារបច្ចុប្បន្នរបស់អ្នកហើយប្រឹងឲ្យអស់លទ្ធភាពធ្វើដូច្នេះអ្នកនឹងពិតជាទូលំទូលាយជាងការងារបច្ចុប្បន្នរបស់អ្នកហើយពេលមួយទ្វារនឹងចាប់ផ្ដើមបើកឡើងដើម្បីដឹកនាំអ្នកឆ្ពោះទៅរកក្តីសុបិនដ៏ស័ក្តិសមនិងដ៏ប្រណិត Lai Hamilton តម្លៃមួយដែលម្ដាយរបស់ខ្ញុំបានម្ដោះក្នុងខ្លួនខ្ញុំគឺពេលអ្នកធ្វើអ្វីមួយមិនថាការងារអ្វីក៏ដោយចូលធ្វើវាឲ្យអស់ពីលទ្ធភាពរបស់អ្នកបើអ្នកជាអ្នកជូតសម្អាតបំពង់ផ្សែងតាមផ្លូវចូលសម្អាតឲ្យស្អាតតាមដែលអាចធ្វើទៅបានចនពូលឌីជរៀជោគជ័យសម្រាប់ខ្ញុំគឺមិនមែនស្ថិតនៅលើរឿងថាអ្នកមានលុយប៉ុន្មានទេវាគឺថាតើអ្នកធ្វើការដែលអ្នកធ្វើនឹងបានល្អប៉ុណ្ណាមិនថាអ្នកជាសន្តិសុខជាអ្នកជំនួញឬជាផលិតនោះទេគឺអ្វីដែលអ្នកធ្វើនិងភាពរលូនដែលអ្នកធ្វើទៅវិញទេដែលកំណត់ថាអ្នកជាមនុស្សជោគជ័យកម្រិតណាក្តីសុបិនធំធំនិងក្តីសុបិនតូចតូចអាណាស្តាស៊ីល
សុបិនតូចៗគ្មានអ្វីជាការខុសត្រង់នោះទេក្តីសុបិនធំធំគឺសម្រាប់មនុស្សដែលមានបំណងចេញពីចិត្តក្នុងការប្រថុយអ្វីគ្រប់យ៉ាងដែលពួកគេមានក្នុងជីវិតមានសុបិនតូចៗសុបិនធំធំនិងសុបិនឈ្គួតឈ្គួតវាត្រូវប្រើបុគ្គលិកលក្ខណៈមួយចំនួនដើម្បីធ្វើឲ្យមនុស្សឈ្គួតដូចឈ្គួតមែនទែនអញ្ចឹង រឿងដែលរំភើបញាប់ញ័រទាំងអស់មានអ្នកផ្សេងគេធ្វើហើយក៏ប៉ុន្តែការមានក្តីសុបិនធំធំវាមានសារៈសំខាន់ហើយវាពិតជាធ្វើឲ្យជីវិតរំភើបរីករាយបើអ្នកគ្មានក្តីសុបិនធំនោះទេក្តីសុបិនធំធំមិនអាចคลายទៅជាការពិតបានទេអាណាស្តាស៊ីលយើងត្រូវយល់ថាតើត្រូវឲ្យទៅប៉ុន្មានដើម្បីទទួលមកវិញប៉ុន្មានគ្រប់យ៉ាងនៅក្នុងជីវិតមនុស្សប្រៀបបានដូចជាករណីធនធានគីអញ្ចឹង អ្នកដាក់ចូលប៉ុន្មានដកចេញវិញក៏បានប៉ុណ្ណោះដែរកុំដាក់តិចហើយសង្ឃឹមបានច្រើនអីសោះទៅមិនរួចនោះទេអ្នកខ្លះអាចចាប់ផ្ដើមដោយក្តីសុបិនដ៏ធំមួយរីឯអ្នកខ្លះទៀតអាចចាប់ផ្ដើមដោយក្តីសុបិនដ៏តូចមួយតែវាបែរខ្លាយទៅជាក្តីសុបិនធំជាងការដែលគេបានសម្រេចទុកជីវិតហាក់ដូចជាការដាស់យើងឲ្យទទួលយកសុបិនមានទំហំមួយដែលយើងអាចដោះស្រាយពេលណាមួយជាអមរ៉ាវន្តក្តីសុបិនតូចតូច ដែលដូចទៅនឹងចំណាយតូចនៅក្នុងលបាយលបងពាកខុសសល់និងបើកចំហនៅក្តីសុបិនធំជាងមុនពីដំបងសំបីតែយើងយល់សពក៏លំបាកដែរប៉ុន្តែសំខាន់ត្រូវដឹងថាមហាអាត្មាគន្ធីមិនដែលចោះចាប់ផ្ដើមពីសុបិនធំណាមួយទេក៏គ្រាន់តែបណ្ដោយរញច្រានឧបសគ្គចំពោះអ្វីដែលគាត់ចង់បានឲ្យជោគជ័យហើយគាត់បានជោគជ័យពិតមែនពោលគឺរឿងអស់ចាប់បំផុតបានកើតមានឡើងនៅពេលដែលអ្នករកឃើញក្តីសុបិនរបស់ខ្លួនឯងហើយធ្វើឲ្យវាទៅជាការពិត នោះរាល់ក្តីសុបិនតូចៗនៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកក៏នឹងคล้ายទៅជាការពិតដែរក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំមួយកាលពីខ្ញុំអាយុខ្ទង់20គឺការទៅរស់នៅក្រៅប្រទេសខ្ញុំចង់បានការផ្សងព្រេងនិងការតស៊ូរស់នៅក្នុងប្រទេសមួយដែលខ្ញុំមិនធ្លាប់ជួបប្រទេសហើយចង់ទទួលបានបទពិសោធន៍ដ៏រំភើបរីករាយនៃវប្បធម៌ប្រទេសផ្សេងដែលខុសពីវប្បធម៌ខ្ញុំបានស្គាល់នៅពេលក្តីសុបិនអំពីការនិពន្ធសៀវភៅ Discret ការងាររបស់ខ្ញុំបានតម្រូវឲ្យខ្ញុំផ្លាស់ពីប្រទេសអូស្ត្រាលីមករស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកដូច្នេះក្តីសុបិនមួយដែលខ្ញុំទុកវាចោលដោយឡែកក៏បានคล้ายទៅជាការពិតក្នុងដំណើរគ្នានៃក្តីសុបិនដ៏ធំរបស់ខ្ញុំដែរក្តីសុបិនទាំងឡាយវាកើតជាប់ទាក់ទងគ្នាហើយនៅពេលដែលមានមួយណាទៅដល់ភ្លាមក្តីសុបិនផ្សេងទៀតក៏នឹងមកតាមក្រោយទោះបីជាអ្នករកឃើញក្តីសុបិនរបស់អ្នកឬមិនដឹងថាក្តីសុបិនរបស់អ្នកគឺជាអ្វី មានដំបងមានមួយចំណាយតូចមួយថាបើអ្នកធ្វើតាមក្តីសុបិននោះវានឹងដឹកនាំអ្នកឆ្ពោះទៅរកក្តីសុបិនដោយមិនចាំបាច់សង្ស័យចូលដើរតាមក្តីសុខរបស់អ្នកចូលសេបខេមបលគឺជាអ្នកនិពន្ធទេវកថាដ៏ល្បីម្នាក់ដែលគួរឲ្យគោរពហើយតាមរយៈការបង្រៀននៅគំនិតនិងទស្សនៈល្អៗរបស់គាត់គាត់បានផ្ដល់នូវសារមួយដ៏សាមញ្ញប៉ុន្តែប្រកបដោយចំណេះដឹងសម្រាប់ជីវិតយើងនោះគឺតាមសុភមង្គលរបស់អ្នក ទាំងបីពាក្យនេះគឺជាត្រីវិស័យសម្រាប់ជីវិតអ្នកវាប្រាប់អ្នកនៅទិសដៅដែលអ្នកត្រូវដើរឆ្ពោះទៅគ្រប់ពេលវេលាសុភមង្គលគឺជាអារម្មណ៍នៅពេលដែលអ្នកធ្វើអ្វីមួយដែលអ្នកពេញចិត្តនឹងធ្វើវាបំផុតហើយវាគឺជាខ្សែមួយសរសៃដែលភ្ជាប់ទៅនឹងសេចក្តីសុបិនទាំងឡាយរបស់អ្នកហេតុដូច្នេះហើយនៅពេលណាអ្នកដើរតាមសុភមង្គលរបស់អ្នកអ្នកក៏នឹងរកឃើញក្តីសុបិនរបស់អ្នកផងនិងបំពេញបាននូវហេតុផលដែលអ្នកកើ
ែអត់ដឹងថាត្រូវរកស៊ីអ្វីខណៈពេលដែលគាត់ដើរតាមសភមង្គលរបស់គាត់ក្នុងការជីកក្តាររបស់លើទឹកសមុទ្រជាមួយមិត្តភក្តិរបស់គាត់ក្នុងដំណើរកំសាន្តមួយទៅកាន់ប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីអ្នកចេះតែនឹកឃើញថាវាមិនដឹងជាល្អយ៉ាងណាប្រសិនបើមានម៉ាស៊ីនថតដែលអាចចាប់យកសកម្មភាពរបស់គាត់និងមិត្តភក្តិគាត់ពីការជីកក្តារលំអិលលើទឹកនឹងបានគំនិតដ៏តូចមួយនោះគឺជាប្រឡោគគំនិតដែរបង្កើតបានទៅជាកម្មវិធី GoPro Camera ដែលធ្វើឲ្យ Nick Bookman ក្លាយជាសហគ្រិនដែលមានប្រាក់រាប់កោតលានដុល្លារក្មេងជាងគេបំផុតនៅក្នុងពិភពលោកសុភមង្គលដឹកនាំឆ្ពោះទៅរកសុភមង្គលមានអំណាចដ៏ខ្លាំងក្លានៅបណ្ដាញទប់ទល់បានដែលវាបានបាយសាយចេញពីខ្លួនរបស់អ្នកដែលវាបានបាយសាយភាយចេញពីខ្លួនរបស់អ្នកនៅពេលអ្នកស្ថិតនៅក្នុងសុភមង្គលហើយកំពុងធ្វើនៅអ្វីដែលអ្នកស្រឡាញ់ចូលចិត្តហើយអំណាចដ៏ខ្លាំងក្លានោះវានឹងគូវាបានទៅជាសុភមង្គលកាន់តែច្រើនថែមទៀតឲ្យអ្នក
tôi bây chỉ nè ai đắng bần toàn tầm mơ khơi cả đầy sức bần tầm bỏ nè có đói bê đầy nè sát nơi khăn ông sắp hẹp mình cùng cứ nè nơi khăn ông phá chất bằng phót đai nòm nè ai đá tờ rộng việc khơi Len Bisley chờ rơ rơ thua vậy đầy châm rơi ai nè biết ả rằm tha miên cả đầy sốc nơi khăn ông chi vật bà chăm thang ngày ta miên mà nụ bần mà nè đai xâm ra chân chấn ta miên mà nụ bần mà nè đầy rộng khơi ảo vậy đầy thua ai kê miên ả rằm lõ hai bần tọc mong tôi dọc ở cả nụ xâm rạp luôn anh chế riêng rốt ngay. Miên này thà, nẹ công phong đa tâm xâm phép mình cô được bỏ nẹ hai. Nơi bây nẹ xâm rạch chất phơi vầy mũi đại thua ở luôn anh xâm bài chất bật bật chế riêng rốt ngay. Vì ai chế riêng đó xâm mạnh đôi ông côi nơi khổng xuân ca hai đầy con tẹc là. Rước đôi tính cà phê để nẹ cho chất mùi kéo. Hai ông côi cho rút đọc đằng hàm hai kịp về mũi mùi. Bần tập mọc mơ tê dập hiệp nơi chung minh luôn nè, mắn tha chi bê bê liê mùi khlây. Mình cực kron gọt đào, chi riêng rốt thang ngay nè trai thơ nơi cầm nật đại chi dập hiệp mình cô rồi bỏ nè. Môn bê nè đăng ông bì vi, nè đăng tự tụt bán cao chùm rừng tực chất, bìa vầy lò lò bà xinh tiết. Đại nè ai thơ bán, hai đại ca thơ nơi rương mùi nụ ảnh. Mình dù mình chạp, nè nâng căn xài mùi, đai nâng nòm nè tất căn cái đầy sụp bánh rồi bỏ nè. Dương trái chấp đám thư vừa đâm bay tới căn ảnh cột. Thư vừa dân áo chí vật bỏ dương plư spang đau bên chân ngài. Peter Sojo chỉ khí liêm mũi đại kia đi dùng pra. Bọn tăng châm chưa thà. Cứ chỉ đứng đã xâm khăn đại khổng ca châm rừng chí vật áo tới căn sạc đầy sốc bó rịp bồ. Michael Adam Smith áo vay đại mộc tâm tâm khí nâng cổ xá. Bọn tăng tâm đại tâm nông rồi bỏ dương châm mũi mật phẹ cư châm mũi ca nghĩa đại dương thư. Vì cứ chấp nhận mỗi đau xong khát bóng phót được không chỉ vớt ra bỏ dường. Chỉ cả bật nào vì chờ rưỡng đại nạc bàn bà phê vì liêng mùi phần hạch thông. Cất bì phía nhạc bì kênh là hốt đọc bê rô xìl. Hãy đủ chân này vì cô ta chờ rưỡng mỗi đại cô thật vừa ở nhà sắp bài địch đấy. Chỉ mùi nâng ở vầy đại cô ở rộng phợp. Hãy cô ta chờ rưỡng đại nạc bình chật. John the Butcheria. Chúng sẽ lãnh bình chất nâng thua vậy được chúng thua bao mình chẳng chúng mình thua vậy thì. Chị em round. Lùi nâng sự vật tập hiếp cư xâm khăn bằng phót xâm rạp bằng đục cực bằng. Chúng nâu chấp tốt luôn nâng chùm nóng chùm bùa rừng bì xây nà mũi đời nẹ thua. Cư rất ta xâm khăn chừng nâng tật tiệt. Anh chẳng hai bàn chì kết ấy dụ bánh cư chì rừng xâm khăn. Bởi sân bà nẹ bên ca nghiệp bênh màu. Nẹ bà hai chì chùm này bê bà mán bì rồi hà sập thang ngay khăn ông bụi chân năm chì bùi ca nghiệp nu. Bì rồi hà sập thang ngay cư xâm hà nâng. Chương pi phía bay này được dạp bê mùi chân nằm. Đối chân này bà sân bà nẹ mần thơ. À vậy để nẹ chăng thơ. Hai bóng bênh chùm nòng. Nâng phía bụi rơi rơi bọc luôn anh tế. Cứ nẹ công phong chắc chế bê bê lựa đâm biệt đâm lại bóng phót. Nơi khi nông chì vật rơi bỏ nẹ. Càng nghe rơi bỏ nẹ nâng chùi bóng bênh chùm này đã thông bóng phót mùi khi nông chì vật rơi bỏ nẹ. Hai miên mấy số bài mùi cốt đại thơ áo luôn anh bênh chất bật bật gọt. Hai mươi số bài tại mùi cốt đâm bay thuê càng nghe đã ở trà bằng phót nụ cử. Sở lãnh bình chất nâng áo vây đại nhạc thuê. Bà nẹ rộng bằng toàn khởi tế, châu bằng to spai rộng về tiết hai cầm bọc bằng với cháu. Nhi chia sập đây rồi bà lục steel job, sở thắp bằng đất cầm hồn airport. Bà nẹ đập tới trên trầm bầy bạch con. Nẹ trật đăng tha bê bê liệt đâm biệt đâm lây rồi bỏ nẹ đi. Miên ruộng bằng châu nâng áo vây đại nhạc châu chất. Hai ưu xa thuê viết tam để ai thuê tới bàn. Các bị chấm nếp theo chân châm bạch bạch con con chấm. Chấm trái ca trọ chanh bạc cọp đại cầm đất chân này bạc đất mùi. Đất chân này hai chấm có băng bạc lô khôn ông ca nghĩa đám sọ đo cho riêng thân ạ mộc và chiếc thư mà hồn. Tinh xịp hơi mộc mớ hai ạ nà vọt ra hốt toàn tự chấm chết tốt. Nơi rôl mộc mà hộp đại chấm ách nực khuyên. Các thư mà hộp băng khai tới chiếc sạc đầy sọc ra bọc chấm. Về đất chấm trả lọc tới thư ca nghĩa nếp này tù tù vĩnh. Cảm bảo vệ thị tư tư nằm bộng đất chống bàn bằng cá cư chia cảm bảo thị mà hộp. Hãy đưa xa ta vậy đất chống bàn đến sâu một. Bàn thuở ai cảm bảo thị mùi nút tư bàn chục cháy mình tên. Đại phiếp chục cháy ní, bàn chùm rơi nhỏ ai chiếc bà lật cảm bảo thị tư tư bọc chống lưu sàng làng. John Paul de Chiria, nơi bên nạc miên chùm nặng. Nâng cho chất ở vậy đất luôn cầm bông thuở, đại vì chế ca chăng thuở mần mến chế ca nghe trắc tài thuở. Nước nạc nâng thuở vì là o lăng chiến định, bố nạc thuở vì chanh bị cái đầy sửa lành. Miền hạt phòl mùi chùm nuôn đai bà đu dương phía chán bàn dạy sẽ gây sọc trách vì ca nghĩa rồi bỏ dương. Hào dương mặt bàn sở lãnh cho chất ca nghĩa đại dương thuê bà trăm tháng ngày tì. Có bần tay chì vật bà nụ mần mẹn trời thuê anh chăng tì. Rương bật đàn dây thạ, bà cọp đại dục hẹp mừng cốl. Hai công phong rô nơi chùm mùi nâng ca nghĩa đại chìa gây sụp bần rồi bỏ kì. Bàn bằng hành bà rạp nhẹ thạ,
Vìa có ai tờ rùi xâm rạp khuôn nẹ đai. Nẹ mân trăm bạch trực đăng thà. Cà nghe khăn ông kết đầy sụ bần rạp bò nẹ cư chì cà nghe vầy nụ tê. Vì bố sợ phép mân cô rạp bò nẹ. Vìa bàn chong phá chọp tên nâng kết đầy sụ bần nô rùi xài tờ hai. Đôi chân hẹo vầy đầy nẹ trái thuơ cử. Đào tam sợ phép mân cô rạp bò nẹ. Hai viên nâng đất nôm nẹ tờ rọc vì. Chi em round. Chúng mân thuơ cà đòi xa cà nghe nụ chì kết tập bạc tê. Chúng thuơ cà đòi xa cà nghe nụ thuơ ở chúng sợ bài chất. Trong phố chống ca nghe cư chỉ ca buông xuống. Phố rô viết cư chỉ nhiên mùi ông bị cố bầm nóng sẽ gây đầy sốc nâng ca bình chất. Đại mần tâm ta xâm rạp luôn chống bần tế bần ta xâm rạp bần đồ cực nhé đầy nơi chống bình chống. Lý sư bồ rê. Chống mần đại kết hạ chống thọp nơi giấy chống công phong thuê ca nụ tì. Ca nghe bộ phết nạ đầy nạ sở mai ai khuôn anh thuê. Đại viết cư chỉ ca nghe đầy nạ khuyên thang ngay nâng đầy giấy thạc chống công phong thuê ca nghe. Cả nghe rộp bọn nẹ cua ta trọc con chùm nông rộp bọn nẹ. Rất cực tếp cơ sở bí xe rộp bọn nẹ. Đói mừng xâm khăn tha nẹ bàn tất tùa prạc cầm rai rực cơ ọt nụ tì. Lys mô rê. Chúng ta sẽ bài đi đế chùm bùa cả nghe đại chùm thư. Bởi chúng ta ọt miên rương cầm plan sắp bài. Bởi chúng ta ọt lòng sắp ai tự grau. Bởi chúng ta ọt miên ả rộm thả đôi chia sơ. Chúng ta phát trên nơi chùm mùi cả nghe nên mình bàn dù tì. Chúng ta sẽ bàn tỏ thư cả nghe dạng ná. Đại thư ọt chúng miên ả rộm. Đôi chìa bật ngay bọn kỷ sử mạng đôi cao bị khám mê trong tất tư ngập chân bị kê anh chẳng. Bậc chúng sắp ca nghe mùi ná, rồi chẳng ở việc chọc tờ nụ, việc cư chia sẻ nhà bạp thá, trở tại đô ca nghe nụ. Michael Adon Smith, nơi khu nông cầm hôn Mike Kennedy, dưỡng cho chất thuê ca cho bùi nẹ nai mần tăng tay trong cuộc luận ai. Trên nẹ đại chạy bằng cao bà đại gia ca để chạy đi nâng cả lại thuê ca. Bố cư mần khoa khoai ở rương ở rùa rửa sạp và tuộc bây chìa mê nẹ khá kết đường Chúng kết thả nẹ cô ta sợ bà rì đi trong bố chí vớt khả nạ bê đại thuơ ca của ai miên sạc đầy sọc bàn. Nún thuơ ai nẹ miên ở rõm cắn tay lọ làng. Chúng mình chấp đám đời ca trong khai chỉ nẹ miên đủ tế. Áo vậy được chúng trời ca cứ kết đầy sọc nâng ca chùm nẹ nơi rừng bà chôm hôn chí vớt. Để dạy tới chúng nơi ta bà căn cầm định chân. Ta hả với chúng mơ khơi thả bà sân bà chúng sợ bái. Nô lùi nâng rốt bà đọc chúng. Nhi chia sầm đây rồi bà lục Richard Branson xa hạ cơ nâng chia nẹ miên ở tập bộ phần thu được cách. Thôi rừng trăm trâu chụp bước luôn anh. Nếu bây đại ca nghe được bọn nẹ, chia sẻ đầy sốc rồi bọn nẹ. Nụ nẹ nâng sợ bà lịch đầy. Ca thôi ca nghe đầy nẹ kết tha nẹ cô thứ. Chùm nụ ở ca thôi ca đầy nẹ sẵn lành cho chất. Nâng nóm chụp bước tờ đọc chư vật bà ra chạy mùi. Mà nụ mùi chùm nụ đại bà chư vật tam ca chặt cháy ông phí ở bộ mặt đáy. Đâm bầu miền cử, sân cúng, mật phép, rước đầy cù. Bộ kế con nâng trời cao về tình yêu mùi chi vật. Dân khơi phó tăng ông bị phía về tình yêu lưu bản ôn tâm là dạ ca cát lăng nơi bánh hà sắp hiệp lời chất trị trá nơi lưu bị phốp lộ. Châu chốc kết ông bị ở vậy để nẹp xên kỳ kết. Hai trời khá hàn đã tâm sẽ gây sọc tọc luôn. Nụ nẹ nâng tự tố bán sắp hiệp mình cốt đọc bất bật mùi. Bởi chìa bỏ rọt Campuchia. Ta hình ta miên ca dư trở lòng. Bởi sân bà con mà sắp đồng bộ miên ở bộ mặt đáy. Cứ chỉ con ác cắt tình nhu. Dốc bị ác cắt tình nhu đạo bình mốc. Thôi ở con cực khả mình hiện to tăng và trang năng ở bộ mặt đáy. Không ca thua vậy để khuôn anh sẽ lấy nâng trong bán đủ tì. Tì bông phốt bộ kê có thua tam ca ổ tí nâng ca chừng ổn bằng hai được bỏ cổ xa. Mình dù bần màn. Cái đầy sốc bất bạc đại kê thua cứ lấy miền. Bố hợp vậy để kê thua tam cổ xa. Mình mến chỉ cái đầy sốc bất bạc đại bỏ khuôn anh đủ tì. Tì bông phốt chì vật đại bỏ bộ kê. Có trai về tình yêu mùi chì vật bắn to mùi chùm nguồn. Rốt ở vậy mình khơi anh ta đọc con khuôn anh có bắn to thua bạp nít tít. Bởi sân bà con mình bỏng sẽ đạp tam ca trong bàn rồi bọc luôn. Nâng đạp bằng tốc ở con tha cứ chứ con ác cắt tử nhu. Mình sẽ đạp tâm bầu miên rồi bọc ở bông mặt đáy khi mình thay đi châm ràn lại. Ta thiệt bật mình được chân hồn tì. Dương cố đăng thà. Nơi bếp đầy dương chân. Hai ai châm năng rồi bọc dương tài nẹ đọt tay đầy kia mình chân. Hai kia thuê ca nghe châm nụ ở dương nú. Cứ cái đầy sốc bật bà cót rồi bọc cô đầy thuê mình miên lại. Su thạ ba mình miên cót miên cái đầy sốc nông ca thuê ca nghe bà châm thay quát đoan cầm rật ná. Quạt sợ bài chất tế nơi bây đợi quạt chụp bánh há. Quạt bụi bìa đỏ sài viết tế nơi bây đợi quạt miền rương cát láng đợi khăn ông ca nghĩ. Ta bây đợi miền rương cát láng dương chị ước bụng mặt đài trên nẹ đỏ sài chùm nụ cốt. Rước có quạt trên nẹ đỏ sài đợi khuôn ảnh. Bà công ta nâng tốc ai quạt đỏ sài khuôn ảnh đỏ đá. Cô ta tốc ai quạt xoay rô cơ đầy sợ bần rợ bỏ quạt. Bị bụi nơi bây quạt chụp bánh há quạt nơi rì khăn ông ca đỏ sài vì. Bụi bìa chìa bánh há đại ca trên bì cơ đầy sợ bần rợ bỏ quạt. Quạt định dị khăn ông ca thua viết tù lọc bạc nâng sưu giang ná có đòi. Nhi chỉ rương bất đại mần nụ phía chán mần bàn xoay dô rương châm nội nhìn lại. Mần bà cót tha mần nụ chá đại miên vầy chán nụ. Bất chỉ kết ở vầy trời cực bộ rương nụ tì. Thiệt bất bà sân chí ca chạy đăng lọc bọc quạt miên cầm rớt. Quạt nâng kết ở cô nọ bọc quạt khổ.
hai bà sân bà con đã bà quát mà chị dìm rớt bà mạng chanh bì ca bình chìa rớt có ca tu miên bình bật đai chung ngọt bằng hàng tức đai rớt bà phục mạng đai tế nú cầu nú còn nâng rộng tốc về tình yêu mùi trong ngọn tiệt hai bà sân bà con nú mạnh bàn chùl quát dọc rương tàng lý tập bản đá ai con bà quát bản to bình bật đai ai con quát bản to bà con quát mạng sạch đạp quát bì bà rút cao bì quát nơi khmến ai phục mạng đai quát bản ai quát phơ rương nâng thua ai quát kết thà nơi bê đai quát miên con quát nâng ai con quát phơ rương nâng bản tai mình bật quạt thang con quạt miên chặt chầm nắng trăng đôi quạt thôi rừng nâng đôi quạt ấy ná tại bài chỉ quạt bằng khom ở cái đây sẽ bật được quạt ở con quạt xâm lại bàn chúng ưu tiên ho nghi sẽ đạp ưu tiên ho thả quạt ưu tiên ho thả sao mai quạt quạt sờ lạnh vị sấy sọc khà bị bàn quạt trăng thôi chỉ lục rùa bẹt mà nhé đại miên phìp chẹt lẹ nâng càng nghi được bật quạt tại ti bằng phật guru sa được quạt bật bàn ở quạt thôi chỉ rùa bẹt được tí cứ ở quạt thôi chỉ vị sạc co xâm nắng từ bình hết chấm lịch ní quạt cọ bằng khom chất phơi cà nghi tam ở bông mà đài đại quạt kết khung chất than ở bề đại quạt miên cốn câu nộp bọc quạt tới phơi cù bẹt ta quạt miên ban su tha câu nộp bọc quạt sờ lạnh bị say ta quạt miên ban su tha câu nộp bọc quạt sờ lạnh bị say sọc khà bị bá rồi quạt phơi chỉ cù bẹt đang đài rồi tế quạt ắt ban su tì quạt còn tại đã cầm hết từ lời câu quạt thả ba mình phơi tam quạt cứ chỉ câu ác cắt từ nhiều mình sập tầm bông miên ở bông mà đài rồi biết ní to chấm non dù tới phơi ai vì sai môi chấm nuôn cứ miên mình nuốt đai mình trắng tại bài chỉ thôi từ mình. Person bao vì sai số khác bị báo quật mình sờ lạnh, quật mình trâu chết một chồn, quật mình trâu chết nhẹ chấm ngứ, quật mình trong chạ thằn nằm, quật sập thằn nằm, quật khai chìm. Ta quật ai bấm pin càng nghiền u bàn sập rạch đờ lo person thế. Quật thôi từ tam tăng cả bằng khom, đập về để miên bảy hà cát miên láng quật nâng kịch về. Rước co mình ai giờ về thì sa đó sai bàn. Nên chỉ đam hết đại thưa ấy. Mình nụ phía chân trực bạch bằng ọc cá nâng chung chạy. Chân bốt đất chạy rìa. Miền đường chỉ chân đầy kê chẳng thơ. Đại viên mình mến chế rưỡng xăm mãi như đứa còn nẹp xe như rô sọc chì mùi. Vẫn ta bật thơ ai nẹ địch đi. Châu nẹ thơ viên tơ. Viên cứ chỉ ca nghiệp đo rộp vốn để ca lực thực chất ai khuôn nẹ. Bố chỉ ca thơ ai miền phiếp tâm trâu chung buộc luôn anh. Michael Adam Smith. Chống tranh bí sạc cọp vì chân lại hai tựa tụ bán ca nghiệp xăm rộng mũi nơi thiên nỉ kia. Đại phim nước trong bài chỉ dụt thà càng nghe nước mình trời nâng nhìn được bọc trong lai. Trong cơ đơn khuôn anh thà trời tuột trời chi âm rào. Nước bếp đời dương mình to cái đầy sụp bẩn mùi. Nước biến tâm niên mùi mọc bị tư xem xây đổi chìa. Vì mà chạp hiệu hôn cùng cổ xa mất phẹt nâng sừng cùng. Khi nông cả đời đây được bọc trong mình sẽ thà nập hiệp bạp nâng chữ chán cắt mình làng. Chạy sẽ đáy nước bếp đời trong nâng phong pro được bọc trong. Đại trị đại cứu khốn ca bạc mong chùm nuôn chỉ là khả nạ cử xa mùi. Dương miên mà hãy chạy ta bí khó khăn nìa. Đối chân này trong con xâm ra chất đạo hôn chanh. Hãy ta mở cái đầy sụp bân đồ bọc luôn mình. Chỉ âm ra miên sẽ cái đầy khá hàn khốn ca đa tăng vào đầy sụp bân đồ bọc luôn. Châu sẵn kết mơ thác quát bán thuê vầy khá. Khốn nông chỉ vượt đầm bầy phiếp chục chơi đồ bọc quát. Quát bán sang song ác ca sở dựa thán. Phải hai vế, môn tì bét nâng nâng chỉ vật mình nuôi rộp rồi liền nhẹ đại sao tại quạt bàn sập rạch chặt đa tam sập hẹp mình cốp tọt luôn thò mặt đa đam bay thưa đường ở vây mũi đầy nhẹ sờ lành châu chất hai chùm nhẹ nằm một tệ phía tràn viết tiêm tiền nơi sực đầy khá hàn cho ọt thôn khnông ca pon pon chưa diềm nâng thưa ở kế bên chặt hai thưa ở tâm trai chùm mũi luôn ảnh tu chỉ rằng ná viết mình men chưa tu được tiền được bỏ nhẹ tế khnông ca tại bằng bên chặt nhẹ nằm nhẹ viết chỉ càng nghe được bảo phụ kế luôn ảnh khnông ca bằng bên chặt luôn ảnh nâng xoay được sập hẹp mình cốp luôn ảnh viết chi chỉ vật đập bỏ nẹt hai nẹt trời tạt đá tam bảy đông rồi bọc luôn anh nẹt miền ở bảy pì xe mà giang chết tiệt cầu sáu ở đôi chi chầm nín đại cặp nơi không luôn nẹt đôi chi này nẹt miền tầm núi khó trời chụp buộc sai chỉ vật đập bỏ nẹt không ca tiền dọc viên một prà cho chờ đợi ca nghĩa để nẹt sờ lạnh trôi chết trong nâng cất hai nẹt lọc sạch tệ dòng phơi bạc cát bao sân trên nẹt đại tạo bản to phơi ca nghĩa để không ai mình trôi chết đời xa không anh cất hà viên nâng lọ về để nẹt chập đam xa lang bình tại vì một đôi chiếc ca sẵn sàng cầm lắng tốc xâm rạp chá thị ấy. Nhi chi xâm đầy rồi bảo Ron Buffett. Nhi kì chi biết xâm đầy rồi bảo lục Ron Buffett. Đã chế nạ miên ẩn tập bộ phần hệ thù để kết lực cao video kênh Anastasia. Cho mức sai chi vật rồi bảo nẹ. Bảo sân chi nạ sợ bài chất nâng nơi cần lành cầm bụng nới. Vì có chi rừng lõ xâm rạp nẹ. Tại bảo nẹ bần sợ bài chất tí. Nẹ cua ta chạp đau bị phía mờ. Ok. Ta thua bởi ức xâm sợ bài chất. Xâm miên ca nghĩa thừa. Ta mần miên cả đầy sọc bởi nẹ xâm ra chất tha nâng phá lạp đố. Vẫn tay mặt đang tha trái thuê dạy đôi mặt đạch. Trong hiện đã thông dự kêu bằng ổ tim mũi đưa nẹ ai thuê ban cử. Đã tạm cái đầy sốc rồi bỏ nẹ Anastasia. Nẹ cứ chia kẹt ở đây co mà nẹ.
hay nẹ mình sẽ bởi chất tuần tờ xó. Bởi hai chơi nẹ cho chất thôi mà hộ. Ok, tớ thôi trong phở tờ. Cả bần tay công bởi lên càng nghe để nẹ cầm phong thơ nơi chào phim phim ấy. Bởi nẹ tớ bóng thay tiếc bóng thay tức lại phương. Bần tay chơi dìm cầm nọt phê được cả. Ok, chông nâng thôi càng nghe nơi cầu màu. Nẹ tớ liếp trong phê được cả. Mùi cạm mùi xên để rộng bàn mộc trời bạc hà. Chấm tớ bàn chai viết đang bay ta tam cái đầy sụp bân đồ bọc nhóm. Present bởi nẹ bần miền lối nâng khuất công tê chùm ngư tàn tăng ả rộng. Đại tư tuốt bàn phí ca đại ọt miền lối bọn thầy bà tế tất lương. Nâng mộc bởi chìa bọn phá lãnh cái đầy sụp bân đồ bọn nẹ chạy chí mình khẳng. Anastasia miền cổ xa chê nẹ chùi khuất công cột. Được chân hãy quát bàn chùm này bê bì chăm. Ở điểm trong phai nạ ca chùm núi nhờ bọc cột môn bê cột chập đám rò gì. Và chụp bọn này còn mình cầm hôn lùm đọc bị phục lục môi. Hai con cầm bông rùn nơi khăn chìa vật đá tam cái đầy sự bấn đồ bỏ cọt. Và sân bà Anastasia mình thuộc phải nâng cá hai mặt đá tam sự phép mừng cô đồ bỏ điên tí. Quát nơi tới thuốc cá đọc buồn mong rọt ngay nơi khăn hàng cài xâm phò đồ bỏ nẹp xây bắt tới hai. Miễn cao nghi chỉ trang đến nẹ ai chạp bà đàn thuốc bị ý lời này. Đâm bạch đá tam cái đầy sốc đồ bỏ nẹ. Châu riêng mê riêng đáy bần chạm bạch bóng bạ. Ông bì ở vầy đề nẹ sở lãnh châu chật phử. Tình xịp hớ, nâng tu sân à vợ đầy. Hai an ông bì bình hữu đề nẹ cầm phong thuê ca nghị, đại nẹ chọn thuê. Sway rực ở khơn, nâng bà phết ca nghị đề nẹ ai thuê việc bản. Đâm bầy ở khuôn ánh, bà lộc châu tư khốn bì xài nụ. Pra internet, bần đàn xương cốm, sau xe bà lọc. Nâng thuê ca sở rào dịu. Nẹ miên bì phục lộc nâng trong bà điểm tay rồi bỏ nẹ. Hai miên áo ca chan chương môn đai mần trọc miên. Khân ông ca bà chọc cho bắt đầu cao dục chất tục đạo khăn cho bộ vệ đề nẹ sở lãnh chôn chất phư. Tam đại thuốc tự bản. Là Hamilton. Ta nẹ ai chùm lòng bìa vệ đề nẹ cầm phụng thuốc. Ta cần lấy mũi đầy nâng thuốc. Đề nẹ sở lãnh chôn chất đời được biếp ná. Ở bất thâm ca nghỉ. Đề nẹ sở lãnh nâng chôn chất phư. Đại ca thuốc ca nghiệp sinh. Đâm bầy ở khuôn anh tụ tục bán ca bất công cực cồn. Khân ông ca thuốc ca nghỉ đề nẹ sở lãnh chôn chất. Phim phim nụ nẹ nâng thuốc ca nghỉ đề nẹ sở lãnh. Đôi chơi ca nghỉ đẹp đào nẹ vầy vầy đào nẹ đâm bầy rũ được chỗ đài. Hai ca chùm lòng bạc đẹp xem xếng. Nẹ có trời kết thả. Nẹ trời thua với đậm bầy kết bằng to từ tiền. Nẹ trời bóng khai bật tết lại tức lại phía lớn. Còn bọn ta chưa dìm cầm nọt phê được cả. Ok, chấm nâng thua ca nghe đi cào máu. Nẹ trời điệp trong phê được cả. Mùi cạo mùi xếng đời được bàn mong trời cho bạc thả. Chấm bán trai viết đậm bầy đàn tam có đầy sự bân rồi bọc nhóm. Bởi sân bà nẹ mần miền lôi nâng cốt công tê. Chùm ngư tan tăng à rầm. Đại tư tuốc bán pi ca đã ọt miền lôi bóng khai bật tết tức lớn. Nâng mục chiếc bóng phá lãnh cái đầy sụp bân đồ bỏ nẹ chạy chiếc mình khàn. Anastasia miên cửa xa chạy nẹ chui cực cùng con. Được chứ này quạt bàn chùm này bởi bí chân em. Ở đẹp chăm phai đại ca chùm lùi đồ bỏ quạt môn bê quạt chạp đàm rào xì. Và chụp bàn ní có miên cửa hôn nằm đọc bị phục lục mùi. Hai quạt cầm bông rùn nơi khu nâng chì vật đại đa tam cái đầy sụp bân đồ bỏ quạt. Present bà Anastasia mình thơ phai đại ca. Hai mặt đa tam sơ phẹ mừng nơi khăn ông hàng cài xâm phò rộp bò nẹp xe bắt tờ hai. Miễn ca nghe chế chá đầy nẹ ai chạp đàm thư bìa lời nì. Đâm bạch đà tam cái đầy sốc rộp bò nẹ. Cho riêng mê riêng, đai mần chạm bạch bóng bạ. Ông bìa vầy đầy nẹ sở lãnh cho chật phở. Tình xếp hớ, nâng tu sân à vợ đầy. Hai an ông bìa bần út đầy nẹ cầm phô thư ca nghỉ. Đầy nẹ chóng thư. Sway rộp ở khơn, nâng bộ phết ca nghỉ đầy nẹ ai thư bàn. Nâng thuốc ca nghe sẵn chỉ được xem xếng nhạc miễn bị phục lục nâng nâng trong bộ điểm đại đồ bộ nẹ hai. Hai miễn áo ca chẳng chương môn đại mình thật mình. Thân ông ca chọc tâm nẹ tâm nấu nâng ca sẵn chỉ được. Châu phát áo ca dục chất tục đại ác lăng cho bộ vệ đề nẹ sẵn lãnh cho chất phư. Tam đại ai thuốc tự bản. Lai Hamilton. Ta nẹ ai chùm lòng bìa vệ đề nẹ cầm bông thuốc. Ta cần lấy mũi đại nâng thuốc. Đề nẹ sẵn lãnh cho chất đời được biếp ná. Ông bất thông ca nghỉ. Đề nẹ sẵn lãnh cho chất nâng thuốc đại ca thuốc ca nghiệp xây dân. Đâm bầy ảnh hưởng anh từ tục bàn cáp cực công cực cực cực. Khân ông ca thuê ca nghe đại nhạc sở lãnh cho chật. Phìm phìm nút nhạc đang thuê ca nghe đại nhạc sở lãnh. Đôi chơi ca nghe đẹp đó nở vầy vầy đại nhạc đâm bầy rút được chân hợp đài. Hai ca châm lòng bạp nút. Nâng cát miên lươn lang chiên nhạc kết từ tiết. Martin Kip. Present bà nhạc miên tùm nụ khó trời. Rương nâng không bật tục xem xe nhạc ai chạp đám châm nụ anh kào dứt dứt. Hai chông kào ấy xông nhạc chạp đám châm hiên thông nụ. Châu đa tâm sẽ gây sốc, sốc hiệu mình cô được bỏ nẹ. Hào chạc cổ vào nít nâng bạc thùy, đại miền sốt tay chính chắn xâm rạp nẹ. Nít kia chia xâm đầy rợp bỏ cho sếp khen về nẹ nếp bốn tìm việc gạt thả. Nẹ ai chạc đám đa tâm sẽ gây sốc rợp bỏ nẹ, nẹ bê ê lời ní. Bố thà nơi cần lấy nà mũi khăn ung chư vật rợp bỏ nẹ, ta anh ta biến ở vầy mũi để nẹ chong thua vì. Hai môn toàn bàn thua viên đời lao. Ta nẹ thọc miệng bầm đồng
chung vạ rep, kay la darum a lượt tức. Rư kay la chick bone chlong tức đa rượt tí. Ta nẹt thlop miệng bum nong pratana, a rin tnap pradal, tnap kum nu. Rư kot tnap top tay sun chba. Rư korean the bibch name mode sâm bum bay. Rư ka top tay kang rong tia đa rượt tí. Rư mui nẹt thlop miệng bum nong chong rin opakot and train na mui. Đói xa bê nẹt slap lư. Hai nẹt tatu ban aram tham yên kre sok đa rượt tí. Ta nẹt miên sở lãnh prate na mui chi bì xe tí. Hai bê nẹt slap lư kê đi dây phía xa prate nu. Miên ở vây khăn ông khuôn rập bò nẹ có krak láng. Kà bì khmê nẹ miên cho chất vừa vầy mũi. Hai đào bê thông bình vầy nẹ lên nực ni vía. Đói xa tên nẹ trái ca rộng prạ chinh châm chì vớt. Ta miên rừng ở vầy đài nẹ ta anh ta chăng thua đá tí. Mà nụ phía chá mặt đài ta thua ra cam mập hiệp lực bầm nông prate na tiền nu. Tiếng mặt đài nực ni bì bụ vì đói xa ta kết thà. Bầm nông prate na tiền nu khmê bà giàu. Hai khu miên tầm nẹ tùm nông ở vầy nâng ca nghe thông thông để nẹ chăng bán khăn ông chì vớt rộng bò nẹ. Có bất tác bùm nông prathana nu, đại nẹ miên ả rõm chăng thuơ chi bì xe. Cứ chia sân tư chất sạc cờ. Đại đá nẹ ai đá tam sắp hẹn mình cô rồi bóc luôn ảnh. Hai ca nghe đọc bì xe nu, miên tầm nẹ tầm nông khăn nhìn dân bà gót chi mùi nâng plâu này kết đây sợ bần tàng lai rồi bò nẹ. Nẹ mặt ai mơ khơn chùm nông tiện tướng, bì khăn ông tư sân đọc bì xe rồi bò nẹ đời lờ phải đây nị bàn tì. Bàn tay bì phục lục này ai mơ khơn nhàng cho bà. Các nghe đã thuê áo tí tăng rồi bỏ nẹ phá phá đồ. Ta nẹ thả lọc lông nó không có đầy sở máy bẹp ná. Ta vậy để phá phá đồ tí tăng rồi bỏ nẹ. Trên này chế cá ta nẹ biểu bóng nông trong thuê vấy. Cho đá ta bóng nông bà thân nụ. Vì bố không khả nạ đầy nẹ bằng chặt tục thả. Tiện tương nâng có đầy sự bẩn rồi bỏ nẹ. Ta bật biết cứ chiếc xa đã chứ mà tốt. Đã chui nẹ áo chú bút tự đo tí nụ. Đôi chiếc bỏ phía sau rồi bỏ con dây khi chúm được trên đài. Chắp tăng bình niên tớp ở điên an là xò mốt. Con sẽ trông bao nhiêu dây thả. Nhưng chẳng khai tới trên nhạc nịpôn mà nhạc phê thông lại. Xem bị cao nịpôn. Nhưng bạn sẽ lãnh cho trận đường bíp xanh tiết. Nếu cứ cao rồi nơi cho mùi đường thông mà chết đường ca chi xe. Nhưng bạn ả an thả. Nhưng sẽ lãnh cho trận ở rương tiền ổn ní tăng bình tội rồi hốt đòi đường thông đường cả đầy. Bạn ta phê để nhưng bạn phá lạp đồ mà rồi nơi ả mở đến. Nhưng trận tốc ở rương xe mùi cần lại. Đại ca phá lạp đồ tìm lầm nơi. Cái đầy sự bận bình mùi chìa vật trong khai trên nạn đi bồn đồng bò niếng, trạng bao rồi liệt bàn. Khả nạ phê đầy cái đầy sự bận thông mùi xinh tiết bàn cho mọi đặc mộc niếng. Bố cư niếng bàn chụp dù vật đầy cư chìa vật đồng lọ bóng phốt trong bò niếng. Hai co sang bàn cử đua xá. Mùi, niếng bàn xa xe nơi cực chồng nói. Đầy niếng trong bàn âm vị đầy cư đồng lọ rồi bò niếng. Chốt nơi không bình trì mùi. Bàn tay bàn màn khai cài mô kê cậu bàn bắt mục rồi hốt. Bàn thốt mục niếng bàn Niêng chắp đâm tay nếp bốn làng bình. Hãy niêng miên công tia tốt mùi. Đại hôn bọt đòi thoa một chiếc. Tia tốt đọc bỏ niêng tiêm tia ca chú chô bần thêm tràn na. Văn tay niêng nơi ta rùn nơi giang miên sụp hẹn mình cố không tia nuôi nụ. Bố niêng ban rùn nơi chú mùi đứng thoa một chiếc chung bình. Nơi tì ni hai đại chi ở vấy đại ban cát bình láng. Nơi bếch đại con sợi đọc chống đào tam sụp hẹn mình cố đọc bỏ niêng. Kẻ ai xe thăm bay mùi đò niêng đàm Niêng bàn rộng khởi xe nơi khổng cơ đầy sụp bân. Niêng bàn rộng khởi xe nơi khổng cơ đầy sụp bân rồi bỏ niêng. Hai kê bắt đầu là cả ở niêng bàn tinh xe nụ. Đại băng rầm lùa tam là tập hiệp. Niêng bàn rộng khởi cầm mận để bốn dịp hơi khởi khởi mình. Hai niêng cọc bàn xe dịp hơi đồng bầu khởi chú bút rồi bọc luôn chọc. Niêng sập bà rì đế bà cọp đầy sức đầy sọc sụp hẹn mình côn. Niêng miên xe nơi khổng sụp bân rồi bọc luôn. Bởi tiệm bàn đồ nơi chú bùi thoa một chiếc hơi trong cáo. Niêng nịp bốn bàn dịp hơi mùi cơ bà tiết. Hai bà đám tranh bì bê bê liền nú, tì kênh lại nú, đầy rùa nơi khăn ông kết đinh sức bân rồi bỏ niền. Còn sẽ lấy chung của bàn chụp đường cụ bình đã sẵn sàng bỏ phốt rồi bỏ niền. Bì khai cài mớ, bàn tỏ bì sức bân âm bì cụ bình đã sẵn sàng bỏ phốt rồi bỏ niền bà khai chơi ca bật mớ. Sức bân tăng bì dù lông khăn ông ca khai chơi đại dịp bồn rồi bỏ niền có bàn bài khai chơi ca bật đài. Miên rung bông đã thông môi bàn tổ tổ dầu sếp hơi rồi bỏ niền tự bỏ phùm. Lời bì nì tiết tiết phim phim núp tiết đất tôi rồi bỏ niền. Đã tiêm tiên được cao cho bản thân nếu hạ đôi chìm mình sẵn khẩm. Bố cơ cụ bình đã sẵn sàng rồi bỏ niếng. Hạ đôi chìa tê bọc bọt rực bỏ viên sân hữu ca anh chẳng. Nên ai ta tôi bị bàn tình ơ bản thân đã dồn thao viên khám minh tâm đẹp tâm nông áo vây rồi viên sẽ kết đầy sốc rồi bỏ nét. Tây nâng kết đầy sốc bận đọt thông trên đi cỏ đào. Cháu thơ tam sẽ kết đầy sốc sốc hẹn mình cố rồi bỏ nét. Hai đá tam vi ấy ơ vi chất bị thao rồi bỏ nét. Bật thuốc bây nét mơ mình khuyên play khám mục tăng sống cỏ đào. Sẽ kết đầy sốc rồi bỏ nét cứ chiếc sai đã chọn nét chú tờ đốc sẽ kết đầy sốc bận rồi bỏ nét. Phía bì, hero,
chấm nửa. Lên bệnh lý, tìm bấm phót đâm bây xâm rạch bàn ở vầy môi cửu chi vật. Nẹ trái tầm miên chấm nửa thả, nẹ ai. Chấm nửa nữ cư chia vậy đại thua ở chấm chân nhạc chương khăn lòng đạp bị phốp lô chi trả nẹ. Lai Hamilton. Nẹ trái miên chấm nửa thả, cực ở vầy vầy tầng áo sắt tại ai tờ rút. Pôl cư, nẹ ai thua việc bàn. Chư trợ lực rôn ánh, tầm nông chia xâm mặt tập hiếp hai rô đông biên đâm lại bấm phót. Đại nẹ biên, hai nẹ ai dọc viên một bà bàn. Chấm nư rồi bọn nẹ nâng áp trở con nẹ cho lòng cắt cực sát thân là phiếp lâm bạc. Ở rước bình sát thân là ca bà chôm đi nì. Hai thua ai nẹ ai sẵn dô kết đi sụp bân rồi bọn nẹ bán được tiếp bấm phót. Khân nông rồi đời cao đâm bốn, khân nông niêm chia bà thiên cực bóng vắc nơi sạc cầu về dưới lái, Southern California. Piccarol bán bật đầu này nông kê là có chùm liên kháng chạc báo đau vệch mây mà nè. Đại tiếp cơ sở được bảo kê trâu rung ca cầm riêng cầm hành. Đại ái thua ở kê bật bóng áo cả. Bành hà nụ cư kê là có rụng nụ chấp tư tư ở rằm ạp với chùm miên. Đại miên bê khá là viết bác bó đau sử mật tập hiệp lý được bảo kê. Bê phít bán đăng thả kê là có xe bật đầu được bảo kê kết tật bồn thả nâng bảo bật cầm hó. Còn có bán thua ca chùm bụi bọc kê lạc được bảo kê. Đâm bây chùm rùn nơi cùng đất áp với chùm biến được bỏ kê lá co rụt nụ. Đại xa ca thua anh ta đã cùng toàn bê được bỏ phụ kế. Kê lá co xa bông ra rụt nụ. Prai chìm miên chùm nưa lực luôn ảnh. Rồi hốt đau bê được đời ca chọc khăn đi cài mốc. Kê bán tự tù biển. Hesman Kropi. Chiếc kê lá co chân nằm bóng phót nơi khăn chùm nóng cầm bao toát thần nạng ra co với chìa lại. Kê bán bán tàu rồi hốt khai tư chiếc đà ra bao toát được bỏ cầm chùm rực chiếc. The NFL. Hai bàn chân nhạc nghe chia kẻ lá có đã biết đầm lại bóng phót nơi khi nông cảm bảo vệ thí, The NFL Pro Bowl. Kẻ lá có nông miên chung một thá, Carson Palmer, Pete Carroll. Bên mùi chì vật chìa cực bóng vọc rồi bọc nhóm, trong bàn chui bởi đủ chìa chán, ao dốt ông bị ẩm nát đi cả kết nâng chung nướp tốt luôn được bóp bụ kỳ. Các nơi dây đã tốt luôn ảnh. Cứ chìa cao chẳng còn bằng hai mũi dân chú ba ông bị chung nướp nơi khẳng nông luôn được bóp bởi đủ mẹ mẹ. Chúng ta anh ta bằng hạt bằng hai nơi con đầm lấy nâng sẽ ra xâm khăn này ca này dạy đau tốc đôi cầm nật bên trường miền thà. Chỉ thiết cần lưu môi đảm bây thua ở cái đi sụp bệnh cho ba lọ làng. Anastasia. Bởi chúng một đo bởi tình này đang bằng chế phía xa, đang khám minh lùi mới cạo mà dân khăn ông hợp bài. Hồi chúng ai xâm rạch cái đi sụp bệnh nú. Nẹ có ai xâm rạch nơi cái đi sụp mệnh tốt luôn đồ bỏ nẹ bán đôi khí nhiệt đai. Đôi nẹ còn tại thua nở rương môi trăm bạch nụ cử. Trời miên chùm nữ chưa chạy lước luôn anh, tại bản năng anh. Có bần tay bậc mình chùm nửa chưa chạy lời luôn anh vĩnh. Ta viên nâng tay chưa dạng đôi mà đấy ạ. Hát phó tại mùi cốt. Đại nẹ khám mình chùm nửa chưa chạy lời luôn anh. Cứ đời xa tay cầm đất đã chết tên à. Ông bì mơ sưu bài rồi bỏ nẹ nâng nông pháu. Đại khám mình chùm nửa lời luôn anh. Châu nẹ kết ông bì bận đông cầm đất rồi bỏ nẹ. Hai tôi tu score việt hà. Vì bật chạy ai thôi ai nẹ chưa chạy bàn. Nẹ cắt mốc nằm mình chùm nửa khám nông luôn anh. Đối chân này hai bật ngày này nhạc mình chưa lực luôn ái miền này thác khăn ông chỉ vật rồi bỏ nẹ. Bàn tay tự tui cầm nật bị nhạc đặt tầy. Đại miền ảnh tập bốn lời nẹ. Hai nẹ tự tui xóa thà. Cầm nật tiền ní cứ chờ đương trầm trời. Hai mươi số bài tầy mùi. Đại nẹ bàn lực lang thà. Chia công vai chùm nửa. Việc bàn cho một khăn ông phân học cầm nật ông bị khuôn rồi bỏ nẹ nụ cử. Cá này dây đau tục mùn. Mastin Kip. Ông bà xạ lệch môi chùm bộ chục chay cứ mà nụ miên chùm nửa thác bộ kế thua với mình cả. Bà nẹ dô tha chứ cao tầm trời. Đại nẹ thua vầy mùi bình cát nô bị phục lục tàng mô nâng bà chăng cho mùi nẹ. Mình mẹn đời xa ta bị phục lục nên chưa cả lấy mình lo tê. Cứ đời xa ế rìa bót đại chiếc bà tình cảm rồi bà nẹ chăm bố biết từ quỳnh tì. Hai ảo vầy đại nẹ nâng sài rô cứ phó tăng ông bị đầm lấy luôn tiếp rồi bà nẹ. Nâng phó tăng bị mùi hai đại nẹ thua viết mình bàn. Vì thi bà đô công vạp hiệp chư chạc cứ nghị bầm phót. Cho chạp đám kết nơi cùng nập tươi đào vầy đại nẹ bàn kết ông bị luôn nẹ đồ chì. Nẹ ai thua viết bàn. Hai nẹ tha miên ở vầy cực giác nơi khăn khuôn nằm bầy thua vỉa. Rầm lực luôn anh thá. Nẹ miên xa mặt tập hiệp đó khăn khá mần cô ở chữ. Hai nẹ nâng đăng dạp bờ cót nơi rộp yếp bà vỉa. Nơi bê nà bê vỉa liêm mọc đó. Rầm lực luôn anh thá. Ở vầy đề nẹ thọ thua cử. Bò chùm hiền một đoàn môi chùm hiền một đoàn môi chùm hiền. Chất cầm nất đã chia sạp bánh chì nhẹ tôi rồi bò nẹ. Nơi bê đề nẹ kết ông bì cầm nất để ai xâm rạy kết đầy sụp bấn. Nẹ nâng phá lạp đô cầm vào vị thi nơi khăn chất cầm nất đã chia sạp bánh chì nhẹ tôi rồi bò nẹ. Chất cầm nất đã chia sạp bánh chì nhẹ tôi rồi bò nẹ đôi chứ công chú tơ mùi anh chăng. Vì miễn cầm thi khó khó khăn chú trả hân. Đại nẹ bạp tốc viên nơi khăn nụ. Tiếng cầm nất tốc luôn rồi bò nẹ. Tiếng cầm nất đại nẹ bán sát đáp.
hơi từ tôi cho cùng đất bị nẹt đất tây âm pi khôn nẹt đây nẹt bàn thờ bẹp nụ bình mới chỉ vứt được bọn nẹt Michael Edon Smith bà nẹt mình chưa lưu khôn ấy bà nẹt mình chưa thạc khôn ấy ai thờ vây mũi bán anh chẳng nẹp xây tiết không nên nào mà nẹt thờ vây cả tí cảm ơn thi tưởng ơn nơi không cho cùng đất đã chia sẻ bằng chỉ nhẹ tôi được bọn nẹt tôi bám tục nơi tin nụ đời cô cùng đất hai đời xa tại cô cùng đất đằng ấy tập bằng cả bàn chỉ cảm ơn thi mũi hai lục cô cùng đất cha cha chỉnh nếu bên này chắc phải làm kết đậm bông cho cô cùng đất đến nhà ai thuê với mùi bán. Nên nâng từ tuộc bán ở rộng bạc đất xe. Vì cầm phanh cả bì, rộng bỏ chất cùng đất đã chia xăm phanh trên nhà tôi tới đồ bỏ nẹ. Đại viên nâng bạp dương thà, cô cùng đất nụ mần trầm trái nụ tì. Bạn ta nâng bên này chạy tạp bắn to trên trong cô cùng đất đại thà nhà ai thuê với bà nụ. Tì bầm phót, cô cùng đất đang ở nụ nâng khai tới chia trong nửa mùi. Hai nẹ nâng phạp bắt đầu cầm vào thi nụ chỉnh. Len Bichley Mình sắp tới ai tự tuộc bà nơi chùm lưu tòa khuôn bà sân chì bộ kê xâm rạch thà nâng tự tuộc chùm lưu nụ. Viết cô ập nhập áo đại thà viết chùm này bệ đọc lấy chùm bộ kà bằng bài đập bây chạp bà đám chùm lưu lưu khuôn nè. Bình tốt bì kà chùm này bệ dàng chẳng cần lòng tử rồi có ảnh bùi chùm vật phong cầu mình. Bệ bà liếc đồng mên âm nói phát bông phát đám bây riêp chăm cầm bà vị thí chất cầm nật đại chia xăm phanh chì nhẹ tôi tự lắng vinh cử. Nơi bệ nẹ lông lông nơi không đồng này bệ giúp. Nơi bệ đại nẹ ngôn quý kinh khắng sự thật nơi không sắp phía việc bẹ cả đàn lụa bẹ cả đàn đơn khuôn cho kết ông pi cô cầm nật để nẹ ai thơ vây mùi bàn hai nẹ ai thơ vây bán cổ ca nghĩa để nẹ bàn thơ nâng xâm ra chất thà thơ cô bông nông rộ bò nẹ cử đâm bấy bằng cát phim chư chạy nơi không khuôn ta mở dạ cô cầm nật chân cơ rộ bò nẹ môn phê để nẹ đếch lụa pi pru rô cầm nật chân cơ để nẹ kết khi nào về đến nhà lồng lụa, chọn cắt cầm phanh cà phê hay châu từ con ông chết cầm đặt đại chiếc sầm phanh trên nhà tôi. Trở tay từ tôi quạt thả vía cứ chỉ cảm bận. Nơi về chết cầm đặt đại chiếc sầm phanh trên nhà tôi bên cầm một thì thay mây. Ông pi phep chưa chẹt. Viên đang bắn to cầm một thì nô hai áng áng chầm đưa con ông khru được bỏ nhà thái chỉ cảm bận. Plem plem nô nhà đang rót hơi mình đốt thay mây. Con ông chỉ vứt được bỏ nhà. Đại bộ cây miên chầm đưa lời nhà. Rước cọ cá quăm tro pi mình đốt đại nhà thợ chụp rồi hỏi. Hai nẹ nâng miên ả rộng thá, miên cầm lăng chất đâm bay bò chùm hiền. Rồi có thơ sẽ cầm một hiếp tiền lại. Đã bình chế âm phí sẽ mất một hiếp bất rồi bò nẹ. Nâng bằng cán chùm nửa chất tọc luôn rồi bò nẹ. À với cất đói để nẹ bà căng chọc nơi không chất cầm nứt. Đại chia xâm phanh chỉ nhẹ tôi rồi bò nẹ. Cứ chia ở với để cất lăng nơi không sai chi bất rồi bò nẹ. Ní cất đời xa tại cực cầm một thịt thầm mấy không chất cầm nứt. Đại chia xâm phanh chỉ nhẹ tôi rồi bò nẹ. Trời bán chùm lòng phim phim tới khu nông chất cầm đất xa cỏ. Hai nơi bế đại bị phục lục mình sẽ kết đầy này nốm. Vì nâng thuê ca cho bùi nẹ, đâm bây bằng hai chữ bà thà. Nẹ nâng xâm rạch bán nơi áo vệ để nẹ miên chùm nửa. Ở lời ní, nẹ bà hai chia nâng dô thà. Hát áo vệ bán chì kia để dây thá. Áo vệ có đói đại chất cầm đất rộp bò nẹ sờ máy, nâng miên chùm nửa. Cứ ai xâm rạch bìa bàn. Chi âm round. Chấm chư chạy chẳng một mòm lưu tư xin ạ đập bọc chấm khăn ông ca bằng ca đầm lái đập bọc sân cùng. Bất tốt bây chư chư ca bà ra chạy thông thông bì lớp. Đã ai thua áo chư vật đập bọc chấm thật lạp lời cổ đời. Có chấm nơi ta khách khâm bằng bệnh. Bố đầm lái nâng ca bà đạch nhà đai mà nề thoi đập bọc chấm. Vì xa rộp chư mùi nâng chăn tiệm đập bọc bì phục lục. Đại bán quam tờ chấm đại khuyên lạc khẳng. Chấm mặt đa miên một tớ chấm bùa chất cầm được chấm sau lại. Lai Hamilton. Chúng bắt chí mình chùm lưu thật chúng ai xâm rạch cái đầy sụp bất đồ bọc chúng bán. Chúng mình ai xâm rạch ở vấy để chúng ai thuở bán. Đói mình mình chùm lưu cho bà loa lưu viên ủ tì. Mình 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 ấy tháng chúng mình trọng không mình tớ lưu tì. Đói xa ta mình tớ tăng tài cạt miền. Tăng tài cầm điểm cầm hãi. Tăng tài chế giếm trô tra lưu đẹn đằng hai. Bọn ta chúng mình bán áo cờ sáu phép mình tớ lưu tì. Cá chưa chạy lưu khuôn ánh. Mình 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 đầy thả, khuôn ái mình mình áo cá xua ông phí xâm mật tập hiếp khôn ông cao xâm rạch cái đầy sức bân đồ bọc khuôn ái đủ tì. Nơi cổ bê đầy miền mình tên tiếng ọt nú. Nẹ con tên nức khơi nơi châm hiệt bần tốp để nẹ trái đá tên. Bố nẹ nâng dô thả. Vì miền phép nghi sử dụng chiêng khôn ông cao miền châm nửa thả khuôn ái ai đáy châm hiệt tối bần tốp. Chỉ chiêng nơi sâu xa nơi đầm náy phơi kháng khám mục. Hai nơi bê đầy nẹ kết đá vía. Nẹ ai bao châm hiệt ban bật đón tại mùi châm hiệt bần nón để lượt đầm náy phơi được bó hề rồ. Hai ca bò chùm hiền một đồng mũi. Cứ chia ở vậy đầy cực nẹ chung chay tiếng ốc bàn thờ. Nơi bê nà nẹ xâm rạch chất. Chùm nưa đập bò nẹ nâng khlang khlà. Bà sân bà nẹ ốc cầm lặng. Bà tương chất. Chư chạp. Nâng xa lạ xa lạm ở đất tờ cá.
rứt khóa thầm bà phốn. Tiếng này hai cứ chỉ áo ca, đại phiếp môn tớ cho tớ khăn khốn rồi bỏ nẹ bàn. Cứ lúc này sắp tầm biến áo ca tiếng ơ. Đôi chân này cho nẹ ở rộng lực luôn anh thà. À rộng bạp nụ, viết cổ rộn tay chia rương bà đào ở sân tay bà nô. Hai viên nâng cần lòng phọt tờ. Đôi chân này hai viên cứ chỉ rương sống khát để nẹ trở đáng tờ tâm sắp hẹn mô cô rồi bỏ nẹ chia điên rột ngay. Vì bố thuốc đôi chân nó, nẹ nâng rịch rì. Hai chân lật tập hóa, châm nưa rồi bỏ nẹ nâng khlăng khla làng. Chia em round. Nẹ trở viên đôi dốt châm nưa chất nâng không có đầy sụp bân rồi bỏ nẹ. Cho miên tầm lục chất lang thả. Xâm rạp ở vậy để nẹ trong bán, cứ chia rước đọc ra sao bằng phót được không lúc. Khi miên châm nưa nụ tê ở vậy để nẹ đào tam, cứ chia tự đáo mình bình lình mùi. Đại khi miên ca bằng bánh, ca to chất nâng khi miên phiếu ẩm nọt. Rõ lực, phiếp phê khai, nâng rương bà ra cháy, tai nâng bị cài phía khóa châm nưa chất sật. Mastin Kip. Mà đại đồ bọc châm bằng bạp tháng châm ai thua vầy cậu bán, ai tật châm đã chất đồ bọc châm châm vô càng dịnu. Châm chưa có tiếng sông. Châm đăng tăng bị đàm một thà, về được châm đã chất lờ vầy mũi. Mình ở vầy mũi thông nâng cao mì làng. Lại hàm mình cần. Mà đại châm chưa tháng châm ai đào lưu tật bán. Châm nưa đồ bọc quát cư chân ai bị cậu đáng hai châm rừng chất châm khlang lang đầm bày khai tới châm nưu lọ mà nè. Hai châm nưa quát bằng phát đo cầm lăng chất ạc châm chưa chạy lưu cụn anh. Bởi nẹ biên nô nà mà nẹ chưa chạy lưu nẹ. Tại ta sẽ là như đại sao mà đồ mà nẹ nu. Nâng hai châm bởi nô đại kê chẳng bán được cái bài khu lùn. Anastasia. Rương đặt tối mùi nâng phạp đôi chì vật rồi bỏ nẹ. Cả tiền nu cứ cắt bề lãng tăng bị châm nơi khám mấy bộ toàn đằng ở đây mà lê. Bọn ta châm nơi châm trên đại thá cả bị châm ở dục bởi mùi chân nắm. Nơi khi nông hàng cắt sâu điểm bẹ rồi bỏ áp bộ mặt đại châm. Thằng ngày mùi mặt đại châm được dạy thà. Con mình nơi châm rõ lượng đại mai cho con đại hạt thực tế. Mai nâng sâu xe lượng cả đại mùi. Con mình châm tế nơi bẹ đại mai nông con tự hán. Mai ta anh ta thử xe cả đại hai nơi lượng khá luôn rồi bỏ con. Nơi ở vầy đại mai trực tình. Con chê lan krong. Hơi rộp hàng châm nông bà mùi. Còn phía xua tại con lan thà. Ta chốc còn lại nâng trời đại rửa ớt. Châm cho lại thà. Mai. Châm tớp ta ở dục bà mùi chân nằm tê. Châm bằng đằng tê mai. Mai châm cho lại thà tê. Con chá lạt. Con ai ở rộp hàng nụ khừng. Càng nốt châm phay bằng tạch bằng tuổi đá. Bàn tay nạ đằng tê. Thà châm kết ở vầy rửa ớt. Quạt bàn ở dây thà châm chá lạt. Hơi châm ai thua việc bàn. Bê châm trở lập bọc vĩnh châm châm bằng phích nơi xin nằm dịnh nhầm lượp tìm mốc rồi bỏ quạt qua đầy dây thà. Mai bạp hơi ta còn chá lát hai con ai thua việc bản. Mai miên môn tình ạ phiếp lưu con nà con. Mai con ạ thân xuyết. Châm nướp tỏa khuôn căn tầm miên phiếp nghỉ sửu. Nơi bê nạ chạp bà đàm chì bùi ở phòng mặt đá đầy con trô nè. Bàn tay nạ nơi ta ai ở rộng về khuyến bàn bàn tu chì ọt miên phụ quát qua đời. Bàn tu bê nạ khuyến miên ở phòng mặt đá chúi. Nẹ nơi tìm mình chùm nưa khăn khuôn nẹ khá miên nô nà mà nẹ khá nông có mà rập hiệu rồi bỏ nẹ. Đại thơ lọc bán chư chạy lươn nẹ. Vì ai chỉ nhiệt rồi bỏ nẹ. Chị đôn chị tá, nẹ chật kháng, lô cừu nẹ cừu. Rước cậu bóng phá ôn bằng cạt. Phân tay chứ bác chị miên chẳng hỏi nào mà đù mà nẹ đầy miên chùm nưa lươn nẹ bê nẹ thơm lạng. Hai tục bây chì nẹ nô nơi rùa rước cơ sạp của đời. Nẹ miên ca quam trâu tàng sông vì khá nông bị phục lục ni. Đại nẹ ai tật tùa việc bán nè bê bà chơi bán ni. Nếu bởi đến nẹ xâm ra chất đa tạm kỳ xung bần đồ bỏ nẹ. Chạc cổ bảo mùi ní nâng quam trô nẹ. Hai nâng phát đoàn ai nẹ nâng cổ bảo cả. Cổ bảo nụ nâng cổ bảo vệ sinh tiết. Đại nẹ trời cá đàm bây thua ở kỳ xung bần đồ bỏ nẹ khai tới chiếc cả bật. Hai mươi sâu bài đàm bây tự tụ bàn nẹ ở tập bộ đồ bỏ chạc cổ bảo ní. Cứ bảo bảo nụ chất cầm nật đại chiếc xâm panh chỉ nhẹ tối tối đồ bỏ nẹ đàm bây phiếp chư chạ. Lai Hamilton. Châu chư chạ thà. Away nâng miên phiếp rồi lốn đại khuôn ảnh. Person bần nẹ bắt đọt lời cô đại rồi bỏ nẹ. Nâng away đại nẹ trời từ tuổi bán. Đại ca khách không bằng bài đại nẹ bàn thử. Mastin Kip. Châu thua bình chí chung muôn nẹ đại chùm rừng thực chật nẹ. Hai bần tốt bó xa xe tốt nơi away đại bà cô nô chùm rừng chật nẹ. Ta viết cư chùm phiếp ẩm nọt to su rồi bỏ bộ kê rứ. Ta. Khi bần đằng tế bước chùm nâng ở dục mình. Mai chúng bắt thả con ai rồi khuyên. Đến nhà ai tự tù việc bán, nếp bếp bà chọc bọn ní. Đến bếp đến nhà xâm ra chất đa tâm kỳ xung bần đập bọn ní. Chạc cổ bọn ní nâng con trô nẹ. Hai nâng bắt đầu ai nẹ nơi cổ bọc cả. Cổ bọn nụ nâng cổ bọc vầy xinh tiết. Đại nẹ trời cá. Đâm bây thua ở kỳ xung bần đập bọn ní khá lấy chì kà bật. Hai mươi sáu bài đập bay từ tổ bàn ở tập bộ đội bộ chakravani
គឺប្រើប្រាស់នៅចិត្តគំនិតដែលជាសម្បញ្ញញ្ញៈតូចៗរបស់អ្នកដើម្បីភាពជឿជាក់ឡៃហាមីនតនចូលជឿជាក់ថាអ្វីៗនឹងមានភាពរលូនដោយខ្លួនឯងប្រសិនបើអ្នកផ្ដោតលើគោលដៅរបស់អ្នកនិងអ្វីដែលអ្នកត្រូវទទួលបានដោយការខិតខំប្រឹងប្រែងដែលអ្នកបានធ្វើម៉ាស្ទីនឃីបចូលធ្វើបញ្ជីឈ្មោះអ្នកដែលជំរុញទឹកចិត្តអ្នកឲ្យបន្តមកសរសេរទុកនៅអ្វីដែលបុគ្គលនោះជំរុញចិត្តអ្នក តើវាជាភាពអំណត់តស៊ូរបស់ពួកគេឬតើវាជាកដណីធានាគេរបស់ពួកគេឬតើវាជាស្រាជាហោរបស់ពួកគេឬតើវាជាការងារដែលពួកគេបានធ្វើសម្រាប់ពិភពលោកឬពេលនោះចូលអ្នកដឹងថាអ្វីដែលជំរុញចិត្តអ្នកអំពីបុគ្គលនោះគឺពិតជាចំណែកមួយរបស់អ្នកខ្លួនឯងលីសមូរីយើងរៀនអំពីការអនុវត្ត ដូច្នេះហើយបើសិនជាអ្នកអាចដាក់ខ្លួនឯងក្នុងស្ថានភាពទាំងឡាយតាមរយៈការរៀនពីបទពិសោធន៍អ្នកអាចកសាងបានឡើងវិញនូវការគោរពខ្លួនឯងហើយអ្នកអាចផ្លាស់ប្ដូរគំនិតអំពីការគោរពជំនឿរបស់អ្នកបានអ្នកអាចធ្វើរឿងដែលអ្នកពីមុនហាក់ដូចជាគ្មានជំនឿចិត្តដោយសារអ្នកគ្មានឧទាហរណ៍អំពីវានៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកវាស្ទើរតែដូចទៅនឹងអង្គចងចាំដែលមានល្បឿនលឿននិងប្រកបដោយធម៌ពលដូចនេះហើយបទពិសោធន៍ថ្មីទាំងឡាយអាចនា
កបទពិសោធន៍ដែលអ្នកមាននៅលើដំណើរផ្លូវរបស់ Hero នៅពេលអ្នកបានដឹកឃើញសម្រាប់ខ្លួនឯងនឹងអ្វីដែលអ្នកមានសមត្ថភាពធ្វើយ៉ាងពិតប្រាកដចូលជឿជាក់លើក្តីសុបិនរបស់អ្នកនិងជឿជាក់លើខ្លួនអ្នកពីព្រោះអ្នកគឺជា Hero ម្នាក់ហើយ Hero នៅក្នុងខ្លួនអ្នកមិនត្រឹមតែជឿថាអ្នកអាចសម្រេចក្តីសុបិនរបស់ខ្លួនឯងប៉ុណ្ណោះទេពោលគឺវាដឹងថាអ្នកនឹងទទួលជោគជ័យទស្សនវិស័យ Mastin Kip កំពី Bible បានសរសេរពីរឿងនេះបានល្អណាស់គ្មានទស្សនវិស័យមនុស្សនឹងស្លាប់ Lai Hamilton គ្រប់កម្រិតដែលខ្ញុំមានហើយគ្រប់អ្វីដែលខ្ញុំបានធ្វើខ្ញុំសុទ្ធតែមើលឃើញតាំងពីដំបូងនៅក្នុងចិត្តរបស់ខ្ញុំគេនិយាយអំពីការនឹកឃើញនៅក្នុងចិត្តចំពោះអ្វីដែលអ្នកបានមើលវាឃើញនៅក្នុងចិត្តកំណត់មុនកីឡាករនិងអត្តពលិកដឹងអំពីអំណាចនៃការបង្កើតទស្សនវិស័យមួយសម្រាប់ក្តីសុបិនរបស់ពួកគេអ្នកនឹងបានស្ដាប់ឮអត្តពលិកពីម្នាក់ទៅម្នាក់នៅក្នុងការប្រកួតកីឡាអូឡាំពិកហ្គេមនិយាយអំពីមូលហេតុនៅក្នុងចិត្តកំណត់របស់ពួកគេអស់រយៈពេល4ឆ្នាំដែលគេបានលេងរហូតទទួលបានមេដាយមាសនៅក្នុងគណៈពេលនោះអត្តពលិកប្រើប្រាស់តិចនិចខ្សែមនុស្សភាពទឹកមុនជាដរាបក្នុងការវឹកហាត់របស់គេដើម្បីមើលឃើញអ្វីគ្រប់យ៉ាងដែលគេចង់សម្រេចនៅក្នុងចិត្តគំនិតរបស់ពួកគេហើយដើម្បីវឹកហាត់និងអភិវឌ្ឍជំនាញពិសេសរបស់ពួកគេ Len Beachley ក្នុងនាមជាអត្តពលិកម្នាក់ខ្ញុំបានចំណាយពេលអស់យ៉ាងយូរក្នុងការសាងមនុស្សភាពទឹកមុនរឿងដ៏អស្ចារ្យបំផុតរបស់អត្តពលិកគឺការប្រើប្រាស់នូវវិធីសាស្ត្រនេះដើម្បីសាងមនុស្សភាពដែលយើងចង់បានភីតខារ៉ូលយើងតែងតែធ្វើការដោយប្រើការសាងមនុស្សភាពទុកជាមុនជានិច្ចពោលគឺយើងប្រើនៅការស្រមើស្រមៃនៅអ្វីដែលយើងចង់បានធម្មពលទាំងអស់បានមកពីសមត្ថភាពនៅក្នុងការស្រមើស្រមៃចំពោះអ្វីដែលយើងចង់សម្រេចបានបើអ្នកមិនអាចមើលឃើញរូបភាពវាផងតើអ្នកអាចទៅដល់គោលដៅបានជាដូចម្តេចព្រោះអ្នកមិនទាំងដឹងថាអ្នកបានទៅដល់គោលដៅនោះនៅពេលណាផងពេលខ្ញុំរៀបនឹងដេកខ្ញុំប្រមើលមើលដល់ចំណុចដែលខ្ញុំដឹងច្បាស់ថាខ្ញុំចង់ធ្វើអ្វីដូចជាត្រូវមួយទឹកលើកសំកាំងចុះហើយមានអំបៅហើយក្រឡាប់ខ្លួនឲ្យទៅដល់ជញ្ជាំងធ្វើឲ្យទាន់ម៉ោងបែងចែកចំពោះឧបសគ្គបន្ទាប់មកហើយត្រឡប់ក្រោយម្ដងទៀតដោយធ្វើម្ដងនេះជាច្រើនលើកច្រើនសារតាមដែលខ្ញុំត្រូវការដើម្បីបញ្ចប់ការប្រណាំង Michael Field នេះគឺជាសម្ដីរបស់ Michael Field ម្ចាស់ជើងឯកហែលទឹកកីឡាអូឡាំពិកពិភពកីឡាពាក់ព័ន្ធជិតស្និទ្ធជាមួយនឹងការវឹកហាត់ដ៏មានឥទ្ធិពលមួយដើម្បីបង្កើតនៅអ្វីដែលយើងចង់បាននោះគឺបង្កើតនូវទស្សនវិស័យមួយក្នុងចិត្តគំនិតរបស់យើងអំពីលទ្ធផលដែលយើងចង់បានទោះបីជាជោគជ័យទាំងអស់តែសម្រេចបានក្នុងវិស័យកីឡាដែលប្រើវិធីសាស្ត្រនេះក៏ដោយក៏មនុស្សជាទូទៅនៅតែមិនយល់ដឹងអំពីការពិតដែលគេអាចប្រើវិធីសាស្ត្រនោះដូចគ្នាដើម្បីបង្កើនជោគជ័យនៅក្នុងជីវិតរបស់ពួកគេដែរ Len Beachley ខ្ញុំអាចប្រមាថទុកលទ្ធផលតែមួយប៉ុណ្ណោះដោយមានពៀននៅលើក្បាលរបស់ខ្ញុំហើយមានគេបាញ់ស្រាសំប៉ាញ់នឹងហើយជារឿងដែលខ្ញុំគិតខ្វល់ខ្វាយ
Chúng này đã xâm khăn nâng cao bằng cao tư xin mũi cư thà. Nẹ bằng cao được phiếp để cử nông chất cầm nật bỏ nẹ ông phí là tập hồ trong cầu. Rồi là tập hồ để đẹp trong bàn. Kết ai bàn là ổn nơi trong lập xem xin tiết tiện tương tình đồng vị thí để nẹ đang thuê ở viên chủ trì. Đói bài chất cầm nật bỏ nẹ. Hai rộng trăm mưa là tập hồ trong cầu ông phí kết đi xúc bên bỏ nẹ. Lên bích lý bàn chất rơi dục nơi tư xin ông phí ca cho nơi lưu tiên liên tư tuyên ông bọn. Hai miên kế bánh xa xâm bàn. Đào tư xin nữ việc bàn bằng hai ở khư nhận cho ba ông phí là tập hồ đại nẹ trong bàn. Nụ cư ca khai khuôn chi chênh ai bị phục lộ Michael Adam Smith. Chấm cho chất cầm nụ cư lên nâng cư khuyện. Hai chấm chấm này bê rộp mong đọc bày cư ở bên dịp hờ. Chấm cư cơ vinh cơ vám để lỡ rút được chấm chăng ở vi lê chi rút riêng lá. Hai chấm cơ cư. Nơi bê đại nẹ cư viên nơi lời thiệt tiền lái đại chế kỳ đầy dù vân rộp bò nẹ. Chất cầm nụ rộp bò nẹ bằng cao bàn tư xin nạ mùi phim phim. Hai ca cư viên rộp bò nẹ. Nơi bây đề nẹ xa xe tốt ông bì kỳ đi xuống bần đồ bò nẹ. Chất cầm nật đồ bò nẹ bằng cao bàn chia tư xin nạ mùi đồ sài bà bọt. Ông bì ca cầm nật ra đồ bò nẹ. Mới xuống bài tầng bì đi. Mùi ná có chi mới xuống bài đề nẹ cầm phong bà mờ mưu tốt chi môn đai. Khân ông chi vượt khá nhông. Nơi bây nà có đáy áo tất châm tờ thua bây mùi. Đại châm mần thơ lọc bàn kết tốc bì môn một thạc châm đừng thua ca nghiên nú. Chúng mình đã kết thả nâng thuốc cả nghiên nốt đói mình bàn sang một đồ phiếp tốt chìa môn ông bí lê tập hồ được chung trong bàn lời. Cả sang một đồ phiếp. Chúng ta cả sang một đồ phiếp trên nịch để khuôn chất được bọc chung. Hãy chúng ta tụ bàn ả rộng thá ở rộng phơ bởi trì. Hạ bởi đồ chí, việc bàn cắt mình lăng rụi thả hơi anh chừng. Chúng mình kết bị đường thả trời thuốc giác đời mà đạch nụ tế. Chúng ta còn tài sang một đồ phiếp nâng lê tập hồ được chung trong bàn phần đó. Vì thế xa này cứ chia sẻ mặt tập hiếp đã mê nhận đăng tích tuyết. Nâng bạc cọp từ đại ạ tập bồn mũi đại bần ưu trái bằng cát vì làm. Bất tốt bây chìa vầy cỡ đói ai tới kê chẳng bán được không chỉ vứt rồi bác bụ kê. Bố xa tệ xăm bánh chỉ nhẹ rồi bỏ nét. Châu chất rục hiếp. Nước bế đại rục hiếp mũi châu tự khổng xa tệ xăm bánh chỉ nhẹ rồi bỏ nét. Viết trái tới thua vầy vầy cực chán. Đâm bây ở cả nghề nụ lịch chánh chi rút riêng làng. Chị âm round. Cái đây sự bận rồi bọc chấm tan, ta được không chắc cầm đặt bọc chấm chín đấy. Tăng bị đau mốc chấm rồi nới cho mùi đằng cái đây sự bận rồi bọc chấm tại rồi rồi vượt nơi không khôn chấm. Đại việt vừa sẽ cầm một hiệp, bắt tục bây chưa việc còn tại chi qua rồi bọc cầm đặt cả đói. Sẽ cầm một hiệp từng ở rồi bọc chấm cả làng bị cầm đặt. Đại cái đây sự bận rồi bọc chấm bàn cả làng rồi bắt tới hải. Hai chấm ai mới khơi là tập hòa cả làng bàn. Kế ai từ tôi cho chạy bán pi lược. Lược thì mũi cứ thật nơi không chắc cầm đặt. Nâng bồi lực tiết cứ thật đời lỡ lúc bất bật gọt này. Này cứ chia sống đầy rồi bỏ Azim Brinji sẽ thấy chùm nuôn bây khám anh chân dịch ảnh đi. Peter for you. Chạy sẽ đánh ở vầy tầng ọ đại chông bàn khơi nơi khăn ông chỉ vật khi chông cư mình mến đòi xa là tập hồ này ở vầy đại chông bàn sạc xa. Rực đòi xa khi chông bàn khách khám thuê ca nụ tê. Cứ đòi xa là tập hồ mùi. Ca tranh bị ca sang bà đồ phiệp. Nâng đăng thác luôn chông nơi tin nụ bàn tự hài. Khả nạ bê đặc chông cầm phong bằng cát, xa phép dụng đất sạch. Chông bán sang đời rục phép là tập hồ đặc chông bán khuyên chắp chắp đặc nông ẩm lòng bê mùi thường ngày. Chông bán bước khuyên là tập hồ dân chắp bán đặc nông chất cầm nứt được bọc nhóm. Đại vì hạ đôi chế bán cát lao đôi tờ hời. Chông bán xong xa lại thả, ca sang một đồ phép cứ chìa vậy. Hai ai bình chôn cầm lăng đã ở cha đầm bay sáng. Chúc cháy đã thò mùi. Peter Folio. Nẹ cứ chia mà nụ phút của họ tăng sông nợ bệnh để nẹ cầm bóng sang mà nụ phiếp. Bố kê kết thao rừng nụ mần toàn cạt làng tỷ. Vì mần ba mặt đào phong nâng. Vì cứ chơi ca bật cho bà nà. Vì mặt đào hai bố thạ và nẹ kết khơi nhau phì vì miền đầy thao vì ai cạt làng bàn hời. Nếu bệnh để nẹ bố kê kháng sang mà nụ phiếp lên tập hồ đây cái đầy sụp bần tục muốn. Nếu khi nâng chắc cầm đất được bỏ nẹ. Đại nẹ miền ả rạm hạ đồ chí vì bàn cạt làng hời nụ. Nếu ai bà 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 thị xa đuổi khả nếu xa bà bà chung hiên đưa cầu cầu đào tùy tốt. Đại nẹ chăm ta thua chốc cháy nửa lượt đầm nạp lâu hai râu nì. Bọn ta bà nẹ tuộc bây chí thọp sang một nụ phim. Tại là tập hồ chung cầu nẹ với đại nẹ chung bán tay mười mục. Có công tu xa nạ rà bà nẹ thân nịa bàn thà. Nẹ nâng tật đào tì nụ đói mà xô bái ở rơ cầu bà thị nà mùi. Lich Moré. Đời xa cầu đào rà bà chung cư ca riêng dựng đi tế ê kìa mục bà chì. Chúng bán tới cơ rìa lấy sạc xa nơi xa là được bọc chúng hai xong ở bộ quát. Bình bật tế bạc bật tụ được bọc chúng. Bộ quát là dây thà. Nẹ tếp tới châu riêng nẹ ọt miệng bật tụ tê. Chúng còn là dây thà ọt tê. Chúng chẳng bán ọt miệng bật tụ nâng ơ. Bộ quát có bình ở chúng chành.
Khi ông quý lưu cầm chân đá hai bầm bênh bẩn tụ rồi bỏ khi ông trôi ta không bỏ tạ bắt bẩn tụ nụ. Hãy khi ông miên ở rộng thà bẩn tụ nâng ban chỉ ca bất nợ bê nạ cột. Khi ông còn tạ đình tạm biệt tử. Nơi bê được chống thuê lùm hạt nợ bê tia khi ông nâng tiên cực đạp bỏ tạ bắt bẩn tụ ế. Đại khi ông ban xâm rạch thà nâng thuê vi ở bàn. Hãy tục viên được bài khá luôn đối chân khi ông ánh mơ viết bê được chống cọp bông riêng. Khi ông bật chị ban ở riêng sau đã tranh bìa rộng nụ thà ví cư chỉ ca bất đuôi tử hai. Không chỉ vật rồi bỏ nẹ, nẹ ai sang một đồ phiếp xâm rạp cụm sở thân ở phiếp tiếng ọ đầy nẹ chọn ở bia lọ bà xa. Nẹ ai sang một đồ phiếp ấm bi lật tập hoa bà lõng, ca xâm đánh bọt xâm phía kịch bà chúng. Ca cục bắn ở rưu co cùng rung xinh xinh, ca thay xanh tạc cả tháng. Ca chụp chung sạch thay rồi bỏ nẹ, ca thua đồng nai công sán. Ở rưu co ca đai chụp vai rồi bỏ nẹ đầm láng bà khai của bộ bóng phót mình đã miên khăn ông bà vọt cổng hôn rồi bỏ nẹ. Công lịch sang một đồ phiếp tí tăng đầy nẹ trong tới đó nơi trong chân năm đi. Hai ở rẽ xa nơi tư xin nạ ở rạp bên mùi chân năm, nơi ở rõ rõ chân năm thầm mây. Lớp bì đi tới tiết cho bằng cách nơi tư xin nạ thông thông ông bì tí tăng đầy nẹ trong tới đó rạp bên bàm chân năm chắp bì lợi tư. Chà mớ miên ở vầy cạp miên láng khăn ông sai chì vật rồi bỏ nẹ. Nẹ trời ta sang một đồ phiếp. Tí tăng đầy nẹ đầm rong chú bộ tư. Hai trời ta miên phiêu chú bà lô ông bì vì. Cho bà đất ở rụp phiếp đầy tư tư phliêm phliêm. Bị tí tăng đầy nẹ nâng tờ đó khá nông rửa dạp bế bồn màn chân nằm tiệt. Nị kì chìa xâm đầy rực bó xa ra phá khí. Sa thạp bà nâng cừm hôn spán. John Paul de Chiria. Khá chông phá nhạc bì bà lâm. Hai khá chông nơi xin nghiêm. Rửa ai đầy dây mà giang tiệt hàng khá chông mần bạc tù rửa tù. Khá chông mần phật cà phê khá chông mần thua vầy tầng ơ. Khá chông còn tè ăn quỳ lửa kre hai nơi xin nghiêm. Khá miên rương đã trâu xâm rạch chất. Khá miên rương đã trâu tù rửa sáp. Tại bàm đầy tì bà nó khá chông chìa giếm mần kết ở vầy tầng ơ. Đăng tài thà khá chông nơi cần lại nâng bê nâng. Vì thế này tôi ở trên cầm nốt rồi bỏ nẹ chú bố từ một bên một tháng ngày chàng miếng rồi biếp điệp rồi. Hai bà nẹ miền sẽ đầy sụp bần. Đại nẹ cầm bông chìa dìm xâm rách. Khá nông bê bần mà nơi tì chông cao cho nẹ cất bần tách ẩm bì cái đầy sụp bần nụ. Hai nẹ chông bàn bìa khăn cầm rật nà. Mù là hẹt ở vấy nẹ chông bàn bìa. Nâng ở vấy vấy đầy nẹ ai thua bán đầm bây chui nẹ ai căn tay khất tay chất cái đầy sụp bần nụ. Nơi bê đầy nẹ chông cất ở rương hai nẹ tự tố bàn ả rộng khăn ông sụp hiếp xâm rạng xâm rùa bình bò rồi bố. Nụ ca sang bà đủ phiếp ông bì kê đầy dục bần rồi bò nẹ. Nâng bà cọt khá luôn nơi khăn ông chất đầy chia xâm panh chảy nhẹ tối tối rồi bò nẹ. Viết đôi khăn nhé từ nâng ca bật công chú tơ đâm bay đâm láng cầm bà bí thí. Rồi có ca áp đẹp thamay mùi. Ca áp đẹp, mần ách đâm láng bàn tê bèl công chú tơ đâm náy ca cầm bà bí thí xem xin chẳng. Viết đôi khăn nhé từ nâng chất cầm nất đầy chia xâm panh chảy nhẹ tối tối rồi bò nẹ. Mần ách tự tố nơi ca sang bà đủ phiếp rồi bò nẹ. Bà sân bà chất cầm đất rập bỏ nẹ cho bộ vi tình năng rương rạp xem xếp được cho nó đài. Bọn tay nó bởi đầy nẹ bật về cháu tam đầy dạ ca xâm rạ lùm hài. Ca co sang mà nụ phiếp rập bỏ nẹ. Nâng trớ đầm láng ban giang chúc chảy. Nếu bởi nẹ sang mà nụ phiếp tục chìm môn ban xâm rách. Nẹ nơi chung bên khuôn nẹ nâng miền trầm ngọt tha ta khăn ông đầy dạ bệnh đã khai phìm phìm. Ở vầy cực giang bài chìa mà tam phơi rập bỏ nẹ dạng đuôi bà đ hạ bệ đôi chìa nẹ cư chìa bộ phết bà đủ ai chắc bông phọt. Hai nẹ nâng đừng thà, nẹ công phong bà sẵn mặt tập hiếp đại biên tăng phí cầm nát. Hai đai sẵn mạnh bông phọt bàn tay bà cọp đai bà sất tập hiếp. Hai viết công miên trong phố bà đủ cực bà rút đưa lưu phát đầy nhịt đài. Chất cầm đất hê rộ. Nẹ cao bì bật, hai nẹ miên tay ca sẵn bà chất tay môi cốt nụ cử. Mình mên rương xâm liệu bông phẹt đầy nẹ trời phẹt. Có mình mên chìa rương thà, ta trời thua sọ dòng mạch nụ đài. Viết cư chìa rương thà. Ta nẹ trời pra ế đi dạ bọt ạ bình chìm miến, rớt có ạ bình chìm miến. Ta nẹ trời pra ế đi dạ bọt bình chìm miến, rớt ế đi dạ bọt ạ bình chìm miến. Bố tha ế đi dạ bọt tiền ổn núi cư viên xâm khăn khăn ná, chìa bì xế cư ế đi dạ bọt bình chìm miến. Michael Adam Smith. Trong miến xâm nàng ná, đại bàn cao tay chìa mần nô sát tật thệ đi dô mần nhé. Hai trong kết tha việc bàn chùi trong xâm bàm ná. Rương đo lầm bạc bọng phọt mùi, đai bình đu cổ rục, to su bù bia cho bùi viết cư ế đi dạ bọt. Nếu bên nạc miên ế rì dạp bọt đã riêng riêng phiếp chúc chơi rồi bọc luôn ánh. Thưa ai nạc miên cần vọt. Hai miên ẩm nạch ra hốt thưa ai nạc chư. Bởi nạc mình bằng cách ế rì dạp bọt mây đủ tí. Nạc nâng trở rử. Chắp đám mơ sai chì vật đau chạc khẩu sắp tập thể đi dô mình khàn. Ế rì dạp bọt rồi bọt nạc. Cứ nạc chì nạc bằng cách làng. Hai vía có ai chì ốp bọc có đồ biên ẩn tập bồn phóng. Nâng chì ốp bọc có Len Beachley. Bởi nẹ chăng thua ở vầy vầy. Áo chì vật rồi bỏ nẹ pra xa láng.
បើអ្នកបានការផ្លាស់ប្ដូរមួយពីគំរូដែលអ្នកទៅមានបបិសោតថ្មីថ្មីនេះអញ្ចឹងអ្នកត្រូវរៀនទទួលខុសត្រូវលើគំនិតរបស់អ្នកគំនិតរបស់អ្នកបង្កើតអរិយាប័ត្ររបស់អ្នកដូច្នេះហើយជំហានដំបូងក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរអរិយាប័ត្ររបស់អ្នកគឺត្រូវទទួលខុសត្រូវលើគំនិតផ្ទាល់ខ្លួនទាំងឡាយរបស់អ្នកនៅពេលដែលអ្នកទទួលស្គាល់ថាគឺគំនិតរបស់អ្នកជាអ្នកធ្វើឲ្យអ្នកមានទុកកង្វល់ ពេលនោះអ្នកនឹងចាប់ផ្ដើមផ្លាស់ប្ដូរប្រភេទគំនិតរបស់អ្នកចេញបើមានគេផ្ដល់ជីវិតក្នុងក្តីសុបិនដល់អ្នកជំនួសដោយការអ្នកស្វែងរករឿងល្អៗរាល់ថ្ងៃតាមដែលអ្នកអាចធ្វើទៅបាននោះអ្នកនឹងទទួលយកវាភ្លាមបាត់ទៅហើយនឹងហើយជាមាគ៌ាដែលអ្នកយកជីវិតក្នុងក្តីសុបិនរបស់អ្នកភិតខារ៉ូលក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំខ្ញុំបានរកឃើញថាការគិតវិជ្ជមាននិងការរស់នៅក្នុងភាពសន្តិធិនិយម គឺជាផ្លូវដ៏ល្អប្រសើរបំផុតទៅកាន់ភាពជោគជ័យហើយបង្កើតអ្វីៗដែលអ្នកចង់បានប្រសិនបើអ្នករលែកមើលបណ្ដាបរិយាកាសខាងក្រៅក្នុងពិភពលោកដើម្បីបង្កើតបានអរិយាប័ត្ររបស់អ្នកអ្នកនឹងជួបនៅបញ្ហាវាទាមទារឲ្យគ្រប់បរិយាកាសទាំងអស់នឹងជុំវិញខ្លួនអ្នកត្រូវតែល្អប្រសើរបំផុតគ្រប់ពេលដូច្នេះទើបអ្នកអាចមានអរិយាប័ត្រវិជ្ជមានអ្នកមិនអាចគ្រប់គ្រងបរិយាកាសទាំងអស់បានទេ វាក៏ទាមទារឲ្យមនុស្សជាច្រើនបង្ហាញនូវអរិយាប័ត្រដ៏ល្អឥតខ្ចោះគ្រប់ពេលដែរហើយអ្នកមិនអាចគ្រប់គ្រងគេបានឯណាក្រៅពីខ្លួនអ្នកនោះឯងបើអ្នកគិតអញ្ចឹងអ្នកពិតជាត្រូវការឲ្យពួកយើងទាំង 7 កោដៀនអ្នកធ្វើតាមអ្វីដែលអ្នកចង់បានអញ្ចឹងអ្នកមានអរិយាប័ត្រវិជ្ជមាននិងប្រកបដោយសន្តិធិនិយមហើយអ្នកមិនអាចមើលឃើញតែបរិយាកាសខាងក្រៅដើម្បីចម្លងអរិយាប័ត្រដែលអ្នកនឹងប្រកាន់យកនោះទេបើអ្នកធ្វើបែបនេះ អ្នកនឹងតែងតែមើលឃើញបរិយាកាសមួយឬបកគោលណាមួយដែលនឹងផ្ដល់អត្តពលអរិយាប័ត្រអវិជ្ជមានដល់អ្នកមិនខានអរិយាប័ត្ររបស់អ្នកត្រូវតែចម្លងចេញពីខ្លួនរបស់អ្នកទើបវាคล้ายទៅជាឧបករណ៍ដ៏មានអត្តពលបំផុតរបស់អ្នកម៉ាស្ទីនគីតខ្ញុំមានសន្តិធិនិយមនៅក្នុងចំណោមគុណវិបត្តិនៃបរិយាកាសជាច្រើនភីតធើបឺវិតអ្វីៗទាំងអស់សត្វមានគុណវិបត្តិមួយនិងគុណសម្បត្តិមួយវាអាចជួបប្រទះរឿងទាំងពីរនេះក្នុងបរិយាកាសដ៏ល្អ
ពលោកមនុស្សដែលនឹងទទួលបានជោគជ័យគឺជាមនុស្សដែលអាចមើលអ្វីៗនៅក្នុងអកតកម្មកិរិយាវិជ្ជមានមួយជាដំបូងអ្នកមានសេរីភាពជ្រើសរើសសតតិធិនិយមឬទុតតិធិនិយមអ្នកអាចបោកសម្បកអិរិយាបថចាស់របស់អ្នកចោលដូចជាដូរសម្លៀកបំពាក់មួយឈុតហើយអនុវត្តសញ្ញាបត្ររួចអនុវត្តអិរិយាបថដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍នឹងថ្មីស្រឡាញ់និងគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ជារៀងរាល់ថ្ងៃវាពិតជាស្រួលដូច្នេះមែនរឿងល្អល្អកំពុងកើតឡើងភិតខារ៉ូលមកដល់ខ្ញុំតែងតែនិយាយថាអ្វីមួយដែលនឹងល្អកំពុងតែចិត្តកើតឡើងហើយពីដំបូងខ្ញុំអត់យល់ទេប៉ុន្តែចេះតែរស់នៅដោយគំនិតមិនថាអ្វីលំបាកឬក៏ងងឹតប៉ុណ្ណានោះទេគឺវាតែងតែមានក្តីសង្ឃឹមបែបនេះជានិច្ចដែលវានឹងប្រែទៅជាល្អវិញម្ដាយខ្ញុំបានផ្ដល់កាដូមួយដល់ខ្ញុំវាធ្វើឲ្យខ្ញុំមានគំនិតសតតិធិនិយមហើយធ្វើឲ្យខ្ញុំទន្ទឹងចាំអ្វីនៅក្នុងអាកប្បកិរិយាសតតិធិនិយមខ្ញុំមានភពវាសនាណាស់ដែលបានរស់នៅជាមួយនឹងគំនិតបែបនោះដោយសារតែភាពមានពីរផ្នែកនៅលើផែនដីនេះទើបវាតែងតែមានទាំងបទពិសោធន៍វិជ្ជមាននិងអវិជ្ជមានប៉ុន្តែបើអ្នកស្វែងរកនូវភាពល្អជាដរាបហើយបង្ហាញអរិយបទវិជ្ជមានខុសពីបរិយាកាសខាងក្រៅអ្នកនឹងទទួលបានជ័យជំនះហើយគ្មានពាក្យណាឲ្យអ្នកចងចាំល្អប្រសើរជាងនេះដើម្បីជួយឲ្យអ្នកបង្ហាញនូវអរិយបទវិជ្ជមានជាងពាក្យសម្ដីម្ដាយរបស់ភិតខារ៉ូនោះទីគាត់និយាយថាអ្វីមួយដែលល្អចិត្តនឹងកាត់ឡើងហើយប្រសិនណាបើអ្នកដឹងខ្លួនជានិច្ចថាអ្វីមួយល្អចិត្តកាត់ឡើងហើយនោះសតតិធិនិយមរបស់អ្នកនឹងបណ្ដាលចុះចាញ់យូរនោះទេជាអឹមរ៉ោនផ្លូវចិត្តរបស់ខ្ញុំបានជួយឲ្យខ្ញុំគិតអ្វីល្អល្អបើទោះបីអ្វីអ្វីមើលទៅសោះក៏ក្រគ្មានសង្ឃឹមក៏ដោយអ្នកដែលមានក្តីសុខនិងមានជោគជ័យកាន់តែគិតអំពីរឿងល្អល្អដែលអាចកើតឡើងកាន់តែគិតអំពីការទទួលបានសុភមង្គលការមានលុយនិងការបង្កើតបានជីវិតដ៏មានអត្ថន័យនិងមានបានជាជាងការធ្វើរឿងដែលផ្ទុយទាំងអស់នេះជាអឹមរ៉ោនខ្ញុំបានជួបមនុស្សដែលបានទទួលការអប់រំខ្ពស់មួយជាច្រើនមានប្រវត្តិចេញពីគ្រួសារអ្នកមានហើយមានឋានៈខ្ពស់នៅក្នុងសង្គមដែលពួកគេទាំងនោះមិនអាចទទួលបានជោគជ័យដោយសារអរិយាប័ត្រអវិជ្ជមានរបស់ពួកគេភាពអវិជ្ជមានទាញមនុស្សឲ្យធ្លាក់ចុះអរិយាប័ត្រទុតិធិនិយមចំពោះជីវិតមានន័យថាជាភាពវេទនារបស់ជីវិតពេលខ្លះនៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកមិនលែងអីអ្នកបានជួបប្រទះមនុស្ស
ដែលមានទុតិធិនិយមគ្រប់យ៉ាងហើយអ្វីដែលអ្នកទទួលបាននៅការរស់នៅជាមួយមនុស្សបែបនោះវានឹងទាញសមធម្មពលនិងក្តីសុបាយចេញពីខ្លួនអ្នកនឹងឯងជាអ្វីដែលអ្នកទុតិធិនិយមមានឥទ្ធិពលលើនេះហើយគឺជាអ្នកដែលទុតិធិនេះហើយគឺជាអ្នកដែលទុតិធិនេះហើយគឺជាអ្វីដែលអ្នកទុតិធិនិយមមានឥទ្ធិពលលើអ្នកអាណាស្តាសៀលបើអ្នកជាមនុស្សទុតិធិនិយមហើយមានសេចក្តីកង្វល់គ្រប់ពេល វានឹងទៅបំផ្លាញរាល់សេចក្តីសុបិនរបស់អ្នកម្យ៉ាងវិជ្ជាខ្ញុំជឿថាអ្នកពិតជាស្គាល់មនុស្សដែលរកស៊ីកាក់កបហើយមានអរិយាប័ត្រភ្លឺស្វាងនិងរស់រាយចំពោះខ្សែជីវិតរបស់គេហើយពេលដែលអ្នកនៅជាមួយគេអ្នកក៏មានអារម្មណ៍ថាអស់ចាហើយមានធម្មពលក្នុងជីវិតនោះហើយគឺជាអ្វីដែលមនុស្សសុទ្ធតែនិយមមានឥទ្ធិពលមកលើអ្នកចូលរកមើលដែនណាម្នាក់ដែលមើលលោកក្នុងផ្លូវដកហើយគេមានក្តីសុខដែលមើលអ្វីក្នុងជីវិតឲ្យខ្ញ
ទោះបីជាមានអ្វីគ្រប់យ៉ាងក៏នៅតែមានអារម្មណ៍ថានៅខ្វះអ្វីម្យ៉ាងជានិច្ចព្រោះមនុស្សបែបនេះទោះបីជាមានអ្វីក៏ដោយក៏នៅតែគិតថាខ្លួនឯងមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់នៅឡើយភីធើបឺវើសមានមនុស្សពីរនាក់រស់នៅផ្ទះក្បែរគ្នាម្នាក់ភ្នាក់ពីប្រលឹមបបង្អួចរួចនិយាយថាអរុនសួស្តីព្រះជាម្ចាស់ចំណែកម្នាក់ទៀតដែលជាអ្នកទទួលទេតនិយមនិយាយថាល្អណាស់ព្រះជាម្ចាស់មេឃភ្លឺហើយ ចូលអ្នកសួរខ្លួនឯងទៅមើលថាការស្ដីបន្ទោសនិងការត្អូញត្អែរអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់មនុស្សឲ្យទៅរកជោគជ័យនិងសុភមង្គលបានដែរឬអត់តើអ្នកគិតថាការរអ៊ូរទាំនិងការរិះគន់អាចបំពេញក្តីសុបិនរបស់មនុស្សនិងផ្ដល់សុភមង្គលគ្មានទីបញ្ចប់ឲ្យមនុស្សបានដែរឬអត់ភិតខារុលគោលការណ៍មួយក្នុងចំណោមគោលការណ៍ជាច្រើនដែលវាតែងតែត្រូវគ្នានឹងកម្មវិធីរបស់យើងគឺគ្មានការរអ៊ូរទាំគ្មានការត្អូញត្អែរគ្មានលេស ទាំងអស់នេះមិនមែនជាគំនិតជួយគ្រប់គ្រងយើងនោះទេហើយវាថែមទាំងបញ្ជួយឲ្យយើងទៅដល់គោលដៅដែលយើងចង់បាននោះដែរតើអ្នកធ្លាប់ឃើញតួអង្គស៊ុបឺម៉ែនរអ៊ូរទាំឬអត់មានដែរឃើញតួអង្គអ៊ីនឌីណាចនធ្វើឲ្យឬអត់មានដែរឃើញចេមស៍បូនបន្ទោអ្នកផ្សេងអំពីភារកិច្ចច្រើននៅក្នុងជីវិតដែរឬក៏អត់អ្នកនឹងមិនដែរឃើញតួអង្គកំពូលវីរៈបរិករក្នុងខ្សែភាពយន្តបង្ហាញនៅចំណុចណាមួយខាងលើនោះទេដោយសារព្រឹត្តិការណ៍ខ
chi hè râu tiết. Hai tu sật kết chôn nâng miền ở rõm tháo viên nâng chí con đòi anh. Mình nụ áo bên chùm miền bạp nâng khai tay chi hè râu dạng đôi bà đánh gớt. Chùm lái cư thà ví mình ai tờ rụi nụ tí. Ca sẽ đánh bình tố, ca à on chất, ca rô rô tốp. Nâng ca tụi ta ái cư chê lẹ đại dương bác bác gớt vì làng. Về nà dương mạnh bàn đồ nơi khăn nông chi vật đại dương trong bác gớt bán. Liz Murray. Khăn nông bê bà lia áp ua khăn nạ tay mình ưu dương chạp đà miền cầm hăng hay áng sất. Có thư ca sẽ đánh bình tố. Trong kết thá ca miền cầm hăng ca áng sất nâng ca sẽ đánh bình tố cư chì bóng bốn chì đơn mũi nâng kì. Bộ bia cư chìa ở vay đầy cua tài miến hai có cua ở vay đầy nẹ cua cầm bông khoảng khát. Hai nâng chìa ở vay đầy kê bàm bắt đầu ai nẹ. Trong bàn đừng cất đầy láng đầy kết thá bùm biến đồ nà bà nẹ ai trong chay ở vay mùi sao. Chốt đừng thà, ở vay đầy nẹ biên, cư nẹ biên sẽ cất đầy sóc nâng miền bìa. Hai nẹ bố bênh tự đời ả rộng bênh chất bênh thầm. Liz Murray. Nẹ thlop lưu biệt sạc đi đại rực gọt. Công sạc tới đời mần toàn bàn xâm rạch bỏng rộng luôn anh. Mà nụ dương miên rương răng đại khuôn sở mạch đáo bê đại dương đã có ba lời khăn ai đưa bê dục. Hai bên nẹ mần cổ rộng xâm lấy đủ tì. Vì mần tới ná đủ tì. Vì cứ chế ẩm nạch mùi nơi khăn khuôn rộng bỏ nẹ. Nẹ mần ai chốc ẩm nạch nụ bàn tì. Vì cứ chế phần nạch mùi nơi chả rắc rộng bỏ nẹ khăn ông liêm chì bần đủ. Đối nhiên bất sân bất nạc định lực này bây giúp. Hai nạc nực khơi anh thà thua vầy mùi khăn lục ní. Hai nạc mặt bàn thua vi tế bê nụ cất đây sắp bật nụ. Vì nâng nơi chóp nâng khăn lục nè. Trong cuộc sống, ca bởi người cân tay mặt thua tam cất đây sắp bật nụ. Cứ chỉ ca mình lọ tuần thử xó. Cứ xa lập tờ đáy mặt toàn bàn sắp rạch bấm nón lục ảnh. Mất phẹt cho mình nạc thua ca khăn lại rồi tập bà khăn lục sai tù rực tù. Hai đợt xa ca phạp đô nâng khăn lục Niêng bạn đang ẩm phía vậy để điện trời thơ chiêng ở vầy tiếng ơ. Nụ cứ cả thơ chi chàng vàng sai phiệp dân mùi rụt. Hai niêng bạn chấp đám phai nơi ca sắp đập chi vật thầm mấy khi nông ca rùa nơi tạm cái đây xúc bấn rồi bỏ niêng. Bạn tài môn bề niêng bệnh chọc ở ca. Niêng thơ sẽ cảm ạp phiệp khi nông đâm nơi chi vật thầm mấy rồi bỏ niêng chi chàng vàng sai phiệp dân. Kê có bạn bắt đầu ca nghĩa để miệng bạc khai khắp bố khang phần này rồi tập bạc khi nông bị sai tù rù tù bình. Niêng có bạn tự tù cho ca nghĩa nông.
hai đôi sàn chẳng hỏi tiếp đây sẽ bận được bao nhiêu đang là thiệt may được bao nhiêu ban đầu lấy bắt Arthur Wing Michael Adam Smith khi mình toàn trong sập hai mình toàn ông quỳ nơi khăn ông một đôi chà chơi hai kết ông pi Adetical hai Pratna thay ai vừa đứng tại anh ban copy một nụ tì Anastasia ta nhẹ trở bàn bắt bong ở bên kia từ hỏi nhẹ trở ta xa là bong vi ba mật đôi chân này tí nhẹ đừng trở luôn nơi khăn ông chỉ vật mũi đôi mật đừng thả khôn ai bàn thưa được cọ ọt cô ơi chư chấp xâm rập chồng vì cứ chỉ đường đầy cô ơi chư chấp na Paul Afolia chúng ta anh tập rập con sơ ai chấp đám chấm đuôi cái sơ là giang hạnh na bơm miên ở với mình là ở cả lại chấm buồn nhé nhé có ai tận đây chúng mình ở bụng mặt đài vì bơm miên chỉ đường đầy tiện tông tận được bỏ bị sao tê cho ad co lang hai chấp đám rộng xí được luôn anh Martin Kip mình nuốt phiền chán mình stu stu nuốt tê bị bộ phụ kế mình thọp từ tuột bàn chư chấp cục cồn thom đã ca đã đặt đại thưa một đong bị đong có thôi từ hời phương mà đón bị đón còn nơi ở cầm lăng ra họ đã kia được dây thà trong trom lên bàn tiệt hài trong tay múc lên rụi hài mình được phổ phê ní chia mình núp para chơi âm mối chi vật bộ phụ kê từ thưa cả lại em xén còn mình dụ đá phụ kê nâng bồ tháng trong ở thà và bồ lái trong tay múc lên rụi hài tay múc lên rụi tập bài đi bay buồn đón còn lòng tay ở dụng cao cho một đòi trả chùa rí là tập hòa trong cõi nơi tại vị tình yêu này rồi vật thúc độ đài Paul Afolia bất tốc bay nhẹ nơi cành nhỏ nia lưng cao nghe được ai chip để nhẹ mình bên chết tai nhẹ cần đầu biên cô đã là o chuyện gì đã thọp miền ruột mặc hơi được không bỏ vào sao mình đâu đại ca giọt đại thưa vậy để nhẹ bên chết bồng phật cho công rồng trăm ra hồ toàn tận nhẹ o ca mình bay để nhẹ thưa ca plap đồ cho plap đồ chỉ vật tập ở nhẹ bia lời này tới ở vậy có đào ở copy sẹp mình cô nâng cô đại chỉ vật bờ cát cứ mình o cọc con xâm nhập nhẹ lại công cho prom từ cho cọc bỏ tôi tài bất tu chỉ nhẹ kết hạ ở tập bồi âm pi sự vật việc càng nghiệp bàn rum rực luôn nhẹ hai nhẹ mình ai chỉ rồi đời sau việc cứ chia kết tập và cách ra bọn nhẹ có đau viên nơi mình toàn dứt bế nội tệ cho pháp đôi chi vật ra bọn nhẹ bia lời đệ tử ở vậy cái đời khó pi sự phép mình cô nâng cô đời chi vật cứ mình lo cục cồn sự vật nhẹ lại công cho prom tu cho cơ bọn tôi tài bất tu chỉ nhẹ kết hạ ở tập bồi âm pi sự vật việc càng nghiệp bàn cục cầm rực luôn nhẹ hai nhẹ mình ai chính là vì rồi đời sau vì chia cắt tập cách ra bọn nhẹ cọt đài vì nơi mình toàn dứt bên lùi tì Paul cứ biết tay tạm biệt với số bài chỉ tràn đại kim biên ông bớt sạ khăn ông ca thôi tạm cái đây sụp bắn ra bọn nhẹ hai viên nghi trên nhẹ cất từ tiết ca sai rồi cái đây sụp bắn ra bọn nhẹ Peter for you tôi sẽ nói đi rằng ra bọn bờ sẽ chết cừ ta trong thôi giật đôi bờ đây trong cuộc sai chỉ vật ra bọn chúng Land is leased ta nhẹ trời cao vậy cho đã bắt đầy nửa lời trung hai xua khuôn ai mớ, ta xong trong bàn ở vấy. Rập bọn đồng bông kê đầy chất bọn nhẹ nực khơi, cứ chết đầm rời ca bất bật cật. Cho xạ là bọn mơ. Hai công kết ông pi cùng nhật, chùm nứa sẽ kết đầy sơn ở than. Đầy nhẹ miên trong bốc luôn anh, vì bộ rương tăng nâng cứ chứa rương đặt lại. Đầy thưa ai nhẹ mơ mình khơi bị kết đầy sụp bọn nhẹ, công bệnh thiếp khuôn anh chỉ bùi nhẹp xênh. Vì bộ nhẹ miên sạc đàn đập bộ được nâng khuôn nhẹ. Đại mình miền Việt Nam và đẹp xây để lời lục nên miền đôi nhẹ. Công kết ông Pi cầm nhật đại trị ông Phật xác. Đó là vậy để nè ai thuộc bằng luôn anh. Hai bác chất trong bộ cực ở cả tiếng ơ. Phật sân bà nhẹ lên kết ông Pi rừng mình là ơ. Đại bàm bà mô bà đông tục nơi khăn chi vật. Hai bác nhạc Pi bà lâm. Đôi chơi ca chấp đám ai kết tạ cam đó thơm mây sở làng nữ. Áo ca đại mình cô ở trường tiếng lai đang hồi chôn một khăn chi vật trở bỏ nhẹ. Lên bì xì lì. Mình nụ chân ta xâm lăng mơ ở vầy đầy nơi cao khuôn rồi bỏ bụi kì. Vâng tài, nhẹ đừng bắt đăng ở vầy mà giáng, nơi bê đầy nhẹ mơ một khăn khăn nông khuôn ai. John Paul de Cherie. Dương mình mình đang tâm tè vầy đầy khuôn ai trời cả tí. Tại bà cất nạ thay dương đừng bắt đăng nơi ở vầy đầy dương bằng chân bàn tiệt phòng. Chốp thơ rư có khóc thơ nơi vầy đầy nhẹ mình chân bàn. Hai ngược đá từng mục. Biết được chia dương chi rụp lương mình là o dương trời tài cho chân ba mặt đồ chân ấy. Nhẹ đừng kh bà nẹ mầm prom cho bật lưng nụ bác ở ca ai khuôn anh tôi tuộc bán nào vậy đã thamay thamay Martin Kip cho cổ lệch mơ bê bê lia đầy nẹ công phong miên sô phía mình côn khả nạ bê đã bê bê lia chơi tay cần lòng phót tật đói mà đừng khuôn bê bê lia đầy nẹ miên ả rõm thả plư xoàng bê bê lia đầy nẹ miên ả rõm thả miên cầm lăng bà đà chất cho cất mơ thả ta nẹ bán tôi tuộc cầm lăng bà đà phơi chất bì gần lại ná hai nơi trang ná đã thua ai nẹ tôi tu bất tuộc bởi vì chỉ cần áp đặt lấy không chỉ vật tại bề bề liệt tiếng nổ cứ chỉ trở thuyết đại bằng hai âm pi ở vậy đã tẹt tông được cái số bận được bọn nè chi âm round mình luôn môi chụp luôn ban cho cái số bận đã thông thiên được bọn kỳ
nơi phê bộ kê chắp đám kết âm phí ảnh à cốt rồi bọc luôn. Person bởi nẹ ai thua vầy mùi bán, ta nẹ đang thua vầy. Ta nẹ đang thua vầy, person bao mình dọc lùi chư đường xong khánh. Ta nẹ đang thua vầy, person bao phiếp chục chạy mình ca tình nế. Đợi phê nẹ xua xùm nua nà mùi. Rất cơ xua xùm nua âm phí cô bùm đoàn rồi bọc nẹ. Chạc cơ quá nâng châm lông châm lái tự ai nẹ. Châm lái mình mênh chanh phí cất cầm nất rồi bọc nẹ đủ tê. Mình đủ chân này tê nẹ nâng đăng châm lái đi rủi bắt tự hời. Châm lái kì chanh âm phí chất sạc cỏ. Lên bì xì. Mình đủ dương phía chân đá khăn xa chì vật đã ọt đăng phí cất đầy sụp bân rồi bọc luôn ấy. Rất cơ cốp ông đoàn rồi bọc luôn ấy chìa vầy. Rồi chương mình đã bàn rộng phê xuống luôn ấy. Vì chứa rừng xâm khăn đã mình đủ dương trời rộng phê vừa liệt đâm bây phê đất ở khơi. Nếu vậy để khuôn sở lãnh, bà rộng bằng khơi tế chì vật rồi bọc nẹ đôi khăn nâng tốc đã khí minh chẳng cột. Mình phê nẹ xua xùm đùa nà mũi, nẹ trời xâm ra ai xa rùl. Nơi khăn ông xa thà nạp hiếp ngọc xa ngạt. Bần tập mọc xua nơi xùm đùa mũi, đôi chìa. Ta khá xong miên chạy tình à trong thua vấy, rứt cỏ. Hát phá lạ vấy bàn chạy xong trời nơi trông ní. Công chì dìm cháy lại xùm đùa nâng đại bà chất cầm đất rồi bọc nẹ. Bần tay cho cổ lấy xùm đùa tiếng ớt tới tam khá xa. Rẽ xa phiếp ngọc xa ngạt mùi dân tu. Hai bần đòi ai ở vầy vầy châu tới khổng quốc bà rồi bọc nẹ. Bần tập mọc xong kết nơi ở vầy để nẹ bàn tù tù. Hai chia cầm lăng bà đá chất. Chùm rồi nhờ nẹ thua nơi khả nạ phê ni nơi thang ngay nụ chìa bình xe. Chùm lái nâng châu tới khổng chất cầm đất rồi bọc nẹ khổng nông rục phiếp rồi bạch rồi bờ. Phía chân tâm nông đôi chìa phê để nẹ bà đọt lờ rương ở vầy xe tiết chìa mùi khả nì. Nơi phê để nẹ ở rô khơi bì hai châu công tích xa mai mở đồng tiết. Bàn tay châu kết ông phi chùm hiện đặt tội mùi. Để nẹ ai chiến chùm tờ đồ cô đài nụ. Lai Hamilton. Chỉ rương nơi cả đắp khuôn ảnh hai châu tư ai xì chùm rơi nơi khẳng khuôn khuôn đồ bọc khuôn ảnh. Hai nơi ở nghiêm sáng ngát. Châu tư khuôn bởi châu khuôn sợ mọt rơi cơ châu tư ti kênh lây nà mối để ai nẹ sẽ đắp lưu ở rộng tối đồ bọc nẹ. Đại bạp chùm lại đồ nẹ. Tam bất nẹ biến chùm lại nơi khuôn khuôn. Hai viết tay tên nơi tình nụ ra hốt mô kron tên nẹ tục việc cập châu tư khuôn khuôn ảnh tại bản nô. John Paul de Cherie. Ti bằng phót nơi bởi nẹ bằng chùm hoa khuôn ảnh tại căn bị phục lục ní. Nụ viên nâng châu tờ rộng nẹ. Sẽ trai mà nẹ đầy miên chùm mô thà xe ra Plastre bàn đồ khuyên thà. Quát trong miên chùm nuôi như rộp sập liên đô la. Đại quát tay anh ta bà căn chọp nụ ông nông bà thân à. Đức chân này xa ra cọp bán xa nơi cầm đất ông phí lùi như rộp sập liên đô la. Thay mũi bệ đại cập bông chuốc bánh hát. Chỉ mũi nâng xâm điện bẹt bọc quát bệ đại cập bông xa điện bẹt. Xa ra bàn đồ khuyên cầm đất ông phí xe mũi ông phí khao khăn ông sẽ trai bà phê thamay mũi bài. Hai cầm đất nụ cọp bán bằng cao tới chia cầm hôn Spain. Đại bà chạp bán cư chia cầm hôn đồng đạp bí phục lục đại miên bà chạm nô rộp cao lên đô la. Peter Bowers. Mới châu bay tới mũi cốt cư tới tam tự đào. Chia xa cơn đập bật bật cót đòi xua chia xâm lùa thà. Khăn ông xa bày bật chạm bọn đi. Tao bị phục lục trời cao vấy. Hào chong bà nà vầy. Mastin Kip. Ta chấm đo sài bánh hào rừng có cao bà cho mũi châm luôn. Đại bà đủ chụp bật kẹo bà đòi rửa biếp ná. Đòi xua xâm lùa mũi nâng. Hào xa bánh vô thà tao vì xa rộp tên nâng ở vầy đè nẹ trái o nâng thua vi rửa ớt. Cứ chia cần lưu chụp tờ rộng chụp chạy. Vì chia chùm nói đau mùi đồ lọ phô phong bà cọp đầy cả đầy sốc nâng cao rộng phẩm chất nâng bà cả. Paul Afalea. Cầm hôn kinh cố bàn chấp đam lạc đầy xùm lùa mùi. Bà sân bà nẹ chọp xua xùm lùa tiền lái. Châu chấp đam xua xùm lùa tiền ọt nâng làng bình. Đôi Paul Afalea. Chỉ nhẹ bằng cao cầm hôn kinh cố nâng xa ra phá khlì. Nhẹ bằng cao cầm hôn spa. Cầm xa cơn tiền ọt sắp tới xua xùm lùa. Vì cứ chìa vị thị đại xã cần chìa chẳng từ tuộc bán nơi cầm đất đó xâm bộ bán. Hai trời tam cả lạ tế xã phí phục lục trời ca phong đài. Đại ca xua xâm nụa đó xàm mạnh. Bộ kê từ tuộc bán nơi cầm đất mũi hai bà đàm chanh bị cầm đất nu. Bộ kê có bằng cát bán cầm hồn thông thông được chụp chạy. Rót bê đại nẹ trong xua xâm nụa. Ai xua miên bò đặc biệt đại nẹ trời ca. Xua nơi cầm đất xem xên đầm nọ xài. Rớt con một số bái khăn ông ca xâm ra chật. Nụ chùm lái nâng trời bàn bình chôn bị chia sạc cầu châu tới khăn ông khuôn rồi bỏ nẹ. Hai viên nâng lực lãng nâng phía chùm bàn lọ mùi rùm bệnh. Châu dọc sạc cả đàn nạp bộ rồi bỏ nẹ mọc ra ở chiếc bà giói bàn bí chùm lái nì. Peter Bowers. Vì thi mùi đâm bây xoay rục tức đai mùi cừ. Dọc rồi đạp bí sân lạc mốc đai mùi sân lạc xa xe vậy để nẹ miên chùm liền. Hai mùi sân lạc tiếp xa xe vậy để nẹ chăng thuê khăn ông chì vật. Bần tập mốc dọc rồi đạp tàng bí tập cúp con khỉ mớn. Tha ta nẹ ai tựa dọc bàn được có ớt. Châu xoay rộng nẹ đại thật lọc đá đời lưu phần nụ. Rừng mùi xua nẹ đại thật lọc mọc bị phần đời nẹ trong đà nụ. Xua kê thà, ta nẹ thuộc bàn đói rồi biếp ná. Giọt luôn anh tư khăn ông bà đại giác cả mùi. Đại miên bà nụ công phong thơ nợ ở vậy đời nẹ trong thơ. Bác áo ca ai luôn anh tư giọt bò đời biến đại chia cầm lăng bàn đạp lời chật giang mà hà xa. Mình thay chia sịp hứ, đi bị đi, rất có gì đi. Bố bê thơ đủ chứ nế. Nẹ đừng mê vị thi cất, đại chiếc vị thi cất đặt thông thê như được bỏ nẹ chụp cháy khăn ông mạng nụ. Len Beachley.
nhạc trâu tới chú bà loa. Bước phía chú bà loa và đào ai nhạc nơi tham bồn. Châu rốc bê bởi liệt đậm bấy thua ai ở vậy để nhạc trâu cá miên phía chú bà loa. Bần tập mộng nhạc đang chạp đám bò chấm hiên tờ đầu bì. Bần tay bần nhạc bần đang thác luôn anh trâu cá vấy. Về nụ nhạc năng bần đào ai chi vật bên chia lưu nhạc. Châu bần đào ai chi vật bằng cọ bên chia chấm tì. John Paul đợi chân này. Bần sân bần nhạc sập bần ẩm bìa vầy mũi. Hai bộ miên ở vậy cả lăng tế. Châu xa xe ở vậy để nhạc trong sập rạch ban. Hãy đặt viên nơi nâng mục nẹ phép nhạc phép rực làng. Ta bị thi mùi tiết bởi sân bởi nẹ bắt đọt lưu vi. Chất cầm đất trở bỏ nẹ nâng đất nôm nẹ chú bố tờ rộng tự đào nụ. Bởi tốt bởi chư chất cầm đất trở bỏ nẹ sở máy. Rồi chư chất lờ vầy mùi cổ đôi. Viên nâng tự tụ bàn chục chày. Nẹ căn tờ biên chất sở máy. Nẹ nâng căn tờ biên áo ca sầm rạch. Phít khá rồn. Viên bởi mên chư bởi chia xa cọp mê xil tê. Thà vía cứ chơi cá xâm ra chất bà cóp đòi sát tệ xâm phanh dì nhẹ chăm phù ở vậy để nhẹ chăng xâm rách rồi ở vậy để nhẹ chăng bà khai. Cứ chơi tu sinh hạ đai cầm nót được nung sạc cam hợp hiệp mân tha cầm lăng ở vậy có đói nơi lời lục ní đại vì chui sang ở vậy để dừng trong ban ao dừng. Tụi bây chơi mân toàn đăng thả cái đây sụp bân rồi bỏ nhẹ cứ chơi vậy tai cầm miên ở vậy mà chăng để ai thua ban được nung bê đi đâm bày ở cái đây sụp bân rồi bỏ nhẹ lên chân chơi rụt điên làng thua vậy có ban ta trở thua vì ở bông phót. Bất thúc bây chỉ nẹ đăng thai trong cơ hội nẹ trong bàn ca nghề khó bị ca nghề để nẹ cầm phong thuê đi cổ đau. Châu các đau ca dấu chất tục đã ai mòm từ lời ca nghề bây giờ bàn đồ bọn nẹ. Hai prang ở ổ là tập hiệp. Thuê đủ chứ nẹ. Nẹ nâng bất chi từ lùm từ lý chiêng ca nghề bây giờ bàn đồ bọn nẹ. Hai bề mùi. Thuê nâng chắp đám bạc láng đám bây đất nòm nẹ chú bố tờ rô cơ đầy sụp bận đồ xã xóm. Nâng đau bà nật. Lai Hamilton. Đồng lai mùi đai mà đai rồi bọc chông bà mà đo khổng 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 khổng. Bê nẹ thơ vầy mũi, mân tha ca nghe vầy cậu đau châu thơ vệ ở ọc bì là tập hiếp rồi bỏ nẹ. Bờ nẹ trên nẹ chút xâm át bằng bông và xanh tăng phá lớn châu xâm át ở xa tam đại ai thơ tập bàn. John Paul de Chiria. Chốc cháy xâm rạp chống cư mần mến sát đơn lờ rương tha nẹ miên lùi bằng màn tê. Vì cứ tha ta nẹ thơ ca đầy nẹ thơ nâng bàn lọ bằng nà. Mân tha nẹ chia sàn sọc, chi nẹ châm nguồn. Rồi chia phê lật nụ tê. Cứ ở vậy để nẹ thơ, nâng phiếp rồi luôn để nẹ thơ tờ quỳnh tê. Đại cầm nọt tha nẹ chia bần ưu chục cháy cầm rật nà. Cái đây sụp bần thông thông nâng cái đây sụp bần tốt tốt. Anastasia. Sụp bần tốt tốt khá miệng ở vậy chưa ca khó trăng nụ tê. Cái đây sụp bần thông thông cứ xâm rạp bần ưu đại biểu bầm nón chân bị chật. Khá nông ca bật thôi ở vậy cực giác đại bộ kê miền khá nông chi vật. Miên sụp bần tốt tốt. Sụp bần thông thông. Nâng sụp bần chút chút. Viết trái bạc Michael Anton Sweet, một nụ phê tràn ọt miên khá đầy sự bọn thông được không chịu vật tế. Bố tại bộ kê khá miên tầm lục chất. Bộ kê cực thả, rương đai đồng phớp nhọm nhọt tiếng ơ. Miên nẹp xanh kỳ thừa hai. Còn bần tay ca miên khá đầy sự bọn thông bị miên sẵn sẵn khăn. Hai việc bật chứa thừa ao chịu vật đồng phớp bình dì. Bần nẹ khá miên khá đầy sự bọn thông nụ tế. Khá đầy sự bọn thông mần ai khá lại tới chìa ca vật bàn tế. Anastasia. Dân trời dô thả, ta trời ao cướp giang được không chịu vật bẩn nuốt bẹp bàn đôi chia cả đàn này thiên địa kia anh chẳng nhẹ đã cho phần mán đợi tranh vĩnh có ban phần đầu đài cộng đã tách hai giờ không ban tra là sao tới mình đuổi nuốt tì nhẹ khla ai chấp đam đây cái đây sự bẩn đợt thô mùi rồi ai nhẹ khla tiệt ai chấp đam đây cái đây sự bẩn đợt tốt mùi tại việc bài khla tới chia cái đây sự bẩn thô chân ca để kê ban sầm rải tục chịu vật hạ đôi chia ca đại dương ao từ tôi dọc sự bẩn miền tâm hồn mùi đại dương ai đào sải pena mùi chia em round. Cái đây sự bắn tôi tội, đại đôi tên nâng trong này tôi nếu không lập bài lập bóng bị khô xó nâng bằng trong hôn nơi cái đây sự bắn thông chừng mùn. Bị đập bốn xong bây tài dương dù sắp cô lầm bạc đai. Bắn tay xong khăn tại đăng tham hạt mạng gần thi. Mình đã cho chập đàm bị sự bắn thông nào mùi tê. Có con tay bắn đau rừng tràn ốc bất xạ trong bộ ở vậy để quạt trong bán. Ở chục cháy hai quạt bắn chục cháy bật mèn. Bố cử đường ở chà bóng phốt bắn cát biên làng. Nơi bây đàn nhạc rô khơi cái đây sự bắn được bọc luôn ấy. Hãy thưa ở việc tôi chỉ cảm ơn. Nụ rõ cái đầy sự bẩn tôi được trong chi vật rồi bỏ nẹ. Còn nâng khai tới chiếc cảm ơn đài. Cái đầy sự bẩn rồi bỏ cho mùi. Cảm ơn chồng ở dục tung bộ phầy. Cứ cả tờ ruộng nơi cao bởi tế. Chồng trong bàn cảm xong bởi. Nâng cả tờ số ruộng nơi khôn ông bởi tế mùi. Được chồng mình thật lập chú bởi tế. Hãy trong tờ tù bàn bỏ bởi sao đó rập hợp lịch dịnh này bỏ thoa bởi tế sinh. Đại khó bị bỏ thoa chồng bàn school. Nơi bê cái đầy sự bẩn ông bị càng nếp bốn xếp hợp discret. Bàn khai tới chiếc cảm ơn. Các nghề được bọc chống bàn đầm rơi ở chống phá lạp bì bà tế Australia, mọc rô nâng xa rốt Amirik. Được chân này cái đầy sự bẩn mũi được chống tục về trao đổi lại, có bàn khai từ chiếc cả bật khăn ông đầm nào khăn nên là cái đầy sự bẩn đợt thông rồi bọc chống đài. Cái đầy sự bẩn tàng lai với các chọc tiện tưởng khăn nì,
hai nơi bê đầy miền mùi nà tà đào phím các đầy sụp bần xanh tiết còn nâng một tàm cỡ tụi bây trên nhà ở đâu khơi các đầy sụp bần rồi bỏ nẹ hồi đứng mặt đăng thà các đầy sụp bần rồi bỏ nẹ cứ chia vậy miền đầm bầu miền mùi châm này tốt mùi thà bà nẹ thua tàm các đầy sụp bần nú vì nước đất nòm nẹ chú bố tờ đồ các đầy sụp bần đáy mần chăm bái xong xài cho đào tàm các đầy sụp bần nẹ cho sếp Campbell cứ trên nhà nếp bồn tìm vẹn cả thà đó là bây bà nẹ đầy cú ôi cờ rốc hai tàm rời dạc cạp bằng riêng nơi cầm đất nâng tu sân nạ lo rồi bỏ cót cót bằng bắt đo nơi xa mùi đo xa mạnh bọn tay bật cọp đau chùm nẹt đấng xâm rạp chì vật dưỡng nụ cư tam sau phẹt mình cô đô bỏ nẹ tiếng bày biện này cư chì trai bì say xâm rạp chì vật nẹ viết bạp nẹ nơi tự đau để nẹ trật đau chì bốt tật cực bê bì lì sau phẹt mình cô cư chì ả rõm nơi bê để nẹ thơ vầy mùi đầy nẹ bênh chất nâng thơ viết bóng phót hai viết cư chì xài mùi xào xài đại bà chọp tự nâng xe kết đầy sụp bánh tiếng lái đô bỏ nẹ hai đô chì nè hỏi nơi bê na nẹ đau tam sau phẹt mình cô đô bỏ nẹ nẹ còn nâng rộng khơi kết đầy sụp bánh đô bỏ nẹ phóng nâng bóng bình bàn nở hạt phòng đầy nẹ cắt mở đầu phải đầy nì phòng. Nick Bookman đang thả quạt trong khai chia sạc gần mình nẹ bàn tay ọt đang thả trời rộng xìa vầy. Khả nạp bệ đã quạt đá tam sắp hẹn bình cô đã bỏ quạt khả nông ca chích đá rộng ả lực thực sầm một chi mùi mật phẹn đã bỏ quạt. Khả nông đồng nào cầm sàn mùi tới căn bà tế Australia. Nâng bà tế Ấn Đô Nì Dì. Bà tế Ấn Đô Nì Dì. Nâng chết tên nực hướng thả. Vì mật đứng chì lo dân áp rất đã ai chấp dục sự cảm bảo phiền bảo quát nâng bật phẹt quát bị cai trị đau lòng ở lực tắc nâng bàn cầm nết đặt tội bụi núi cứ chia bờ lộc cầm nết đài bằng cát bàn tay chia cầm thi GoPro camera đại thưa ao nick vụ mến khai chia sẻ gần đại miền bắc rộng cao liên đô la không bình chứng kỳ bằng phật nơi không bị phục lụ số phẹt mình cột đặc nom sport từ độc số phẹt mình cột miền âm nại đặc lăng khan đặc bật ai tụt tụt bàn đại việt bàn bài sai chân bị khôn thập bỏ nẹ đại việt bản bài sai phía trên bị khôn được bỏ nẹt nơi bên nẹt thật nơi không sập hẹ miền cồn hai công phong thuê nơi vậy để nẹt sờ lạnh trôi chết hai ông nai được lăng khàn nụ viên đừng cố việt bản tây chia sập hẹ miền cồn căn tây tràn tham tiết ở nẹt tuốt bay trên nẹt ai đằng bần toàn từ mưa khơi cái đây sụp bần từ bỏ nẹt cọ đói về để nẹt thật nơi không sập hẹ miền cồn cứ nẹt nơi không pleasure chất bằng pot đại nòm nẹt ai đau từ độ việt khơi land bisley chưa rớt vừa vậy đại chấm rồi ở nhà miền Aram tham miên cái đây sọc đã không chịu vượt bờ chậm thay ngày ta miên một nụ phần màn nẹt đại sầm ra chân trắng ta miên một nụ phần màn nẹt đại rồi khơi ở vậy đại vừa ở kia miền Aram lõ hai bàn tóc mong tôi cho ở cả nụ sầm ra luôn anh chơi riêng rồi thay ngày miền này thả nẹt cầm phong đa tam sập hẹn mình cô được bỏ nẹt hai nơi bên nẹt sầm ra chật vừa vậy mũi đại vừa ở luôn anh sập bài chật bật bật chơi riêng rồi thay ngày vì ai chơi riêng đào sầm mạnh đôi ông cô nơi không sùn cả hai đây con tẹt là rất đôi tính cà phê để nhẹ cho chất mùi kéo hai ông cùi cho ô rít đọt đằng hàm hai kịp với mũi mùi bình tập mọc mơ tê dập hiệp nơi chung minh luôn nhẹ mắn tha chi bê bê liền mùi khlây mình cực con gọt đào chia điên rốt ngay nhẹ trời thơ nơi cầm nật đại chia sập hiệp mình cô rồi bỏ nhẹ môn bê nhẹ đăng ông bì bí nhẹ đăng tự bán cao chụp rừng thực chất bìa vây lọ lọp xinh tịt đại nhẹ ai thơ bán hai đời ca thơ nơi rừng mùi nụ ảnh mình dù mình chạp nẹ nâng căn sai mũi đai nâng nòm nẹ tất căn cái đây sụp bắn rồi bỏ nẹ dương tôi chấp bắt đám thử biết đâm bay tất căn anh nạc cột vừa giờ nà áo chì vật rồi bỏ dương plus spang đầu bên chân ngài Peter Sojo chỉ khlia mũi đầy kia đi dùng pra bắn tay trong chưa thà cứ chỉ đứng đặt sống khăn đầy khổ đông ca trong rừng chì vật áo tất căn sẽ cái đây sụp bỏ rồi bộ Michael Adam Smith áo vay đai mọc tâm tâm khi đi nâng cổ xá bởi tên tâm đẹp tâm nông rồi bỏ dương cho mùi mật phẹ cư cho mùi ca nghĩa đầy dương thử vì cứ chụp hình mỗi đau sống khát bóng phót đã không chỉ vớt ra bỏ dường. Chỉ cả bật nào vì chưa rưỡng đại nẹ bàn bà phê vì liên mùi phần thông. Kết bì phía nhạc bì kênh là hốt đọc bê rô xìl. Hãy đủ chân này vì cô ta chưa rưỡng mỗi đại cô thư phụ ở nẹ sắp bái địch đi. Chỉ mùi nâng ở vậy đại cô ở rộng phợp. Hãy cô ta chưa rưỡng đại nẹ bình chật John the Butcher Rìa. Khi xâm sở lãnh bình chật nâng thư phụ ở vậy đực xâm thư phụ bà mần chẳng xâm thư phụ vì lui nâng sắp bắt tập hiếp cứ sống khát bóng phót xâm rạp bằng đục cổ bụng. Chúng nó chấp tốt luôn nâng chấm nắng chấm bùa rừng bí xe nà mũi đầy nhạc thơ. Cứ rất ta sống khăn chừng nâng tới tiết. Anh chẳng hai bàn chì cái đầy sụp bắn cứ chì rừng sống khăn. Bởi sân bà nhạc bên ca nghiệp bênh màu. Nhạc bà hai chì chấm này bê bà màn bì rồi hà sập thang ngay khăn ông bụi chân năm chì bùi ca nghiệp nu. Bì rồi hà sập thang ngay cứ xa mà nâng. Chương bì phía bay này được dạp bê mùi chân năm. Đôi chân này bà sân bà nhạc mần thơ. À vậy đầy nhạc trong thơ. Hai bóng bênh chấm nắng. Nâng phía bụi rì rì bọc luôn anh tế. Cứ nẹ công phong chắc chế bê bê lê đâm biết đâm lại bóng phót nơi khi nông chì vật rồi bỏ nẹ. Càng nghe được bỏ nẹ nâng chui bóng phênh chậm lại đã thông bóng phót mùi khi nông chì vật rồi bỏ nẹ.
hai miền mới số bài mới cốt đại thừa ao khôn anh bình chất bật bật cứ thừa nợ vậy đại chưa tha chỉ càng nghĩ đã ở cha bồng phật hai mươi số bài tại mới cốt đầm bay thừa càng nghĩ đã ở cha bồng phật nô cử sờ lạnh bình chất nợ vậy đại nhẹ thừa ban nhẹ rộng bàn toàn khởi tế châu bàn to sai rộng việt tiết hai cầm bọc băng với châu ni chia sầm đây được bao lục steel job sắp bàn đặt cầm hồn airport ban nhẹ đập tay chân chậm bay bạch côn nhẹ tơ đằng tha về bờ liệt đầm biển đầm lầy được bao nhẹ đi miền ruộng bên trôi nơi ở vậy để nhẹ trôi chặt hai ô xa thưa vía tam để ai thưa tới bàn ca pi chấm nơi tia chín chấm bảy bảy con chấm chấm tới ca trợ tranh prakop đại cầm đất này prakop đất mũi đất này hai chấm có băng prakop không ca nghĩa đầm sọ đòi trôi liền thân một vật chiết thưa mà hồn tinh xịp hơi một mờ hai anh vợ ra hồ toàn tức chấm chết tuốt nơi roi một mà hồn đại chấm ai nực khừng ca thưa mà hồn bằng khai tới chia sẻ đây sau cơ bọc chấm bề đặc chấm trở lại tới với ca nghiền nơi phần này tu được tu vĩnh cam bảo vệ thi tu được tu nằm bông đặc chấm bàn bằng cá cứ chia cam bảo thi mà hộp hai đời xa ta vậy đặc chấm bàn đến sầu một bàn thừa ở cam bảo thi mùi nút tu bàn chục chay mình tên đại phiệp chục chay ní bàn chấm rồi nhảy ai chia bật cam bảo thi tu được tu được bọc chấm plus vàng lạng chọn bộ đặc chia rìa nơi bề nẹt miên chấm nặng nâng châu chết ở vậy đặc luôn cặp bông thừa đại việt chia ca trăng thừa mình men chia ca nghiền tới tại thừa nút nẹt nâng thừa việt là o lang chiến định pro nẹt thừa về tranh pi cái đây sờ lạnh miền hạt phao mũi chấm luôn đai bờ đôi giường phía trán bàn dậy sờ cái đây sọc tranh pi càng như được bỏ giường hai giường mình bàn sờ lạnh cho chặt càng nhẹ đai giường thừa bờ trăm thay tê có phần tai chịu vật bàn đũ mình men tơ thừa chẳng tê rương bật đai này dây thả bọc cặp đai sờ phe mình cồn hai cầm phong rồi nơi chấm mũi nơi càng nhẹ đai chia cái đây sọc bàn đập bỏ kì bàn bằng hai bắp nẹt thả vía có ai tơ ruồi sầm rạp khuôn nẹt đai nẹt mình chăm bài tơ đằng thả càng nghe không có đầy sự bận rồi bỏ nẹ cứ chỉ càng nghe vậy nụ tê vì bố sắp hẹn mình cô rồi bỏ nẹ vì bàn chồng phát chọc tình nâng có đầy sự bận nụ rồi sẵn thứ hai đối chứ nè ở vậy để nẹ tới thuế cử đã tâm sắp hẹn mình cô rồi bỏ nẹ hai viên nâng đất nôm nẹ tờ đọc vì chi em round chúng mình thuế cả đời xa càng nghe nụ chi kinh tập ở cách đi chúng thuế cả đời xa càng nghe nụ thuế ở chúng sở bài chất trong bộ chúng càng nghe cứ chỉ càng buông xuống bố rồi vì cứ chỉ nhìn mỗi ông bị cô bầm nóng sẽ có đầy sốc nâng cao bình chất đại mình tâm ta xâm rạp luôn trong bản đồ tế bản ta xâm rạp bản đồ cực này để nơi chung bình chung Lisbury chúng mình đại kết hạ chung thọp như vậy chung công phong thuê ca nụ tế ca nghe bộ phết nạ đại nạ xa rạm ai ở khuôn anh thuê đại viên cứ chỉ ca nghe đại nạ khám thang ngay nâng đại dạy thạc chung công phong thuê ca nghe rạp bỏ nạ cua ta trọc con trong nông rạp bỏ nạ rực cơ tếp cơ xa phí xa rạp bỏ nạ đại mình xâm khăn tha nạ bàn tất tùa prạc cầm rai rực cơ ọt chấm trở tay sập bài để chấm buộc càng nghe đại chấm thứ bậc chấm ở miền rừng cầm plain sập bài bậc chấm ở phòng sau ở tầng cao bậc chấm ở miền rầm thạ đôi chia sẻ chấm bật trên nơi chấm mũi càng nghe nên mình bàn chủ đề chấm tới tại bàn tao với càng nghe rằng ná đại thưa ở chấm miền rầm đôi chia bật ngày bon christmas đôi cao bị mình trong tất tu ngập tranh bị cái anh chàng bậc chấm sập càng nghe mũi ná rồi chẳng ở việc chập tới nú việc cứ chia sẻ nhà prap thả trở tại đâu càng nghe nú Michael Adam Smith nơi khốn nông cầm hôn Mike Kennedy dường cho chất với ca cho bụi nhạc này mình tăng tay cho buộc luôn ai trên nhạc đã chạy bằng cách bởi giá ca để chạy đến nâng cả lại với ca bố cứ mình khoa khoai ở rương ở rùa rửa sạp bắt tốt bây chìm biên nhạc là kết đường tiếng Ani cột đau trong kết tha nhạc cô ta sẽ bài đi trong buổi chí vớt khả nạc bê đại với ca của ai miền sẽ gây sọc bàn nôn thua ở nhạc miền ở rõm cánh tay là ổ lạng trong mình chấp đám đời ca trong khai trên nhạc miền đủ tế à vậy được trong trời ca cứ kết đầy sọc nâng ca chấm nhạc nơi rương bởi chôm không chí vớt để dạy tới trong nơi ta bà căn cầm định chân ta với trong mưa khơi tha bà sân bạc trong xa bái nô lùi nâng rốt bà đọc chồng nì chia sầm đây rồi bà lục Richard Branson xa hạ cơ nâng chia nạ mệt ở tập bộ phần hạ thu được cách thua rương trăm trai chụp bước luôn ai nơi bê đại ca nghe rồi bà nẹ chia sự gây sốc rồi bà nẹ nô nẹ nâng sợ bà được gì ca thua ca nghe đại nẹ kết tha nẹ cô thứ chùm nô ở ca thua ca đại nẹ sở lành cho chết nâng nôm chụp bước tờ đọc chụp bật bà ra chạy mùi mà nụ môi chùm nuôn đại bài chìa vật tam ca chặt cháy ông phí ở bộ mặt đáy đâm bầu miền cử sân cúng mật phé rước đại cù bộ kế co nâng trời cao về tình yêu môi chì vật dân khơi phó tăng ông phí phép về tình yêu lưu bởi nụ tam là dạ ca cát lăng nơi bánh hà sắp hiệp lời chất chí trá nơi lưu bị phốp lộ cho chúc kết ông phí ở vậy để nẹp xên kỳ kết hai trời khá hàn đại tam sẽ gây sọc tọc luôn nụ nẹ nâng tự tố bán sắp hiệp mình cốt đọc bởi cọt mùi bởi chìa bởi đọc Campuchia tên tài miền ca dương trở lòng bà sân bà con mà sắp đồng bộ miền ở bộ mặt đáy cứ chỉ con ác cắt tình nhu
dốc bị ác cắt tình yêu đã bị mốc thua ở con cục khả mình hiện to tăng và trang năng ở bộng ở đáy khả nông ca thua vậy để khuôn anh sẽ lại nâng chóng bán đủ tì tì bông phốt bộ kê có thua tam ca ấu tí nâng ca chừng ọt bằng hai rồi bỏ cửu xa mình dù bần màn cái đây sốc bật bà cót đại kê thua cứ lệ miền bố hợp vậy để kê thua tam cửu xa mình mến chỉ cái đây sốc bật bà cót rồi bỏ cửu anh đủ tì tì bông phốt chì vật rồi bỏ bộ kê có trời về tình này ở mùi chì vật bần to mùi châm nguồn rồi có vậy mình khơi tọt ở con khuôn anh có bần to thua bập ni tít Prasen bà con mình bỏng sẽ đáp tam ca trong bàn rồi bỏ khuôn nâng đạp bằng chốc ở con tha cứ chì con ác cắt tình dù mình sẽ đáp tâm bầu miền rồi bỏ áp bông mặt đáy khi mình thay đi châm ràn lại tại thiệt bật mình được chân hồn tì dương cố đăng thà nơi bếp đầy dương chân hai ai châm năng rồi bỏ dương tài nẹ đọt tay đầy kì mình chân hai kì thuê ca nghe châm nụ ở dương nú cứ cái đầy sọc bật bà con rồi bỏ cô đầy thuê mình miền lại xu thạc bà mình miền gọt miền cái đầy sọc nông ca thuê ca nghe bà châm thay gọt đoàn công rật ná quạt sợ bài chất tế nơi bê đê quạt chụp bánh há quạt bụ bia đò xe rai bia tế nơi bê đê quạt miền rương cát láng nơi khăn ông ca nghĩ ta bê đê miền rương cát láng dương chị ở bụng mặt đai chê nẹ đò xe rai chùm nụ cốt rước có quạt chê nẹ đò xe rai đê khuôn ảnh bà công ta nâng tục ai quạt đò xe rai khuôn ảnh đọt đá cô ta tục ai quạt xoay rô cất đầy sợ bần rập bỏ quạt bê bụ nơi bê quạt chụp bánh há quạt nơi rì rì khăn ông ca đò xe rai bia bụ bia chê bánh há đai cát trên bì cất đầy sợ bần rập bỏ quạt quạt định đi khăn ông ca thua viết tù lòng bạc nâng sưu giang ná có đòi Nhi chỉ rừng bất đại mà nụ phía chán mình bán xoay vô rừng trong nội đi lại Mình bà cót tha mà nụ chá đại miên vầy chả nụ Bất chỉ kết ở vầy trời cực rừng nụ tì Thiệt bất bà sân chỉ ca chết đăng là bà cót mình cầm rớt Cót nâng kết ở cô nụ bà cót khổ Hai bà sân bà cô nụ bà cót mầm chi dìm rực bàm ra chanh bì Ca bình chìa rực có ca tu miên bình bật đai chung ngọt bằng hành tức đai rực bọc bọc đại tì nụ Cô nụ còn nâng rộng tục về tình yêu mùi trong nội tiệt hai phần sân bạc cô nụ mận bàn chùl quạt dọc rương tàng ni tờ bận đà ở cô nụ bọc quạt bận to bình bận đà ở cô nụ bận to bì bụ rục cao bì quạt nơi khmê ở bộ mặt đài quạt bận ai quạt phơ rương nâng thua ai quạt kết thà nơi bê đề quạt miên cốn quạt nâng ai cô nụ quạt phơ rương nâng bận tay mân bạc quạt thà cô nụ quạt miên chật châm nắng chong đôi quạt phơ rương nâng đôi quạt ai ná tại bài chì quạt bằng khom ở cái đây sự bận bọc quạt ai cô nụ quạt xâm rạch bàn ư tờ hò thà xa mai quạt quạt xa đại miên phép chạy lẽ nâng ca nghe rồi bỏ cột tại tì bằng phót cửu xa rồi bỏ cột bằng bàn ai cột thuê chứ cửu bệnh đồn tí cứ ai cột thuê chứ vi sạc có xâm nông tờ bình trong lịch ní cột có bằng khom chất thuê ca nghe tám ở bông mặt đài đại cột kết khí rung chất tha nơ bệnh đại cột miên cốn cô nợ bỏ cột trái tại thuê cửu bệnh ta cột miên bàn xu tha cô nợ bỏ cột sở lãnh bị say sọc khá bị bán rồi cột thuê chứ cửu bệnh nâng đài rưu tí cột ọt bàn xu tì cột có răng tại đã cầm hất từ lời cột cột thả bà mình thuê tam cột cứ chứ cột ác cắt tình nhu mình sẽ đọc tầm bầu miên ở bốc mặt đài rồi biếp này to chùm non dù dù tớ thưa ai vì sai mùi chùm nuôn cư miên mà nuốt đai mình trắng tại bài chỉ thưa tờ huynh bà sân bà vì sai sau khá bị báo quạt mình sẵn lạnh quạt mình châu chất mà chùl quạt mình châu chất nhẹ chùm ngư quạt mình trong chạ thân nằm quạt sẽ ốc thân nằm quạt khá chìm ta quạt ai bằng bình càng nghiên nụ bàn xâm rạch đà lọ bà xa tí quạt thưa tờ tam tăng cạp bằng khom đập bê đề miên bành hà cạt miên láng quạt nâng kịch về rứt con mình ai dạy thị xác đó sẵn bàn nên chị đàm hát đại thư ái mà nụ phía chân trực bạch bằng áo cá nâng chung chạy chân bốt đất chờ rìa miền đường chị chân đại kê chẳng thư đại viên mình mến chế rưỡng xăm máy như đứa còn nẹp xe như rô sọc chì mùi văn tác bật thư ái nẹ định đi châu nẹ thư viết tơ viết cứ chị ca nghiệp đau rộp vốn để ca lực thực chất ái khuôn nẹ bố chị ca thư ái miền phiếp tâm trâu chung bố khuôn ảnh Michael Adam Smith chống tranh bí sạc bị trở lại hai tựa tụi bán ca nghiệp xăm rộm mỗi nơi thiên kia đại phim nước trong bài chỉ dồn thả càng nghiền nước mình trời nâng nhìn được bọc trong lai trong cọ đằng khuôn anh thả trời tuột sờ chi âm rào nước bên đây dương mình to cái đây sụp bần mũi nâng biên tâm niên mũi mọc bị tiêu xem xây đồ chìa vì mà cha phi hôn cầm cầu xa một phe đường sừng cổng không cả đằng đây được bọc trong miên sát thành phe bẹp nên chỉ chán cát miền làng chạy sẽ đáy nước bên được trong nâng phong pro được bọc trong đại chạy đại cứu không cả bạc mọc chùm núi chỉ là cái nã cầu xa mũi dương miên mai chật ta pi khó khăn nhì đôi chân ai trong con sầm rạch chật đạo hồn chân hai ta mờ cái đây sụp bần được bọc luôn mình chỉ âm rao miên sẽ cái đây khla han nông cả đa tăng cái đây sụp bần được bọc luôn châu sáng kết mờ tha quạt ban thuê vậy khla khăn ông chỉ vượt đầm bay phiệp chụp chơi được bọc quạt ban sang song akasya thán play highway montipet nâng áp phi vật ti công chỉ trai nơi prate ăn đi quạt ban áp phi vật prate được bọc quạt nâng chỉ vật mình nụ rộp rồi liền nhẹ đại sát tại quạt bằng sập rạch chất đa tăng sập hẹp mình cốp tỏa khuôn thông mặt đá đam bấy thua đường ở vầy mũi đầy nhẹ sở lành châu chất hơi chùm nhanh nâng một tệ phía tràn
việc tìm tiền nơi sự kể khá hàn cho ọt thôn khốn ca bọn bọn chưa dìm nâng thua ở kê bên chật hay thua ở trầm trái chung mũi khốn ảnh tu chỉ dàng ná việc mình mến chết tu nịt tiền được bỏ nẹ tế khốn ca tại bọn bên chật này nà mà nẹ việc chế ca nghe được bỏ phụ kê khốn ảnh khốn ca bọn bên chất khốn ảnh nâng xoài rốt sập hẹp bằng cốt khốn ảnh việc chế chỉ vật được bỏ nẹ hay nẹ trái tạ đá tam bạch đông được bỏ khốn ảnh nẹ miền ở bài bì xe mà giang chết tế cầu xó ở đôi chế chùm nình đại cập nơi khốn khốn nẹ đôi chế này nẹ miền tầm nô khó trái chụp bốc xa chỉ vật được bỏ nẹ khốn ông ca tiên dọc viên một bà cho chờ đợi ca nghĩa để nẹ sở lãnh cho chết chấm nâng kết tha nẹ lọc sở tệ dòng phơi bật cót bà sân chế nẹ đại tạ bắn to thôi ca nghĩa để khốn ai mình cho chết đợi xa khốn anh kết tha viên nâng lọ bê để nẹ chập đám xa làng bình ta viên một đôi chế ca sẵn xong cầm lắng tốc xâm rạp chá tì ấy nị kỳ chi biết xâm đầy rập ảo lục Ron Buffett đã chế nẹ miên ẩn tập bộ phần này thu để kết lực cao video kênh Anastasia cho mức sai chi vật bộ nẹ bảo sân chế nẹ sợ bài chất nâng lực cân lãnh cầm bông nới viết có chế đường lõ xâm rạp nẹ tác bởi nẹ bần sợ bài chất tí nẹ cua ta chập đau bị phía mờ ok ta thua bởi ạc xâm sợ bài chất xâm miên ca nghiệt thừa ta bần miên cơ đầy sọc bảo bạp nú đâu ca nghiệt đứng chào tớ bởi nẹ xâm rạch chất tha nâng phạp đố vấn tay mặt đang tha trái thua dạng đôi mặt đạch trong hiện đợt thông chứ kêu bằng ổ ti mũi để nẹ ai thua ban cử đa tam cái đầy sốc rồi bọn nẹ Anastasia nẹ cứ chia kẹt ở đây co mà nẹ hay nẹ bên sắp bài chất tuần tờ xó bà hai chơi nẹ cho chất thua mà hồ ok tờ thua trong phở tờ vấn tay con bà lên càng nghe để nẹ cầm phong thua nơi chào phim phim ấy bà rù nẹ ta được bóng thay tiếp bóng thay tất lại bường vấn tay chơi dìm cầm nọt phê được cả ok chấm nâng thua càng nghe nơi càng màu nẹ ta được rượp trong phê được cả mùi cạm mùi sen để rộng bàn mộc trời bà thà chấm tập bàn chai viết đang bay ta tam cái đầy sụp bân đồ bọc nhóm bà sân bà nẹ bần miền lối nâng khuất công tê chùm ngư tan tăng ở rộng đại tử tuốt bàn phí ca để ọt miền lối bọn thầy bà tế tất lương nâng mục vụ chiếc bọn phái cái đầy sụp bân đồ bọn nẹ chạy chí mừng khàn Anastasia miền cổ xa chê nẹ chùi khuất công cột đưa chân này có bàn chùm này về phí chân năm ở điểm trong phái nạ ca chùm núi nhờ bọc cột môn về cột chập đám rào gì bà chụp bọn nên cột miền cầm hôn lùm đập bị phục lục môi hai cột cầm bông rùn nơi khi nông chìu vật đa tam cái đầy sụp bân đồ bọc cột Prasan bà Anastasia mần thuộc phái nạ ca hai mặt đa tam sẽ phép mần cô được bọn niên tí quạt nơi tới thuộc ca đập buồn mong rồi ngay nơi khi nông hàng cài xâm phó được bọn đẹp xây bắt tới hai miễn ca nghi chỉ trang đến nẹ ai chạp bà đàn thuộc bị ý lời nì đâm bày đa tam cái đầy sốc rồi bọn nẹ cho riêng mê riêng đai bần chạm bạch bong bạ ông bì ở vầy đề nẹ sở lãnh cho chật phử tình xịp hớ nâng tu sân à vợ đầy hai an ông bì bần hút đề nẹ cầm bốn thuộc ca nghi đại nẹ chọn thuộc Sway rock a kern, nơi prophet gang nghe đến nơi ai thua biệt bàn. Dumb bay a clone anh, prologue cho tư kung beside nu. Prapra internet, bần đàn sưng kum, so say block, nung tư kas rau drill. Net men bi pop lok nung chong brim đại bọn net. Hai men ao kha chan chim bôn diamond drop bin. Kung kap chop them net them nung nung kas rau drill. Chop out kha yu chất tóc đạo clang cho poor bay đến nơi sở lãnh cho chất thuê. Tam đã thuê tư bàn. La Hamilton. Ta nè ai chồng lòng bìa với đời nè cầm bông thơ, ta cần lấy mũi đầy nâng thơ, đầy nè sở lãnh cho chất đời được biếp ná. Ông bất thâm ca nghỉ, đầy nè sở lãnh nâng cho chất thơ, đầy ca thơ ca nghiệp sinh. Đầm bầy ở khuôn anh tụ tụ bán cáp cốt công cực cồn, khả nâng ca thơ ca nghỉ đầy nè sở lãnh cho chất. Liêm phim nô nè nâng thơ ca nghỉ đầy nè sở lãnh. Đôi chơi ca nghỉ đẹp đó nè với đời nè đầm bầy rũ được chỗ đài. Hai ca chồng lòng bạp điệp xinh xinh, nè trợ bóng khai bà tía thay tức lại bà lớn có bần tay bà chí dìm cầm nọt phê đời ca ok chấm nâng thươi ca nghe đi cào máu nè trợ điệp trong phê đời ca mùi cạo mùi xếp đời đọc bàn mong trợ chấp bà thả chấm bàn chai viết đang bạch đàn tam cái đầy sụp bần đồ bọc chấm bà sân bà nẹ mần miền lôi nâng khuất công tê chung ngư tam tăng à rầm đại tư tuốc bàn bì ca đã ọt miền lôi bóng khai bà tía tức lớn nâng một đối với các bạn chấm nai pel pitch nam đẹp chấm phải đặc cách chấm lui được bao quát môn pel quát chấm đam rau xì, bây giờ bạn đi có biếng cầm hôn làm đáp bị phổ lục mũi, hai quát cầm phong ruồi nơi khả năng chịu vật đã đa tam có đầy sụp bắn được bao quát, present bà Anastasia mình phơi phải đặc cả, hai mặt đa tam sắp hẹn mình coi được bao niềng tí, quát nơi tại phơi cả đập buồn mang rót ngày, nơi khả năng hàng cài sầm phơi được bao nẹp xì bắt từ hai, biếng càng như chia chia đại nẹp ai chấp đam phơi pia lời nì, đam bậy đa tam có đầy sốc được bao nẹp, cho riêng mê riêng, đại mình chấm bạch băng prạ. Ông bìa vầy đề nẹ sở lãnh cho chật phử. Tình xếp hớ, nâng tu sân à vợ đầy. Hai an ông bìa mần ụ đề nẹ cầm bông thuê ca nghỉ, đề nẹ chong thử. Sway rục ở khuôn, nâng bộ phê ca nghỉ đề nẹ ai thử bàn. Đâm bầy ở khuôn đập bò nẹ bà lộ cho tự khốn bì sai mùi nụ. Pra internet bần đài xứng cốm, sơ xe bà lọc,
nâng thuốc ca nghe sẵn sàng trình xếm xế nhạc miễn bị phục lục nâng nâng trong bộ điểm đại đồ bộ nẹ hai. Hai miễn áo ca chân chương môn đai mình thật mình. Thân nâng ca phục tâm nẹ tâm nấu nâng ca sẵn sàng trình. Châu phát áo ca dốc chất tục đại ác lăng cho bộ vệ đề nẹ sẵn lãnh cho chất phư. Tam đại ai thuốc tự bản. Lai Hamilton. Ta nẹ ai châm lòng bia vệ đề nẹ cầm bông thuốc. Ta cần lấy mũi đai nâng thuốc. Đề nẹ sẵn lãnh cho chất đời đồ biếp ná. Ông bất thông ca nghỉ, đại nẹ sẵn lãnh cho chất nâng thuốc đại ca thuốc ca nghiệp xây dân. Đâm bây ạc rùn anh từ tục bàn cáp cột công cực rõn. Khi nông ca thuốc ca nghỉ đại nẹ sẵn lãnh cho chất. Phìm phìm nút nẹ nâng thuốc ca nghỉ đại nẹ sẵn lãnh. Đôi chơi ca nghỉ đại bất đo nơ vầy vầy đại nẹ đâm bây rút được chân hợp đại. Hai ca châm lòng bạp nút, nâng cát miên lươn lang chiên nẹ cực tử tiết. Martin Kip, present bà nẹ miên tùm nụ khó trời. Rương nâng không bật tục xem xây nẹ ai chạp đám châm nuôn krau dứt dứt. Hai trong cõi, xong nẹ chạp đám trong hiền thông nụ. Chốt đa tâm sự đầy sọc, xong phía mình cô được bỏ nẹ. Hai chạc cổ vào nít nâng bạc thùy, đại miền sọt tay chính chắn xong rạp nẹ. Nít kì chưa xong đây được bỏ cho sếp khen vèo nẹ nếp bốn tìm việc gạt thà. Nẹ ai chạp đám đa tâm sự đầy sọc cổ vào nẹ, nẹ bê ấy lời ní. Bố thà nơi cần lấy nà mũi khăn chú vật được bỏ nẹ, tay ta biến ở vầy mũi để nẹ chong thua vì. Hai môn toàn bàn thua viên để lại. Tay nẹ thông lọc rồi cây là chi cấp bốn cho lòng tật đại rưu tí. Ta nẹ thơ lọc miệng bùm nông bà thân á ở điện thân á bà đá. Thân á cầm nú. Rồi có thân á tập tên xuân chú bá. Rồi có riêng được biệp chân này mốt xâm lịch bầm bé. Rồi có tập tên khẳng khẳng tiệt đại rưu tí. Rồi mùi nẹ thơ lọc miệng bùm nông trong riêng ổ bà cọ đơn trầy nà mùi. Đói xa bê nẹ sạp lư. Hay nẹ tật tuộc bàn ả rõm tha miệng cây đầy sọc đại rưu tí. Miền ở vầy khăn ông khá luôn rập bò nẹ có cực láng. Cả bị khám mây nẹ miền cho chất vừa vầy mũi. Hai đào bê thông bình vầy nẹ lên nhạc ní vía. Đói xa tên nẹ trái cao rộng bạc chính châm chỉ vớt. Ta miền đường ở vầy đầy nẹ ta anh ta chăng thua đá tế. Mà nụ phía trao mặt đá tật thua ra cao mập hiệp lực bầm nông bà thân á tên nụ. Tên mặt đá nực ní bì bụ vì đói xa tật gật thà. Bầm nông bà thân á tên nụ khám miền bà giáo. Hai khám đại nẹ miên ả rõm trong thư chi bì xe. Cứ chi sân tư chất sạc cỏ. Đại đá nẹ ai đá tam sắp hẹp mình cô rồi bóc luôn ảnh. Hai ca nghĩa đọc bì xe nụ. Miên tâm nẹ tâm nông khi nhìn bật cót. Chỉ mùi nâng phơi này kết đây sắp bần tàng lai rồi bỏ nẹ. Nẹ mặt ai bơ khơi trong nông tiện tống. Vì khăn ông tôi sẽ nạp bì xe rồi bỏ nẹ đời lỡ phải đầy nị bàn tì. Bọn ta bị phục lục này ai bơ khơi nhận cho bà. Vì cứ chi vị thay đại nâng đất nông nẹ tờ rõ kết đây sắp bần tàng lai rồi bỏ nẹ. Ca nghĩa đại thư áo tì tăng rồi bỏ nẹ phá phá đồ. Ta nẹ thật lọc lông nơi khốn nông khốn đây sở máy bẹp ná. Ta vậy đẹp lạc đầu tiên tăng rồi bỏ nẹ. Trên nơi chơi cá ta nẹ miệng bùm nông trong thờ vấy. Cho đa ta bùm nông bà thân nụ. Vì bố khốn nông khốn nạ đầy nẹ bằng chặt tục khả. Tiện tương nơi khốn đây sự bẩn rồi bỏ nẹ. Ta bật biết cư chiếc xa đòi chú ma tốt. Đại chúi nẹ áo chú bố tự đòi tì nụ. Đôi chiếc bọc phía sau rồi bỏ con sợi khốn đủ chú đầy. Chắp tăng bình niên tớp ở điên an là xò mốt. Con sợi khốn bao đời dây thả. Niên trong khai tới trên nẹ nẹ bôi mà nẹ bế thòm lại. Xem phía càng này bốn, nếu bạn sẽ lãnh cho chất đường bíp xanh tiện, nụ cư cao rồi nơi cho mùi đường thông một chiếc đường ca chi xe. Nếu bạn ả ảnh thà, nếu sẽ lãnh cho chất ở rương tiền ổ ní tăng bây tội rồi hốt đòi đường thông đường cả đầy. Bọn ta bê để nếu bạn phá lạc đồ mà đồ nơi ảm ở đấy, nếu trách tốc ở rương xe mùi cần lành. Đại ca phá lạc đồ tìm lầm nơi. Cái đây sự bận bình mùi chiều vật trong khai trên đại bốn rồi bỏ nếu trách bao rồi liệt bạn. Khả nạp bê để cái đây sự bận thông bố cư niêng bàn chụp cho vượt đầy cư cho vượt đầy lọ bóng phốt cho bỏ niêng. Hai co sang bàn cửu xá. Mùi. Niêng bàn xa xe nơi cực chồng nói. Đại niêng trong bàn âm vị đầy cư đầy lọ rồi bỏ niêng. Chốt nơi không bình trì mùi. Bàn tay bàn màn khai cài mô kê cậu bàn bắt mục rồi hốt. Bàn tốt mục niêng bàn xa bà chất đa tam cái đầy sốc rồi bọc luôn anh vinh. Pê nô niêng chắp đám bình chi xe. Niêng chắp đám tay nếp bốn làng vinh. Hai niêng miên công tia tốt mùi. Đại hôn bọt đầy thơ mùi chiệt. Tiếp tôi đã bỏ niếng tiêm tia ca chú chô bần thay mặt trả nà. Bần tay niếng nơi ta rùa nơi giang miền sắp hẹn mình cố khăn ông tiền nguồn nụ. Bố niếng bàn rùa nơi chú bùi đứng thô mà chết chung bình. Nơi tì ni hai đại trị ở vấy, đại bàn cạt bình láng. Nơi bếch đại con sợi đồ bọc chống đà tam sắp hẹn mình cố đồ bỏ niếng. Kẻ áo xe thăm bây mũi đồ niếng, đàm bay riêng. Hai nơi bếch đại niếng lang chi lưu xe nụ, bộ kê cơ thơ chật khăn niếng. Niếng bàn rùa khuyên xe nơi khăn ông cất đây sụp bắn rồi bỏ niếng. Hai kê bắt đó là cả ở niếng bàn tinh xe nụ. Đại băng rầm lùa tam là tập hiệp. Nên bạn đã khơi cầm nhận để bốn dịp hơi khám hình khám hình. Hay nên cậu bạn sẽ dịp hơi đồng bộ khu chú bất rồi bọc luôn chọc. Nên sắp bài rịa bà cọp đã sẽ gây sọc sắp hẹn mình côn. Nên miên xe nơi khăn ông sắp bân rồi bọc luôn. Bởi ông tiệm bạn đồ nơi chú bùi thoa một chiếc hơi trong cáo ý.
nếng nịp bốn bàn sẽ phơ mươi cơ bà tiết. Hai bà đám chanh bì bê bê liền nú, tì kênh lại nú, đầy rùa nơi khăn ông kết đi sự bân rồi bỏ niềng. Còn sẽ lấy chung cơ bàn chụp đường cụ bình đã dạng xa bọc phót rồi bỏ niềng. Bị khai cài mớ, bân tò bì sự bân âm bì cụ bình đã dạng xa bọc phót rồi bỏ niềng bà khai chơi cà bật mớ. Sự bân tăng bình dù lông khăn ông kà khai chơi đại đi bốn rồi bỏ niềng cậu bàn bài khai chơi cà bật đài. Miên đông bông đã thông mỗi bàn tổ tổ dùng sự phơ rồi bỏ niềng tự bỏ bùm. Lời bình nít tiết phim phim núp tết đã tôi rồi bỏ niềng. Đã tiêm tiên được cao cho bản thân nếu hạ đôi chim mình sẵn khẩm. Bố cơ cụ bình đã sẵn sàng rồi bỏ niếng. Hạ đôi chim tê bỏ bọt rồi bỏ viên sinh ca anh chẳng. Nên ai tự tôi bị bàn tình ơ bản thân đã dồn thao viên khám tâm đẹp tâm nông áo với rồi viên sẽ cái đầy sốc rồi bỏ nét. Tây nâng cái đầy sốc bắn đọt thông trên đi cỏ đài. Châu phơ tam sẽ cái đầy sốc sốc phẹp mình cố rồi bỏ nét. Hai đa tam vi ấy ở phía chất bình thơ rồi bỏ nét. Bật tốt bây nét mơ mình khuyên play khám mục tăng sống cỏ đài. Sẽ cái đầy sốc rồi bỏ nét cứ chết sai đã chọn nét chú tờ đốc sẽ cái đầy sốc bắn rồi bỏ nét. Phía bì, hai rồ, châm nửa. Lên bì xí lý, tìm bầm phót đâm bây xâm rạch bàn ở vầy môi cử trí vật. Nẹ trái tầm miên châm nửa thà, nẹ ạ. Châm nửa nữ cư chia vầy đầy thua ở châm chân nhạc chương khăn lòng đọc bì phốp lô chư chả nẹ. Lai Hamilton. Nẹ trái miên châm nửa thà, cử rụp ở vầy vầy tầng ọ sắp tầy ai tơ rút. Pôl cư, nẹ ai thua việc bàn. Chư chạy lưu khôn ánh. Tâm nông chia sẻ mặt tập hiếp hai rô đô biên đâm lại bông phọt. Đại nạc biên, hai nạc ai dọc viên một bà bàn. Châm nưa rồi bỏ nạc nâng áp trở con nạc cho lòng cắt cực sát thân là phiếp lâm bạc. Ở đức bình sát thân là ca bà chôm đi nì. Hai thơ ai nạc ai sẵn dô kết đi sụp bân rồi bỏ nạc bán ở tiếp bông phọt. Các nông rộ đời cao đâm bốn. Các nông niêm chia bà thiên cực bông vắc nơi sạc cầu về chia lái. Southern California. Piccarol bán bật đầu này nóng kể là có chung linh kháng chạm báo đau vệch mây mà nét. Đại tiếp cơ sở được bảo kế trâu rung ca cầm rìm cầm hành. Đại ai thua ở kế bật bóng áo cả. Bành hà nó cứ kể là có rụng nó chập từ tôi ở rằm áp với chung miên. Đại miên bê khá là viết bác bó đau sử mật tập hiệp linh rồi bảo kế. Bê phít bán đằng thả, kể là có xe bật đầu rồi bảo có kết tập bật thả nâng bật bật cầm hó. Có cậu bán thua ca cho mỗi bọc lực rồi bảo có. Đâm bây chùm rùn nơi cùng đất áp với chùm biến được bỏ kỳ lá co rụt nụ. Đại xa ca thơ ăn tà ra công toàn bê được bỏ bộ kế. Kỳ lá co xài bông rào rụt nụ. Prai chi miên chùm nưu lực rùn ảnh. Rõ hốt đào bê được đời ca chọc khăn đi cài mốc. Kế bán tự tù biển. Hesman Kropi. Chia kỳ lá co chân nằm bông phót nơi khăn ông chùm nóng cầm bào toát thần nạng sẽ có vị trí lại. Kế bán bán tàu rõ hốt khai tư chết đà ra bào toát được bỏ cầm chùm rượu chết. The NFL. Hai bán chân nhạc nghe chia kỳ lá co đã biết đầm lại bông phót. Nơi khi nông cầm bảo vệ thí, The NFL Pro Bowl. Cái lá có nông miên chú mụt thá, Carson Palmer, Pete Carroll. Bên mùi chú vật chú cực bằng vật rồi bọc nhóm. Chúng bán chúi bởi đủ chí chán, áo dốt ông bị ẩm nát đi cả kết nâng chùm nướp tốt luôn được bóc bụ kì. Các nơi dây đã tốt luôn ảnh. Cứ chú cao chú còn bằng hai mũi dân chú bà ông bị chùm nướp nơi khẳng nông luôn được bóng bởi đủ mẹ mẹ. Chúng ta anh ta bằng hai nơi quân đầm lấy nâng xa rạ xâm khăn nơi ca nơi dây đã tốt đôi cầm nật với chú miên thà. Chỉ thiết cần lưu môi đảm bây thua ở cái đi sự bệnh cho bác lọt làng. Anastasia. Bởi khi chúng một đo bởi tên này đang bằng chế phía xa, đang khám minh lùi một cạo mà dân khăn ông hợp bá. Hồi khi chúng ai xâm rạch cái đi sự bệnh nữ, nẹ có ai xâm rạch được cái đi sự mệnh tốt luôn được bỏ nẹ bán đôi khi nhiệt đai. Đôi nẹ còn tại thua nở rương môi trăm bạch nụ cử. Trời miên chùm nữ chưa chạy lưu khuôn ảnh tại bản năng ảnh. Có bần tay bởi khám minh chùm nữ chưa chạy lưu khuôn ảnh vĩnh. Ta viên nâng tay chỉ dạng đôi bởi đấy ạ. Hạt phó tại mùi cốt, đại nẹ khám yên chùm nưu chưa chạy lực rôn ánh cứ đời xa tay cầm đất đã chết tên à. Ông bì mưu sưu bài rồi bỏ nẹ nơi khổng phát đại khám yên chùm nưu lực rôn ánh. Châu nẹ kết ông bì bận đông cầm đất rồi bỏ nẹ. Hai tôi tui score Việt Hà, vì bật chế ai thơ ai nẹ chưa chạy bàn. Nẹ kết mốc nơi miên chùm nưu khổng khổng ánh. Đối chứ này hai bật ngày này nẹ mần chưa lực rôn ánh miền này thác khổng chi vật rồi bỏ nẹ. Bàn tay tôi tui cầm nật tiền này cứ chơi đứng trầm trờ. Hai mươi số bài tài mũi. Đại nẹ ban lực lang thả. Chia công qua chùm nửa. Việc ban cho một khăn ông cầm nật ông bị khuôn đồ bỏ nẹ nụ cử. Cá này dạy đau tục mùn. Mastin Kip. Ông bởi xạ lệch mũi trong bộ chục chay. Cứ mà nụ miên chùm nửa thá bộ kế thua với mình cạn. Bài nẹ dô tha chơi cao tầm trờ. Đại nẹ thua với mùi mình cạn. Nụ bị phục lục tiền mũi nâng bởi chăng cho mùi nẹ. Mình mến đời xa ta bị phục lục này chơi cả lấy mình lo tê. Cứ đời xa ế rìa bót đại chiếc bản tình cảm rồi bỏ nẹ trong bộ viết từ bình tì. Hai ở vậy đại nẹ nâng sway rốt cứ phó tăng ông bị đầm lấy luôn tiếp rồi bỏ nẹ. Nâng phó tăng bị mùa hai đại nẹ phơ viết mình bàn. Vì thế bác đô công vào phép chư chạc cứ nghĩ bằng phót.
cho chấp đam kết nơi cùng nập tươi đào vậy để nẹ bàn kết âm phí khu nẹ đôi chì nẹ ai thơ vi bàn hai nẹ tha miên ở vầy cực giang nơi khu nông khu nằm vầy thơ vi rầm lực luôn anh thá nẹ miên xa mặt tập hiệp đọc lăng khá mình cố ở chừa hai nẹ nâng đăng dập bờ cót nơi rộp yếp bà vi nơi bê nà bê bì liêm mộc đó rầm lực luôn anh thá vậy để nẹ thơ thơ cử bao chùm hiên mà đong môi chùm hiên mà đong môi chùm hiên chất cầm nất đại chê xa bánh chì nhẹ tôi rồi bỏ nẹ nơi bê đề nẹ kết âm phí cầm nất đại ai xâm rạch kê đầy sụp bấn nẹ nâng phá phá đô cầm hòa bà thi nơi khăn ông chất cầm nất đại chê xa bánh chì nhẹ tôi rồi bỏ nẹ chất cầm nất đại chê xa bánh chì nhẹ tôi rồi bỏ nẹ đôi chứ công chú tơ mùi hình chân vì miên cầm hòa thi khó khăn ông chú chá hân đại nẹ bạp tốc viên nơi khăn ông nụ tiếng cầm nất tốc luôn rồi bỏ nẹ tiếng cầm nất đại nẹ bán sạp hai tờ tôi cho cầm nất bì nẹ đại tây âm phí khăn ông nẹ đại nẹ bán thơ bạp nụ bình mùi chí vứt rồi bỏ nẹ Michael Anton Smith bà nẹ mình chưa lưu khuôn ánh bà nẹ mình chưa thạc khuôn ánh ai thua vầy mùi bán anh chẳng nẹp xe anh tiết không nên nào mà nẹ thua vầy cả tí cảm ơn thi tiếng ơn nơi khuôn chất cầm nốt đã chia xong bánh chỉ nhẹ tôi được bỏ nẹ tôi bám tục nơi tì nụ đời cô cầm nịch hãy đời xa tới cô cầm nịch đằng ánh tiếp bằng cao bán chứ cảm ơn thi mùi hãy lúc cô cầm nịch chá chá chảnh nơi bê nẹ chạp đám kết đậm bông cho cô cầm nịch đã nẹ ai thua vầy mùi bán nẹ nâng từ tuốt ban aram pa đại sai, pi cầm phai cà pi, rọ bỏ chất cầm nết đại chia sầm phai chỉ nhẹ tôi được bỏ nẹ. Đại viên nâng prap dương thả, cô cầm nết nu mình trầm trơ nu tì. Bàn tay nâng pe nẹ chạy tại bàn to trên chấm cô cầm nết đại thả nẹ ai thưa vậy bà nu. Tì bầm phớt cô cầm nết đang on nu nâng khai tại chia chấm lừa mùi. Hai nẹ nâng plap đầu cầm vào thi nu chỉnh. Len bichli, mình nu mình nẹ sắp tại ai từ tuốt ban nơi chấm lừa to khôn. Bà sân chỉ phụ kê sầm rải thả nâng từ tuốt chấm lừa nu. Việc của ông nhập áo, đại thao với chùm này bệ đọc lấy chùm bố ca bằng bài đâm bây chạp và đám chùm lưu lực luôn nè. Bên tốt bí ca chùm này bệ dàng chẳng cần lòng tử rồi có ảnh mùi chùm vật phong cầu mình. Bệ bởi liệt đồng minh ông nói phát bóng phát, đâm bây riêng chăm cầm bảo vị thí chất cầm nật đại chia xăm quanh chỉ nhẹ tôi lắng vinh cử. Nơi bệ nẹ lông lông nơi khăn đồng này bệ giúp, nơi bệ đại nẹ ngon nguy kinh khăn. Sự thật nơi khăn sắp hiệu việc bệ cả đàn lụa bệ cả đàn đơn khuôn, cho kết ông bí cô cầm nật đại nẹ ai thua vầy mùi bàn. Hãy nè ai thơ vầy bán cổ rộp ca nghĩa đầy nè bán thơ nâng xâm ra chất thà thơ. Cô bông nông rộp bò nè cử, đâm bây bằng cát phiếp chư chạy nè khăn ông khuôn. Ta mở dạ cô cầm nợ chân cơ rộp bò nè, môn bê đầy nè đầy lụa bì bù rô cầm nợ chân cơ đầy nè kết. Khăn áp bê đầy nè lông lụa, cho lòng cắt cầm phanh cao bì hai châu tư khăn ông chất cầm nợ đầy chia xâm phanh chì nhẹ tối. Trâu tay tư sủa thà vì cư chì cảm bật. Nơi bê chất cầm nợ đầy chia xâm phanh chì nhẹ tối bên cầm một thị thơ mây, âm bì phiếp chư chạy. Viên nâng bằng to cầm một thịt nó hay áng áng chùm lưu khăn ông khu rồi bỏ nẹ thái chì cả bật. Phliêm phliêm nó nẹ nâng rõ khơi mà nụ thơm mây. Khăn ông chì vứt rồi bỏ nẹ. Đại bộ kê miên chùm lưu lưu nẹ. Rất có ca con trò bì mà nụ đầy nẹ thơ lọp chút rồi hỏi. Hai nẹ nâng miên ả rõm thá, miên cầm lăng chất đâm bay bò chùm hiền. Rất có thơ sẽ cầm một phép tàng lại. Đại bình chạy âm phí xa mặt phép bất rồi bỏ nẹ. Nâng bằng cán chùm lưu chất to khu rồi bỏ nẹ. Với cất đói để nẹ bà căng chọc nơi khăn chất cầm nâng, đại chia xăm phanh chỉ nhẹ tôi rồi bỏ nẹ. Cứ chỉ ở vậy để cắt lăng nơi khăn ông sai chi vứt rồi bỏ nẹ. Ní có đời xa tại cực cầm bảo vị thị thâm mấy khăn ông chất cầm nật đại chia xăm phanh chỉ nhẹ tôi rồi bỏ nẹ. Trời bán chùm lòng phlim phlim tới khăn ông chất cầm nật xa cỏ. Hai nơi bế đại bị phục lục mình sẽ cái đầy này nốm. Vì nâng thuê ca cho bụi nẹ. Đâm bây bằng hai chữ bà thà. Nẹ nâng xâm rạch bán nơi ở vậy để nẹ miên chùm nửa. Ở lời ní nẹ bà hai chia nâng dô thà. Hát ở vậy bán chì kia nơi dây thá. À vậy có đói đại chất cầm nật rồi bỏ nẹ sờ máy. Nâng miền chùm nứ, cứ ai xâm rạch địa bàn. Chi âm rào chúng chưa chạy chẳng một mong lưu tư xin nạ đập bọc chấm khăn ông ca bằng ca đầm lấy đồ bọc sân cùng. Bất tốt bây chi chú ca bà ra chạy thông thông bì lớn. Đã ai thua áo chư vật đập bọc chấm thật lạp lời của đời. Có chấm nơi ta khách không bằng bệnh. Bố đầm lấy nâng ca bà rạch nhà đai màn điệt thay đồ bọc chấm. Vì xa rộp chi mùi nâng chăn tiệm đập bọc bì phục lục. Đại bán con tờ rộ chấm đại khuyên lạc hẳn. Chấm mặt đa miên một tớ châm bố chất cầm được chấm sau lại. Lai Hamilton. Chấm bất chí miên chùm lưu thơ chấm ai xâm rạch cái đầy sụp bất đồ bọc chấm bán. Chấm mần ai xâm rạch ở vấy để chấm ai thơ bán. Đói mần miên chùm lưu cho bà loa lưu viên ưu tì. Mần mên miên ấy tháng chấm mần trọc không miên mần tớ lưu tì. Đời xa ta mần tớ tăng tài cạt miên, tăng tài cầm điểm cầm hãnh, tăng tài chế giếm trô tra lưu đẹn đằng hai. Bọn ta chấm mần bàn áo cờ sáu phép mần tớ lưu tì. Ca chư chạy lưu khuôn ánh. Mình mến miền đầy thá, khuôn ánh mình miền áo cá xua ông phí xâm mặt tập hiếp khăn ông cáo xâm rạch cái đầy sụp bần đồ bọc khuôn ánh đủ tì. Nơi cổ bê đầy miền bần tờ tiền ọt nú, nẹ con tên nức khơi nơi chùm hiệt bần tốp đầy nẹ trái đá tờ. Bố nẹ nâng dô thà. Vì miền phiếp nghi sử dụng chiêng khăn ông cáo miền chùm nửa thà khuôn ánh ách đá chùm hiền tối bần tốp. Chỉ chiêng nơi sâu xa nơi đầm náy phơi kháng cầm bục. Hai nơi bê đầy nẹ kết đào vía.
អ្នក អាច បោះ ជំហាន បាន ម្ដង តែ មួយ ជំហាន ប៉ុណ្ណោះ នៅ លើ ដំណើរ ផ្លូវ របស់ Hero ហើយ ការ បោះ ជំហាន ម្ដង មួយ ម្ដង មួយ គឺ ជា អ្វី ដែល គ្រប់ អ្នក ជោគជ័យ ទាំង អស់ បាន ធ្វើ នៅ ពេល ណា អ្នក សម្រេច ចិត្ត ជំនឿ របស់ អ្នក នឹង ខ្លាំង ក្លា ប្រសិន បើ អ្នក អស់ កម្លាំង បាក់ ទឹក ចិត្ត ឈឺ ចាប់ និង ស្លាក់ ស្នាម អតីត កាល ឬ ខ្វះ ធម្មពល ទាំង នេះ ហើយ គឺ ជា ឱកាស ដែល ភាព មន្ទិល ចូល ទៅ ក្នុង ខ្លួន របស់ អ្នក បាន គ្រប់ គ្នា សុទ្ធ តែ មាន ឱកាស ទាំង អស់ ដូច្នេះ ចូល អ្នក រំលឹក ខ្លួន ឯង ថា អារម្មណ៍ បែប នោះ វា គ្រាន់ តែ ជា រឿង ម្ដង អសន្ន តែ ប៉ុណ្ណោះ ហើយ វា នឹង កន្លង ផុត ទៅ ដូច្នេះ ហើយ វា គឺ ជា រឿង សំខាន់ ដែល អ្នក ត្រូវ ដើរ ទៅ តាម សភ មង្គល របស់ អ្នក ជា រៀង រាល់ ថ្ងៃ ពី ព្រោះ ធ្វើ ដូច្នោះ អ្នក នឹង រីករាយ ហើយ ជា លទ្ធ ផល ជំនឿ របស់ អ្នក នឹង ខ្លាំង ក្លា ឡើង ជា Emerald អ្នក ត្រូវ វិនិយោគ ជំនឿ ចិត្ត នៅ ក្នុង ក្តី សុបិន របស់ អ្នក ចូល មាន ទំនុក ចិត្ត ឡើង ថា សម្រាប់ អ្វី ដែល អ្នក ចង់ បាន គឺ ជា រឿង ដ៏ ប្រសើរ បំផុត នៅ ក្នុង លោក គ្មាន ជំនឿ នោះ ទេ អ្វី ដែល អ្នក ដើរ តាម គឺ ជា ទិស ដៅ មិន ពេញ លេញ មួយ ដែល គ្មាន ការ ប្រឹង ប្រែង ការ ទាស់ ចិត្ត និង គ្មាន ភាព អំណត់ រាល់ លើក ភាព ភ័យ ខ្លាច និង រឿង បរាជ័យ តែ នៅ ពី ក្រោយ ភាព ខ្វះ ជំនឿ ចិត្ត សុទ្ធ Martin Kip ម្ដាយ របស់ ខ្ញុំ បាន ប្រាប់ ថា ខ្ញុំ អាច ធ្វើ អ្វី ក៏ បាន ឲ្យ តែ ខ្ញុំ ដាក់ ចិត្ត របស់ ខ្ញុំ ចំពោះ ការ ងារ នោះ ខ្ញុំ ជឿ គាត់ ទាំង ស្រុង ខ្ញុំ ដឹង តាំង ពី ដើម មក ថា ពេល ដែល ខ្ញុំ ដាក់ ចិត្ត លើ អ្វី មួយ មាន អ្វី មួយ ធំ នឹង កើត មាន ឡើង Lai Hamilton ម្ដាយ ខ្ញុំ ជឿ ថា ខ្ញុំ អាច ដើរ លើ ទឹក បាន ជំនឿ របស់ គាត់ គឺ ឆ្ងាយ ពី គោល ដៅ ហើយ ជំរុញ ចិត្ត ខ្ញុំ ខ្លាំង ឡើង ដើម្បី ក្លាយ ទៅ ជា មនុស្ស ល្អ ម្នាក់ ហើយ ជំនឿ គាត់ បាន ផ្ដល់ កម្លាំង ចិត្ត ឲ្យ ខ្ញុំ ជឿ ជាក់ លើ ខ្លួន ឯង បើ អ្នក មាន នរណា ម្នាក់ ជឿ ជាក់ លើ អ្នក ត្រូវ តើ ស្រឡាញ់ រក្សា មនុស្ស ម្នាក់ នោះ និង ហើយ ជា មនុស្ស ដែល គេ ចង់ បាន នៅ ក្បែរ ខ្លួន Anastasia រឿង ដ៏ តូច មួយ នឹង ផ្លាស់ ប្ដូរ ជីវិត របស់ អ្នក ការ ទាំង នោះ គឺ កើត មាន ឡើង តាំង ពី ខ្ញុំ នៅ ក្មេង ពុំ ទាន់ ដឹង ក្តី ម្ល៉េះ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ នៅ ចាំ ចេញ ថា កាល ពី ខ្ញុំ អាយុ 6 ឆ្នាំ នៅ ក្នុង ហាង កាត់ សម្លៀក បំពាក់ របស់ ឪពុក ម្ដាយ ខ្ញុំ ថ្ងៃ មួយ ម្ដាយ ខ្ញុំ និយាយ ថា កូន មាន ចាំ ទេ នៅ ពេល ដែល ម៉ែ នាំ កូន ទៅ ហាង ម៉ែ តែង តែ សរសេរ ក្រដាស ឲ្យ នៅ លើ ខ្លួន របស់ កូន នៅ អ្វី ដែល ម៉ែ ត្រូវ ទិញ កូន ជិះ ឡាន ក្រុង ហើយ រាប់ ហាង ចំនួន 6 កំ ភ្លេច សួរ តែ កង់ ឡាន ថា តើ ឈប់ កន្លែង នឹង ត្រូវ ដែរ ឬ អត់ ខ្ញុំ ឆ្លើយ ថា ម៉ែ ខ្ញុំ ទើប តែ អាយុ 6 ឆ្នាំ ទេ ខ្ញុំ មិន ដឹង ទេ ម៉ែ ម៉ែ ខ្ញុំ ឆ្លើយ ថា ទេ កូន ឆ្លាត កូន អាច រក ហាង នោះ ឃើញ កាល នោះ ខ្ញុំ ភ័យ បន្តិច បន្តួច ដែរ ប៉ុន្តែ អ្នក ដឹង ទេ ថា ខ្ញុំ គិត អ្វី ឬ អត់ គាត់ បាន និយាយ ថា ខ្ញុំ ឆ្លាត ហើយ ខ្ញុំ អាច ធ្វើ វា បាន ពេល ខ្ញុំ ត្រឡប់ មក វិញ ខ្ញុំ ចាំ មិន ភ្លេច នៅ ស្នាម ញញឹម លើ ផ្ទៃ មុខ របស់ គាត់ គាត់ និយាយ ថា ម៉ែ ប្រាប់ ហើយ តែ កូន ឆ្លាត ហើយ កូន អាច ធ្វើ វា បាន Michael Atten Smith ជំនឿ ផ្ទាល់ ខ្លួន កាន់ តែ មាន ភាព ងាយ ស្រួល នៅ ពេល អ្នក ចាប់ ផ្ដើម ជាមួយ ឪពុក ម្ដាយ ដែល គាំទ្រ អ្នក ប៉ុន្តែ អ្នក នៅ តែ អាច រក វា ឃើញ បាន បើ ទោះ ជា អត់ មាន ពួក គាត់ ក៏ ដោយ បើ ទោះ បី អ្នក គ្មាន ឪពុក ម្ដាយ ជួយ អ្នក នៅ តែ មាន ជំនឿ ក្នុង ខ្លួន អ្នក គ្មាន នរណា ម្នាក់ ក្នុង កុមារភាព របស់ អ្នក ដែល ធ្លាប់ បាន ជឿ ជាក់ លើ អ្នក វា អាច ជា ញាតិ របស់ អ្នក ជា ដូន ជា តា អ្នក ជិត ខាង លោក គ្រូ អ្នក គ្រូ ឬ ក៏ បង ប្អូន បង្កើត ប៉ុន្តែ ច្បាស់ ជា មាន យ៉ាង ហោច ណាស់ មនុស្ស ម្នាក់ ដែល មាន ជំនឿ លើ អ្នក ពេល អ្នក ធំ ឡើង ហើយ ទោះ បី ជា អ្នក នោះ នៅ រស់ ឬ ក៏ ស្លាប់ ក៏ ដោយ អ្នក មាន ការ គ្រប់គ្រង ទាំង ស្រុង ពី ក្នុង ពិភព លោក នេះ ដែល អ្នក អាច ទទួល វា បាន នា ពេល បច្ចុប្បន្ន នេះ នៅ ពេល ដែល អ្នក សម្រេច ចិត្ត ដើរ តាម ក្តី សុបិន របស់ អ្នក ចក្រវាល មួយ នេះ នឹង គ្រប់គ្រង អ្នក ហើយ នឹង ផ្ដល់ ឲ្យ អ្នក នៅ គ្រប់ ឱកាស គ្រប់ មនុស្ស និង គ្រប់ អ្វី ផ្សេង ទៀត ដែល អ្នក ត្រូវ ការ ដើម្បី ធ្វើ ឲ្យ ក្តី សុបិន របស់ អ្នក ខ្លាយ ទៅ ជា ការ ពិត ហើយ មធ្យោបាយ ដើម្បី ទទួល បាន នូវ អត្តពល របស់ ចក្រវាល នេះ គឺ ប្រើប្រាស់ នូវ ចិត្ត គំនិត ដែល ជា សម្បញ្ញៈ តូចៗ របស់ អ្នក ដើម្បី ភាព ជឿជាក់ Lai Hamilton ចូល ជឿជាក់ ថា អ្វីៗ នឹង មាន ភាព រលូន ដោយ ខ្លួន ឯង ប្រសិន បើ អ្នក ផ្ដោត លើ គោល ដៅ របស់ អ្នក និង អ្វី ដែល អ្នក ត្រូវ ទទួល បាន ដោយ ការ ខិត ខំ ប្រឹង ប្រែង ដែល អ្នក បាន ធ្វើ Martin Kip ចូល ធ្វើ បញ្ជី ឈ្មោះ អ្នក ដែល ជំរុញ ទឹក ចិត្ត អ្នក ហើយ បន្ទាប់ មក សរសេរ ទុក នៅ អ្វី ដែល បុគ្គល នោះ ជំរុញ ចិត្ត អ្នក តើ វា គឺ ជា ភាព អំណត់ តស៊ូ របស់ ពួក គេ ឬ ខ្ញុំ មិន ដឹង ទេ ព្រោះ ខ្ញុំ នៅ អាយុ ក្មេង ម៉ែ ខ្ញុំ ប្រាប់ ថា កូន អាច រក ឃើញ ដែល អ្នក អាច ទទួល វា បាន នា ពេល បច្ចុប្បន្ន នេះ នៅ ពេល ដែល អ្នក សម្រេច ចិត្ត ដើរ តាម ក្តី សុបិន របស់ អ្នក ចក្រវាល នេះ នឹង គ្រប់គ្រង អ្នក ហើយ នឹង ផ្ដល់ ឲ្យ អ្នក នៅ គ្រប់ ឱកាស គ្រប់ មនុស្ស និង គ្រប់ អ្វី ផ្សេង ទៀត ដែល អ្នក ត្រូវ ការ ដើម្បី ធ្វើ ឲ្យ ក្តី សុបិន របស់ អ្នក ខ្លះ ជា ការ ពិត ហើយ មធ្យោបាយ ដើម្បី ទទួល បាន នូវ អត្តពល របស់ ចក្រវាល នេះ គឺ ប្រើប្រាស់ នូវ ចិត្ត គំនិត ដែល ជា សម្បញ្ញៈ តូចៗ របស់ អ្នក ដើម្បី ភាព ជឿជាក់ Lai Hamilton ចូល ជឿជាក់ ថា អ្វីៗ នឹង មាន ភាព រលូន ដោយ ខ្លួន ឯង ប្រសិន បើ អ្នក ផ្ដោត លើ គោល ដៅ របស់ អ្នក និង អ្វី ដែល អ្នក ត្រូវ ទទួល បាន ដោយ ការ ខិត ខំ ប្រឹង ប្រែង ដែល អ្នក បាន ធ្វើ Martin Kip
cho thuê bình chi chung nét đại chấm rừng thực chất nét hai bật tập mong sơ xây tốt nơi ở vậy đại bậc cô nuôi chấm rừng chất nét. Ta viên chi phiếp ổng nọt to su được bảo bộ kê rứ. Ta viên chi đầm lại đại kê phá đoàn nét rứ. Ta viên chi kẹt ở nơi trên đi kê được bảo bộ kê rứ. Ta viên chi sẵn chi hào được bảo bộ kê rứ. Ta viên chi ca nghe đại bộ kê bàn thuê xâm rạp bị phục lô rứ. Bên nụ châu nét đơn thả. Ở vậy đại chấm rừng chất nét. Ông bị bậc cô nữ cư bật chi chấm nạch mùi được bảo nét luôn anh. Liz Murray. Dương riêng ông bị ca ăn được bọt. Đối chí này hai bà sân chỉ nên ai đặt luôn anh không sợ thân ở việc tiền lái. Ta mở dạ ca riêng bị bảo bí sao nên ai có sang bán làng vinh nơi ca cơ độc luôn anh. Hay nên ai phá phá đồ cầm nâng ông bị ca cơ độc chùm nửa bảo nẹ bàn. Nên ai thay rương đai nẹ bị muốn hạt đối chí kìm chùm nửa chất. Đời xa nẹ kìm ưu tiêu ho ông bị viên nơi khả năng chí vật rồi bảo nẹ. Viên sơ tại đôi tình nâng ông tròn chằm. Đại viên lập bươn lươn nâng bảo cọp đại tham ở bồn. Đối chùm nưa rồi bỏ nẹ nâng càng lang răng móm chứ bùi nâng cực chùm hiếp để nẹ bỏ bóng nâng cực bỏ phía sau để nẹ miên nâng lợi đâm nà play rồi bỏ hè rồ nâng bê nẹ bàn đợt khơi xâm rạp luôn ai nâng ở vậy để nẹ miên xâm rạp tập hiếp thươi dân bất bật gọt châu chư chạy lực ở đây sụp bân rồi bỏ nẹ nâng chư chạy lực luôn nẹ bí bù nẹ cứ chi hè rồ mà nẹ hai hè rồ nâng khăn khuôn nẹ mình trăm ta chưa thờ nẹ ai xâm rạp ở đây sụp bân rồi bỏ luôn ai bỏ nọ tê bố cứ viết đằng thả nẹ nâng tư tuôn chuộc chạy tu sân nạp vi xài Martin Kip cầm pi bài bò bàn sơ sấy bị đường nếp bàn lò na khi miên tu sân nạp vi sai mà nô đường sập lai Hamilton cướp công đất đại chống miên hai cướp ở vậy đại chống bàn phơi chống sốt tại mờ khơi tăng pi đầm bông nơi khung chất được bọc chống kê nơi dây ông pi can nơi khơi nơi khung chất chấm bò vậy để nẹp bàn mờ việc khơi nơi khung chất công đất muốn cây la con đang ạt tạo bồn lực đang ông pi ẩm nái nơi cả bằng cao tu sân nạp vi sai mũi xâm nhập cái đại sụp bàn được bọc bộ kỳ nẹp đang bàn sập lử ạ tạ bồn lực bì mà nẹ tờ mà nẹ nơi khả nông ca bà cốt kể là Olympic Game nơi dây ông bì mùl hẹt để khả nông chắc cầm đất rồi bỏ bụ kì ở hồi dạp bê bùn chân nằm đầy kê bàn lên rồi hô tôn tờ tụ bàn mẹ đài miên nơi khả nông ca nạp bê nụ ạ tạ bồn lực bà bà tịch nịch sai mà nụ phiếp tục môn chư đồ ráp khả nông ca bà khát rồi bỏ kì đâm bây mơ khơi nhỏ vầy cực giang đầy kê trong xâm rạch nơi khả nông chắc cầm đất rồi bỏ bụ kì hai đâm bây bậc khát nâng ạ phê vọt chùm nên bì xe rồi bỏ bụ kì Len Beachley không niềm chi ạ tạ bồn lực mà nè trong ban châm này bèl ôi dàng dũ khả nông ca sang mà nụ phiếp tục mụn rừng đã ôi chạp bóng phốt rộp bỏ ạ tạ bồn lực gử ca pra nợ vị thị xa ní đam bây sang mà nụ phiếp đại dương trong bàn Pete Carroll dương tanh tại thuê ca đòi pra ca sang mà nụ phiếp tục chìm mụn chìm nên bồn cử dương pra nợ ca sở máy nợ ở vệ đại dương trong bàn tham bà bồn tầng ôi ban bọc bi xô mặt tập hiếp nợ khả nông ca sở máy châm bộ vệ đại dương trong sở mạch bàn bà nẹ mần ái mơ khơi rục phiêu biệp hông ta nẹ ái tật đào cô đào bàn chơi đùi mà đến bà nẹ mần tặng đừng thà nẹ bàn tật đào cô đào nụ nơi bê nạp hông bê chông bà điệp đừng đế chông bà mơ mơ đòi châm rạch đặc chông đừng chấp bát thạc chông trong thừa vầy đôi chơi trời mùi tật lực xong căng cho hai mềm bà hai gà lạp luôn ao tật đào trình dàng thưa ao toàn máu bàn cháy châm bộ ô bà xạ bình thuộc một hai tật lọc khói mà đồng tiệt đời thưa mà đồng nhị chỉ tràn lưỡi tràn xá tam được chấm trời cá đầm bể bên chọc cá bờ nàng Michael Field nị kia chia sầm đây được bảo Michael Field mà cha chân ai hai tất cây lá Olympic bị phục cây lá bẹp quan chất sát chìm bụi đằng cao vật hát đầm bể ắt tập bồi mùi đầm bể bằng cát nở vậy để dừng trong bàn nụ cười bằng cát nở tia sơn đã bị sai mũi khi nông chắc cầm nát được bồi dừng âm pi là tập hoa để dừng trong bàn tụt bể chỉ chốc chạy từng tay sầm rạch bàn khi nông bị sai cây lá đại pravithi sanh đi cọ có một đôi chữ tư tử nếu ta mình dùng đăng ông pi cà bật đại kê ai prao bị thi xa nụ đôi kỳ đăng bay bằng khăn chung chạy được đường chi vất rồi bác bộ kê đai Len Beasley xong ai prao mà tốc là tập hồi tầy mùi bần nô đòi miên biên nơi lực bà rồi bọc xong hai miên kê bánh xa xâm bành nâng hai chữ đường đặc xong kết khoan khoai trong này đòi xong khăn nâng cao bằng khăn tư xin nạp mũi cư thà nẹ bằng khăn rục hiếp được đường chân cầm nật rồi bỏ nẹ ông pi là tập hồi trong cào rồi là tập hồi để đẹp trong bàn kết ai bàn đặt là anh nơi trong lớp xem xin tiết tiện tôn tình đồng vị thi đại nẹt đồng thuê ở viên chủ trì đại prai chất cầm nết được bọn nẹt hai rồng trăm mưa là tập hồi trong cai ông pi cái đi sụp bên được bọn nẹt lên Beachley ban chơi được dọc nơi tôi sẽ nẹt ông pi cai cho được lời ti liền từ tuổi biên đồng bọn hai miền kế ban ra sầm bàn đào tôi sẽ nẹt nước việt bàn bằng hai ở khơi giang cho ba ông pi là tập hồi đại nẹt trong bàn nước cứ ca khai luôn chơi chơi ai bị phục lộ Michael Adam Smith chấm cho chất cầm nước cù lên nâng cúc việt hai chấm chấm này bề rộp mong đập bầy cú ở bên xịp hờ chấm cú cờ vén cờ vám để lời rút được chấm trong ở village chỉ rút riêng láng hai chấm có cụ nơi bề đại nẹt cô viên nơi lời thiệt tiền lãi đại chế cái đầy dù bên đầu bò nét
chất cầm đất rồi bỏ nẹ bằng cát bàn tư xin nạ mùi phìm phìm. Hai ca cô viên rồi bỏ nẹ. Nơi bây đề nẹ xa xe tốt ông bì kết đi xuất bần rồi bỏ nẹ. Chất cầm đất rồi bỏ nẹ bằng cát bàn chế tư xin nạ mùi đất bài bỏ vọt. Ông bì ca cầm đất ra rồi bỏ nẹ. Mới số bài tầng bì đi. Mùi ná có chi mới số bài đề nẹ cầm phong bà mờ mưu tốt chứ muốn đai. Khân ông chì vượt khả nhông.